fjórðung af killum á serverunum. Bara 72 manns inn á server, þeir eru með 20 kills. Þeir eru 4 af þessu 70, þú veist, þetta er... Og búin að setja upp fyrir alveg virkilega sterkan loka hring. Bæði þá kompándið sem eftir og hringinn. Þeir eru svo læstir núna, bara inn í þessu leik. Ég held að fara ekki milli mála. Þetta er bara, þeir skeilu upp þangað, þeir fóru þangað sem þeir vildi fara, skeilu upp og tóku það svæði sem þeir langaði í. Þetta er bara, það var ekkert sem var að fara að stoppa það. Það er ekkert sem við getum gert sem að ég myndi segja væri vitlaust núna. Taka henn að fæta á móti 4, já, go ahead. Annað, fleiri. Þeir vilja skjúra auðjöngar hættilega lág. Það væri algjörlega vinuði núna ef þú lúttaðir hann. Þetta er mitt, það er sjaldan sem að pælir að halda á því sko. En það er mitt ykkur svona aðstæður sem þetta verður góða. Foldable Shield ég held ég að prófa hann einu sinni og... Þetta er vannmyndi hlutur. Er það ekki? Ég hugsaði það út af því að ég prófaði að leta hann upp sjálfur. Ég tók hann aldrei upp út af því að ég sá að enginn var að taka mig. En hann er klárlega situational. En hann tekur hvað, heilt pláss eða ekki? Eða svona bara... Þú ert upptekinn með höndunnar. Þetta er bara inventory held ég sko. Nei, þetta er... Ég manna ekki alveg. Það er vitað. Pungar allavega, þeir taka líka alltaf pláss. Komum bara með 3 kill núna, það er á þeim. Tarkarian með 1 HP, stendur einn eftir. Hann þarf að taka henni Manik og Jenga til að lifa af. Ég trú ekki að Jenga... 3 og 1 og pússa með 3 og halda einum uppi í Overwatch. Ég held að Syntax sé bara svona eiginlega að reyna að beita skot í sig. Vita er einhvern staðar í hliðinni, þið vilja bara fá það confirmed að þeir fara í eitthvað. En eins og enginn að gefa sig á hlamblett. Ég endurtek 24 kill á punga. Við eigum 2 mínútur og 30 sekundur að þessu áður en hringurinn fyrir að lokast. Lemjúlar, þetta er alveg með línuna hérna spáttar, en ég trúi þess ekki. Hvernig? Hvað er að gera þessi maður er á einhverju öðru leveli hérna? Og einn maður þurrkaður út hérna, vita hvað hann er út frá info, en hann ákveður að hlaupa í Dollo hérna til að hýla sig. Það er ekki... Kúkufallinn. Iron Syntax er að hlaupa og þurrkaður út. 20 og 8. Og farið úr raunlega og sótt sér 5 stig ef þeir krasta á þetta kompánd sem þeir eru í. Algjörlega. Það er náttúrulega engin auðvöldi leikur samt að vera í skræður og punkanur og reyna að halda þessum toppsætum líka sko. Og aldrei, þeir halda leikmönnum uppi, ég veit ekki hvað langa tíma. Það er alveg rétt. En þetta kemur Panzer. Wow, Panzer fyrst. Þetta er nýja uppáhaldspisa mín. Ok, hann vantar bara info. Hvar eru við? Hann er að fara að nota þetta, það fer ekki milli mála. Eitt við Panzer fyrst. Ég hata þetta ekki, en þau eru alltaf að reloada aftur. Bara á svissar af henni. Þetta er náttúrulega bara að gefa hinum sjálf. Ég er það ekki. Þess vegna segi ég, það er fair, en samt svona. Það er svo ofta sem ég tek hann upp og bara klikka. En svo verðist ekki veit. Þeir þurfa þess að halda alltaf ég að segja, en það er beint í grillið á FedEx hérna. Það er bara cirka þrist vera, hann er alveg með það lokt. En ætlar hann að overextenda, eða veit hann af þeim að nýja? Það var besti bygging, það verður skótur í bakið, þetta voru... Ó nei. Já, ég bara, þetta átti að refsa þessu. Það átti bara ekkert að bæta einn, þetta var eiginlega bara smá honum að kenna með því að segja, sko. Kannski aðeins og grítið hérna. Kom engum á óvart þetta push, einhvern veginn, það er hérna, nei. Í burtu. En hann hefði eiginlega, sko, hann var alveg heppinn að hann var... byrjar að taka fætin í hurðagáttinni þar hann leiti gáttir skoti í bakján. Hann var ekki komin inn fyrir og búinn að festa þetta í 1v1. Þeir ná ennþá andanum, en hann er ennþá hérna inni fastur. Og Lord Bros, hann er alveg sér að halda honum þar. Einar gerir það. Virkilega skemmtilegt að sjá hvað þeir eru að halda sér í róli hérna.
En hlamblettur, þeir hafa engan valkost, þeir verða að fara í bakið að minna núna, en pungarnir eru samleikar milli tveggja liða og þetta er rosalega erfitt fyrir þá. En pungar, en það er ekki að kill. Hérna, killum í diff, þeir náðu ekki. Secure þetta pungum. Þeir eru að safna og þeir eru að Þetta er galið. 21 kills á punga. Það er alltaf gott að þið taka þetta match, þetta er svona ákveð statement þegar það taka eitt chicken dinner, þá er hann allan afgerandi. Við erum að fara að setja þetta á bara history books. Ég skal lifa þetta af. 22 kill, takk fyrir 23 á leiðinni. 24, hvar ertu? Og annars sæti garantít á leiðinni. Núna hefði ég viljað sjá hlandbett aftur í bakið á punkum. Hringurinn var endar við brúnna. Rosalegt info hérna. Rosalega stöðu. Það er rétt, já. Hann er með rosalegt info bara út frá þessu. Hann heyrir þetta allt. Þeir komast ekki upp til hans frá þessari liði það nokkuð. Ekki viss það, en hann heyrir þetta allt. Allavega ekki svo hann nái skoti á þá. Nei. Þetta er rétti leikur í ánum í rauninni að hinkra og býða fyrir félögu sínum. Hann leikur með allt info og hann getur verið að kóla allt núna á vinnu sína. Bara hei, þeir eru á þessu svæði og hann er eflaust að pinga, við sjáum það ekki núna, bara pinga sirka stöðun á þeim. Nú eru hans leikmenn að fara svona koma í áttur aðeins, það er vodkalagur og 2 í viðbót hérna. En býttu, það er leið upp. Ef að... hann ætti að vera sport upp og kemur það. En nú er giggurinn uppi, það er núna Old Dirty H, hann er einn. Hann er ekki með liðsmennina með sér núna, en hann veit að hann þarf að múfa áfram bæði út af hring og hann er með, veistu, á hjóli, þetta er stórhættulega. Aldrei lifandi, vodkalagur býttu. Já, ég ætla að segja, er hann ekki með fritt skot á það? Fyrir að skjóta aðeins á það. Hvað er góðkallinn með? Góða byssur, væntanlega. Nick Cage fanclub, mér sýnst þeirra var að vera að lenda illa í því hérna frá Kongum, einn eftir á móti öllum 4 í Kongum. Það eru komnir á, þetta er hringurinn, þetta er hættulegi hringurinn eins og hann segir. Það er þessi, já, 19 mínúta, við erum konum með það á hreinu núna og neitin á eftir á byttu. Bara 10 lið eftir. Við höfum verið að sjá hérna bara 15 lið þegar kemur á þessu tíma oft. Já. Kommitta á barða. Já, ég meni, við sendum bara einn leikmann og yfir eitthvað til að skoða. Og voru að borga svolítið fyrir það. Þetta er nefnilega, maður er búin að læra þessu áður að vera ekki of greedy í þessu leik. Þetta er oftar en ekki spurningum þolinmæði. Þegar hringurinn er ekki í umræðinni. Nei. Já, meira sér reyndar oft í hringnum líka. Hver er fyrstur að taka sprettinn? Það er einn maður nokkt eftir þeirra og rössið alltaf. Hversu sest. Mér finnst ekki jafn gaman á þegar maður er í svona barda þar sem þeir eru báðir svona að reyna að hlaupa inn í hring. Og þið hafið ekki efnaði að vera að skjóta hvort annað. En þið svona reynið hér og þar. Það er einhvern veginn, ég held að það sé uppáhaldsbardaðarnir mínir hérna. En Team Iceland, hann er ekki uppáhaldsbardaða hérna núna. Hann er reynda feifur, þú veist, ég held þeir vissu af hann, en hann klárar hann eða ekki. Jú, tekur niður í húfinn. Hann er ekki að klára hann alveg og hann... Svo var það hérna... Yfir Papa K. Jétur hann. Hver er liðsfélag hans? Þeir eru fleiri. Hérna tekur Papa K. Fínasta killsósum hérna hjá honum. Nei, maður búinn að fá nóg. Já. Þetta var eitthvað. Not my best. En maður er að först þetta sig, ekkert þessum þar. Trade. En ná ekki að berga sínu manni allar leið. Hvað eru félagar trúabestunum? Eru komnir inn í svæðið þannig hjá sér? Nei, þeir halda hérna þá væntar bara aðeins út fyrir. Þeir eru líka með leikmann sem er búinn að detta niður. Hér er hérna hægtunarleikarinn á í bílinn og er ekki alltaf fyrir að til einn. Það er nokkar bílast klára. Félagans ekki á bónum. Nei, það er nú. Þetta er svona, ég þurfti bara eitt skot. Þetta er svona, já, hálfgert þannig.
Líka mér finnst sko, það er svo þegar maður er með boltaxunin, þú veist, ég er með míní og það er gæja að hlaupa fyrir fram mig. Svo er ég með Karin. Ég veist, ég tek skot með Karinu þegar ég veit ég hitt hann. Með míninu, þú spammar og gerir það fíbli og gæðin að hlaupa í burtu og bara þú missir á hann. Það er svona... Já, en málið er að með mínunum farið 25 tækifæri á meðan þú farið kannski 2 með kartum. Já, en ég Þú ert helviti. Ég klúðraði hann öllum út af því að ég byrja að skjóta og snemma og svo fer ég að hann er kannski að fara fyrir hotnið og svo er ég farin að hugsa út í það áður en ég næði að klára þarna hinum 8 kúlurnar og ég tap oftast fyrir sjálfur en það er mínu til. Líka geitið sín. Ef hann hefði verið með kar sko, það var búin að... Nei, ok. Erðu, hann næði það tekur hann. Að hitta með MK12. Skinndæmi eða er þetta eitthvað sem er í leiknum aukalega? Nei, þetta eru sem sagt skinn sem þú getur fengið og droppum á kössum. En það er ekkert, það er engin svona, það er ekkert benefit að hafa eitt smók yfir annan. Skilur ekki bara hvað mappi þú ert í, það hefur ekkert svona scenery advantage. Þetta er bara visual effects. Það eru í raun bílar, þú getur verið á öðrum bílum, þú getur visually
Já, gott kvöld kæru áhorfendur, það er 7. apríl og við erum að fara að fá PUBG veislu í kvöld núna í boði Game TV í samstarfi við PUBG samfélagið og í samstarfi við mína menn hér í kvöld. Það var það Ágúst Snapster og Ice Nosey. Strákar, við erum að fara að sjá geggjaðan leik í kvöld. Jú, verðið þið velkomin og einmitt, það er eins og segir Siggi minn að þetta verður örugglega geggjakvöld. Við erum núna komið upp á Game TV hérna rásin á Twitch og bara spennandi tímar framundan og ég hlakka til að sjá hérna fleiri lið sem við höfum ekki svo mikið til Það eru mörg hérna búin að samanast finnst mér. Já, við erum með, má ég sjá, ég get farið yfir þetta snöggvast, en það er fullt af liðin sem við höfum séð áður og leikmenn sem við höfum séð áður, en nú er liðin svona aðeins að, hvað maður að segja, rótar á milli. Það er eitthvað verið að manna í önnu lið, en þessi helstu sem við sjáum alltaf, þau eru, sem við sjáum yfirleitt á toppnum, þau eru öll hérna fyrir fram okkur. Við þekkjum þau, við ætlum að reyna að vera duglegir að fara í minni-liðin í kvöld og það er eitt lið hérna sem að ég tek strax eftir og það er, má ég sjá, 1/10 IQ. Þetta er lið sem að mér langar að fylgjast með í kvöld, sko, af því að ég þekki þess að stráka, það er bara mín svona persónuleg, svona, ég ætla ekki að rúta fyrir þeim, en bara ég áttur að vera með annað augað á þeim, sko. En svo erum við fleiri lið sem við þekkjum öll hérna, já, það er klassiska Team Iceland, Next Level Gaming Blue, Next Level Gaming Red, og það er manna í bæðalið, Úlfur, sem er að koma svolítið aftur núna eftir smá pásu, Fresh, þeir tóku geggjaðan leik síðast, við áttum ekki vonað að þeir myndi sigra síðasta mót, eru svona, hvað er að setja þá núna? Ég myndi segja að þeir hafið stabilisað sig sem topp 5 lið bara út frá síðasta vinn. Er það ekki? Er ekki alveg fair að segja það? Þeir voru aldrei eitthvað lélir, við getum aldrei sagt það. Alls ekki. Þeir voru aldrei með því hérna sem sigur sælastir, þeir voru alltaf hangandi þarna í topp 10 sko, sem er náttúrulega bara þeman. Við erum með 18 lið í heilu leik, þannig að þetta er svona, já, mjög vel mannað sko. Það er rosa mikið sem getur breyst í öllum leikjum hérna milli bara leikja og það er bara hvernig droppu er og hvernig þú lendir bara hvort þú bara keyrður yfir einhverju bíl hjá einhverju randugæja sko. Það er til í hana. Svo er það eru hérna möppin eða sem sagt hérna lið velja fyrirfram áður en að móti hefst eða áður en að mappið hefst. Þá velja lið svona ákveðin spots sem að þau ætla að lenda á. Öll lið afsakið geta séð þetta hjá hvort öðru og vita svona til að hafa hugmyndum hvar hinn liðin eru upp á að lenda ekki í hot drop þar að segja. En enn og aftur það er ekkert sem bannar liðum að fylgjast með hvar óvinnirnir eru og lenda bara beint á þeim. Það er ekkert sem bannar það. Við menn þá aftur að sjá eitthvað svoleiðis gert en eins og þá er alltaf svona gentleman's agreement hjá leikmönnum að byrja bara menn vilja fá lút og spila þetta frekar segi upp á hæfileika heldur en svona eitthvað random factor. Það er náttúrulega sjálf sér rosa mikil hæfileiki að geta hoppa inn og geta tekið hvaða slag sem en þó að þú náttúrulega er kannski líkanuðina örlítið og jafna leikinn. Þetta er high risk, Já, það eins og ég segi, það verður ekki spennt að sjá og nú erum við Miramar fyrstu 2 möppin og það er nýtt mapp í rotation í dag og það er Rondo, þannig að það verður Teogo, Rondo og síðan er þetta Rengal. Hefum alltaf verið með þessi möpp í þessari röð. Miramar er sem sagt tvennt af hvoru, Miramar, Taigo hefur alltaf verið hérna í miðjunni og svo er Rangel hvort að það er í byrjun eða í síðustu lótum. En við hefum ekki fengið eins og segir, Rondo inn og því verður svissað út fyrir, var það seinni Taigo leikurinn sem að hefði verið þá? Það ekki? Jú, þetta er sem sagt seinni Taigo leikurinn eða þetta er þetta er 4. leikurinn. Já, 4. leikurinn í kvöld, við byrjum samt á Miramar, þurfum ekki að fara of langt á undan okkur, en það er eitthvað svona til að hafa í huga þegar við erum fangað, við erum með sem sagt nýtt map í rotation sem að þessi lið hérna, við erum búin að spila núna, við segjum þetta 11. seasoni, við erum alltaf að kalla þetta eitthvað season, en ef við ekki bara byrjum búin nýtt, komnir í Game TV, það er bara season 1, season beta. Við erum komin bara í nýtt era eins og við segjum, það er bara Game TV rásin núna mætt og við erum komin á annan stað, annar plattform, þannig séð, þó þetta séðum þá inn á Twitch og allir góðu skapi hérna, við erum ekki búin að breyta miklu hérna á milli okkar nema við erum komin í production og
fyrirkomulagið er eins og við erum með hérna, sem sagt, liðin eru oftar en ekki svipuð út frá síðustu leikjum. En núna ættum við að vera að sjá liðin hérna, sikkur meginn við skjánum á mappinu og það getið einmitt sé hverju eru í hverju liði eins og hérna National Gaming með Hundsilla og John Sierra og þá og hvernig þeir eru búin að splitta liðinu í móti Blue og Red og sen eru við með hraunbytta hérna sem eru þá FBI og hvað var hitlagið hérna 354 þá væntanlega eða hvað? Yes. Jú, 354, þeir eru, maður sjá, það eru nokkur ný lið hérna inni hjá okkur en samt eins og ég nefndi á hann, eitthvað af þessu liðum eru sömu og við þekkjum sko, en 2 ný lið, Barracudas og Sirko, þetta eru 2 splunkuný lið, við höfum ekki séð þau áður, Úlfur og Fallbyssufóður höfum við séð áður en ekki oft, þeir eru komin hérna í, Herru, það eru nægt 2 liðina í miðjunni sem eru að lenda saman, það Dobby Club og hver eru þetta? Jú, þetta er, við sjáum ekki oft. San Martín og það bara veisla í byrjun. Ánægð með þetta. Við fylgjumst yfirleitt með bara, við þurfum alltaf að gíska á hvar svona bardagir eru fyrst, en þeman er yfirleitt svipuð. Við segjum þetta alltaf Ágúst, að það byrjar ekkert almennilega að gerast nema einn og einn maður að falla kannski, en ólíklegt að við sjáum eitthvað fyrir en eftir svona kannski 13. mínúti inn rúmlega. Eitthvað drastískt þar að segja það, já. Já, en þessi liður er mjög nálægt hvort öðru og einn leikmaður inn í sömu byggingu þannig að við ættum að sjá, svolítið, ég held að þetta sé mjög early action vona ég sé ekki að jinxa það en já, hann er snúsnú hérna fastur undir fallbyssufóðurum og þetta eru leikmenn sem eins og segi koma aftur úr smá pásu en hafa keppt áður þannig að hvernig þetta endar kemur í ljós svo meira má ég sjá hraunbyttar, ég sagði það kannski áðan, það er samansatn af Jötun og FBI, eitthvað svona skrambúl þar. En já, fyrir ykkur sem eru ný hér og eru að horfa í fyrsta skipti þá er þetta svona rúmlega 11. mótið sem við höldum á þessu ári, nei ekki þessu ári, það er bara síðan við byrjum. Það er sem, hvenær byrjum? Talandum að byrja, það er búið að negla eitt stykki hérna skrámi á fallbyssufóður. Þeir eru búin að spotta þarna, Rúni Tótt sýnist mér hafa tekið skotið. Ok, það er bara action strax í byrjun. Þetta er ekki oftar en sem við... Þetta er oft hérna þeman. Þeir lenda bara í sama bæi á sama húsi, sko. Já. Og það er engin furða að það er að taka smá action í þarna og ég vona að þeir klárið hérna bara aðeins fyrir okkur og nýju áhundurna sem mögulega getur að mæta hérna. Það er nokkulega einmitt að vera komin í Game TV, þá getur einmitt fleiri verið að koma hérna sem kannski ekki sé þennan leik áður en þetta er sem sagt Battle Royale leikur sem snýst að bara svipa eins og Fortnite og veist eitthvað hverja það gengur og það eru 18 lið sem droppa inn núna hjá okkur og þetta er seinasta lið standardi sem vinnur. En það er margt annað sem kemur til greina hérna í þessu móti, það er til dæmis hversu mörg kills þú færð, hvaða sætulendur í geði stig líka og þetta er stiga söfnunarleikur á 6 leikjum. Algjörlega, þetta er svona meðaltal út frá 6 leikjum en það er samt oft að ganga út frá þeim liðum sem eru efst að þau safna svolítið gríðarlega mörg stig því að til þess að verða efst að oftar en ekki ertu með killin en það er strax búið að fella 2 leikmenn hérna hjá fallbyssufóður einn maður afsakið og þeir eru einn klárar, einn dottinn niður. Séðan núna já, það er búið að nokka einn og hinn er aðeins upptegnir að lýsa hvað var í gangi hérna og þú mistum smá af þessu en ég þarna á skjánum ætti að hafa séð það. Sprint Polo koma í ressi hérna nokkuð örgur og það er búið að herna sín hérna. Oddis finnur, T-Poison finnur Robin Fruit. Og hann er með góð stöðuna fyrir ofan þá í hlíðinni. En ég meina þetta er alltaf frítt res hérna og því Dobby Club er samt þetta er bara gefið þannig til. Það er að þeir komið 2 áræðina og þeir fara að hreinsa hérna. Neldu við að lenda á þessum bardaga. Þetta er ekki oft það sem við sjáum hérna í byrjun leiks. Það er það virðist bara að vera að eitt liði fá bara að komast í burtu og það er ekki alltaf þannig. Ég segi það en mér sýnist þeir vera bara búnir að afskrifa þetta hjá fallbyssufóður. Þeir eru eiginlega komnir í burtu. Ég held að það verði ekkert meira úr þessu. Þeir vita að næsta á dagskrá er bara að halda stigum og þú getur gert það með því að koma, hring samt sko, núna þú veist er komin tími til að koma sér hring fyrir fallbyssufóður og hringurinn er svolítið skemmtilegur, hann er svolítið mikið fyrir vestan. Þetta er mjög skemmtilegur. Oh my god, við sjáum ekki oft svona alveg úti í fjallagörðunum til vinstri. Þetta verður rosalega mikið svona upp á hæðum, hólum, bak við steina. Já,
svo lengi, já, og El Pozo. Að einmitt svona einhverjum skurðum og hálum sem geta skorið svolítið í mappið þannig að þú getur verið að fela og svona komið betur fyrir. Ég sá síðustu sigurvegara og ekki... Þetta eru sigurvegara seinasta móti. Já, koma hérna á 2 bílum. Þetta er líka klassist að vera ekki á einum bíl. Það er betra að vera að skjóta þig. Það er svolítið mikið venja núna að taka eins marga bíla og getur og ég meina þeir eru bara 4 þannig að getur tekið mest 4 en það er allan lágmark að vera 2 bílum. Það er ef einn springur þá er allan ekki allir sem degi í einu og í rauninni þið getur splittað svona upp og pussa sig ykkur áttina eða flúið sig ykkur áttina. Þetta er svolítið svona hvernig getum við lifað sem lengst og sem best. Af því að það líka, já, enn og aftur skiptir máli, þú getur verið að horfa á killinn og náttúrulega þarft að skjóta þig í gegnum liðið ef þetta er upp á líf og dauða, sko, en þú getur alltaf sóttir aukastigi eins og fallbyssufóður þarna, að fara bara í burtu. Þeir eru væntanlega að horfa á það að koma sér í topp 8 eða neðar og jafnvel sækja önnur kills í leikinn, jafnvel bara ríhitta á Dobby Club, en Next Level Gaming Blue hérna fyrir fram á okkur, það er Ingi sem er með, já, 1 frítt kill, negli þetta niður. Þetta, ég held að það sé ekkert, ég held að það sé örugt að segja, Next Level Gaming eru með 2 sterkustu liðin á server og hafa verið það sigur sælastir, eru með eftir 4 pungar eða kongar, þeir hafa verið að skipta sér eftir hversu margir leikmenn eru á skrá, en þeir eru alls ekki að síja í neitt sterkara lið og veikara lið, þeir eru bara að hafa á bíl, já. Þessi 2 lið þótt að sigur liðin en sama lið eru samt sigursælustu 2 liðin held ég í mótaröðunum hjá okkur. Já, mér skilst það, bara svona on average þá er þetta bara örugglega mestu hard hitterarnir á server. Það er Next Level Gaming hérna krúið og segir sér sjálft því að Next Level Gaming er örugglega mestu hard hitterarnir þegar kemur að því að vera með alvöru leikjaaðstöðu til að fara að spila, þannig að ef þið eru ekki búnir að prófa það þá mæli ég eindregið með því, geggjaðar tölvur, geggjuð herbergi, döstu herbergi og svo bara VR, you name it. Við erum líka á skjánum þar býstu við, þannig að þeir sem eru með drykki í hönd, skál á ykkur. Við verðum að drykki í hönd á Next Level Gaming, þá verður ég næstu helgi Next Level Gaming með marga drykki af flofti að taka í það. En það er ekki sem við erum að tala um í kvöld og hérna er Next Level Gaming Red að taka út Úlf, eða nokkra leikmenn úr Úlf allavega. 2 dottnir niður og það er Next Level Gaming að vera sterkir. Við mistum alveg af þessu en þeir geta að keyrt hann inn. Já, þetta eru 2 aðrir og þeir eru bara allt öðrum stað. Já, þeir... Nei, við erum með hérna dropp, já. Droppaðinu yfir í fjallið. Ekki er þeir að fara upp á herði, eru þeir með snæpara? Já, við erum að fara upp á svona leik. Þeir eru með snæpara. Þetta er nýtt lið. Þetta er nýtt lið. Nýtt liðirna í kvöld og við erum örugglega eftir að kalla á fresh með að við svona logoðu þeirra 1 skiptið eða 2. En Sirko, já, nýtt lið og ég elska að sjá þetta. Þetta er alltaf skemmtilegt. Hins vegar hefur einhver spottað á, en þeir eru allir með long range vopn og þetta er eiginlega bara, sko, þetta er eiginlega bara, ég held að það er skemmtilega leið til að bara svona byrja leik. Þú ert með toppinn á fjallinu, þetta er ekki mikið spila, þú ert líka ekkert í... Hvar er þetta inn í ring samt? Þetta er inn í ring, er það ekki? Þetta er... Jú, en hvar? Við erum að sika á, alveg bara hliðin á El Pozo hægra megin við og þeir eru með Next Level Gaming fyrir... Þetta er bara heldur pít. Next Level Gaming spottið. Já. Eða 2. Já, þannig að það er á mig að vera að skjóta á mótið þeim alltaf. Ég held að þetta sé ekki eins góð staða og þeir halda þar sem þú er að spotta á. Þú vinnur allan ekki leikinn þannig uppi, sko. Þú vinnur hann ekki, en þú verður óþolandi. Ég meina, ef þeir eru að horfa á strategíuna, kannski bara sækja kills og það er hvert kill telur líka. Einmitt. Þetta er allan skemmtileg leið til að spila. Þeir eru komin ofan í hvort annað, hérna Dobby ofan á síðasta leikmannin. iSheep, er hann eini eftir? Já. Jú, þeir eru komin 3 kills í Dobby Club og þannig að hann er einn eftir í iSheep. Mistum af því, þannig að það var bara til að þeir munu halda áfram, en nú er ringurinn komin yfir fallbyssufóður og hvort að þeir vilji hanga eftir honum, það er spurning. Hann er bara með 1 first aid og það er ekkert annað í rauninni í boði fyrir hann, heldur hann að... Ég held að við sleppum því að spá í honum, ég sýnist líka Dobby fenglum við að vera bara farnir, búin að afskráða hann, en við fylgjumst með honum í feedinu hjá okkur. Hann er eflaust að horfa það að bara slefa út leikinn, koma sér í placement stig. En Nicolas Cage fanklub. Þeir hafa nú alveg verið svolítið skemmtilegir og sýndu svolítið mikið tilfriði en seinasta móti fannst mér.
og hafa nú alltaf verið ágætis contenders. Þeir eiga... Hvað ég segi, þeir voru svona í svona fresh level pakkarum fannst mér alltaf áður en að fresh one. Já, þeir eru með hátt ceiling. Þegar þeir eru allir on, þá eru þeir on. Það ef ég þurft að lýsa þeim. Þeir eru bara ekki nógu consistent eins og Next Level Gaming eða hvað annar lið tekið til dæmis. Já, Next Level Gaming eða bara Next Level Gaming rétt. Sko, af því að þau lið sem ég ætla að nefna, ég meina 354 eru mjög consistent. Þeir eru kannski bara... Ég myndi ekki segja að þeir væri consistent. Ég myndi segja að þeir væri svolítið svona explosive og svona stundum svona lackluster. Þeir eru consistently að berjast top 5. Ice hins vegar consistent að vera í top 5. Já, voru það ekki fyrstu mótunum en algjörlega búin að vera sína það að þeir eiga heima á toppnum og voru það lengi áður en að þessi mót fór að koma svona hratt á eftir hvort öðru. Það sem að fleiri og fleiri lið vilja bara sína sig að það voru Ice það svona fyrstu liðin sem voru top tier ef maður þurft að segja eitthvað. Það voru svona fyrsta lið sem að ég held að eru svona top contender en sem voru þeir ekkert eins sterkir að bjóst við en þeir hafa alltaf verið svona up there. Ég held að þetta bara segja að sko samkeppnin er bara búin að hækka svo mikið og við sáum það einmitt bara með Fresh. Það er ekkert bara Next Level Gaming og búið. Nú erum við með miklu fleiri lið sem að geta sigra leikinn og það er bara nákvæmlega það sem að við viljum sjá í þessum mótum og vonumst til þess að sjá með því að spila fleiri mót þá síast þetta allt út. Þetta er bara draumur fyrir okkur, þannig að Þetta er náttúrulega bara þannig sem nýr hlut í e-sportsenunum þannig sem aftur og hjá Íslandi allan og þá er náttúrulega auðvitað eru margir sem eftir að sína hvað þeir geta meira út af því að það er allir ennþá að læra þannig séð. Það væri gaman að fá þessa gömlu hunda eins og maður segir, að fá Hugstar og hver var það sem var alltaf í dúónu með honum, þeir voru mikið að keppa úti. Ég get alveg séð eitt af þessum fyrir nöfnum mæta til leiks ef þau eru ekki nú þegar undir öðrum nöfnum en bara Kutas hérna, þetta er nýtt lið enn og aftur, við vitum ekkert hvernig þeir spila, ég held að sé ekkert hægt að giska á það, við höfum bara eftir að fylgjast með því en nýtt lið og hvað lítur eitthvað út fyrir að getum við lesið eitthvað úr hvað þeirra play er núna ef við hoppum inn á mappið eldsnögt, sjáum bara svona leiðina sem þeir að fara í mjög incognito rotation yfir mappið, engin bíl Þeir hljóta að vita FBI bara miðað frá skotum. FBI eru eflaust að skjóta á móti Next Level Gaming og þá eiga þeir að hafa heyrt í þeim. Ekki góðst. Þetta núna, það er ekki FBI. Þetta er nefnilega FBI blöndun af öðru liði hjá Alfred kemur inn í FBI og þeir þetta hraunbitar. Já, við sjáum hérna gömlu stöggin vinstra með við nöfnin þeirra en já, hraunbitar það er nýja nafnið. Þetta er Noraldinho voru í FBI mitt og Allana Erberderb. Alfred líka úr 3-4, búinn að vera það lengi. Hann var síðan smá í Fresh, með skellast ekki heldur líka. Nei, það maður hefur séð svona allir að hlaupa á milli liða. Þessi strákar þekkja allir hvort annað. Þetta er eitt stórt samfélag. Íslenska PUBG samfélagið, minnum á það á Facebook, ef þú ert ekki þar, þá endilega komdu þar inn. Og við komum þér bara sem fyrst í næsta mót. But you gotta pay, sko, Já, það kostar 30 skall til að vera í íslenska 30. Þetta er ekki nema 1000 skall á mann, 4 skall á lið. Já, ég taka þátt í mótunum einmitt, það er bara 1000 skall, en það kostar ekkert að fara inn í PUBG samfélagið, það er bara frýtt og það er bara eingöngu ávinninga. Og minnum á líka 354 community á Discord, það er eflaust hér einhvers staðar í chatinu, fáum kannski einhvern admin til að spamma því, en það er mikið, við gæti næstu sagt að þetta sé bara svona hálfgert PUBG Discordið, því að 354 er búin að vera með þetta bara uppi frá degi 1 og í samstarfi við okkur, þannig að ef þið eru að leita ykkur að fólki til að spila með, þið viljið bara helst bara spila til gamans, þá er það staðurinn fyrir ykkur og enn og aftur, við náðum að sjá undan keppni úr síðasta móti og það er fyrsta skipti sem við gerðum það í PUBG sem þýðir bara að skráningin hafi verið meira heldur en við byggust við og það mun bara búa til betri mót ef við náum að halda fleiri qualifiera fyrir official mót
En ennþá eru 18 lið í hring þó svo að einhverjir hafa fallið, þannig að en þetta er svona tíminn sem við tölum 15 mínútur komnir inn, það er phase 3 að negla í phase 4, nú eru liðin farin að negla hvort annað og við sjáum bara strax hérna, Fresh eru bara alveg komnir í geðið á Oldies sem að eru með mjög góð stöðu. Það fyrir með hólinn. Það fyrir í áttina þeim, en Nikki reyndi að stoppa hann uppi. En Nikki Svengrab ætti að fara að geta tekið skotið að þeim núna þegar að keyra hann niður, en fengið mjög nált núna næsta manni hjá Nikki Svengrab. Hann keyrir bara beint inn í þá. Brungi bíl og hann veltir fyrir framan húsi hjá þeim og hann getur ekkert gert því sem ef að slæta hann beint upp að þeim. Þeir eru opið kill. Æjæjæj. Það er engi að snúa þeir allir við. Þetta er eins og að vera í Tekken þegar það var bara geggja skot á vodkaláður. Og Ingi Ditt og Dettur sömu leiðis hjá Fresh líka. Herðu, jú, þetta enda ekki vel fyrir þá. Þeir að skjóta í áttina af vodkaláður sér ekki alveg hvar. Ja. Enn og aftur, allir lifandi, en þetta er hættan. Keyra í opnu mappi. Þetta er einmitt skemmtilegur hringur, ég minna aftur á það, þú veist, það er Monte Nuevo. Þetta er eina svæði sem er núna... Helviti opið, ég meina þetta skiptir því svona tvo hluta finnst mér svæðið. Jú, algjörlega. Það er, hvað segir maður? Terrain. Dauðadalur sikkur á megin við hérna fjalli. Eyðimörk og Concrete Jungle. En já, þetta er hræðileg staða hérna fyrir IQ eru einmitt í vondumálum, þetta getur verið rosalega græsað ef hann hendur þessu rétt. Gott bounce, gændiski fyrir hún niður. Tengir ekki alveg. Það er 110 IQ. En hann er bara í opnu geði. En vel skotið henni tilbaka, hver skýtur á hann samt? Já, ekki viss, en já, það var ekki IQ allavega. Nei, ég held ekki. Ég held þessi líka með skotirna frá fjólubláum, það er fyrir sunnan okkur, það er 354, klassist þeir að vera með yfirsýn af öllum og þetta er eitthvað sem við sjáum þá gera mjög mikið. Þeir eru ekki endilega að starta fætana, en þeir eru mjög mikið að hanga í kringu það og þeir taka skotin þegar að sjá gull tækifæri. Og talandi tækifæri þá er Brjánsson búinn að strauja hérna, hann ætlar að koma nær í bæði Barracudas og 110 IQ. IQ er samt komin í mót honum. Já, fyrir mót stöðu. Ekkert fyrir hann til cover og þá kemur hinn í 354 og ætlar að reyna að koma að mæta þessu og áður en hann deyr alveg og maður er bílun út mark, en við erum með annað lið hann upp á hólum líka. Já, sér er í vondu máli með þeir púsa upp á hann. 354 eru að púsa upp á hérna nýja liðinu sem veit ekkert hvað þetta er náttúrulega. Fyrir tíma. 110 IQ. Arrow komin upp á húsinu. Það er ekkert líf eftir. Barracudas, 110 IQ og já, hvernig heldur alveg húsið sjálf. Við Barracudas bara beila. En IQ er að standa sig helviti vel fyrir að vera bara að taka fyrsta skipti. Stóðu bara í lappinar, það er bara getum sagt það. Algjörlega, ég held þeir væru bara búnir þeir voru allir niður í að ressa hvort annað, en alls ekki. Þeir, eins og segir, stóðu í lappinar og hann er 4 ennþá lifandi hérna, móti Barracudas getur þakka verið þegar það er nýtt lið. Herðu, vá, það er bara... Þetta er statement, splungu nýtt lið. Asio X eru þá með þeim fyrstu liðum til að detta út, eru 17 lið út. Já. Eitthvað staðar hérna á mappinu, það var aðeins meira action hérna. Og IQ hérna er að taka seinasta mann Barracudas eru 16 lið út. Og IQ hérna stifnar sér vel inn í þetta fyrsta móti á sér. Þetta er virkilega gott sem þeir eru ekki bara búin að þurrka eitt út, þeir eru aktífir bara að ráðast á 354 sem er bara með sterkar lið á serverinu hérna. Þeir eru að gera ótrúlega flott af leik hérna 110 IQ. Þetta er svakalegt. Það er að gangi hérna hjá mönnum í IQ. Það eru þetta niður en 354 reyna að skilja tilbaka. Þetta niður og drepinn alveg. Arrow er eftir inn í húsinu og er komin upp að efra hæðina. Hann er grænsug poppaða og Sigurður þarf að bakka þessu tilbaka. Arrow er satt í vondum álum en einn í húsinu. Einn eftir í 354 og þarf að standa sig í sína lappir þegar IQ hafa bara hoppað yfir hina lappirnar. Þetta er, ég bara, ég er í... Hann er bara étinn í leiðinu. Það er Sigurður. 7 kills komin hérna í IQ, einn maður dottinn niður og þeir eru með ágæti stöðu inn á mappinu. 7 kills? Eru þeir með 7 af 8?
úr 2 liðum fyrsta mótinu sinu. Þetta er svona, og HB Hlandbættur hérna að taka á móti, hvað er þetta, trúðalestin? Og Dobby Club. Þetta er Dobby Club á móti. Það getur alveg challenge fyrir og samt á eftir. Next Level Gaming Red komni nær hérna, en við förum yfir á Circo hérna. Það er fransmann á rúndunum að reyna að koma sér inn fyrir því og þeir ná því. 3 hérna. 4. Já, þessi græsa hérna tekur og þetta push og svoleiðis þurrkar það út. 1 eftir í á CRK og ég núna er hraunbyttur að fara að pússa. Þeir eru náttúrulega bara hendan frá græsum og hvað ætlar að gera? Þetta er bara að reyna að lifa af. Annar liðið þetta aftur í fyrir Chaos til að byrja með. Ekki eins góð byrjun hjá Circo og IQ. Nei, en sérðu, þetta er Next Level Gaming Blue sem eiginlega bara sækja þetta hérna frá uppi í hérna vatnagörðunum, hvað ég var að kalla þetta, og þeir eiginlega, já, sækja sér þessi kill næstum því frítt, klára þetta. Já, raun. 2 kills á Ingi hérna. Stuðið Next Level Gaming Blue, Óðsir kláraður út hérna af trúðalestinu. Ykkur starf annars á mappinu og það er líka, þetta er núna byrjað að sjóða allt upp úr og þetta er bara það sem við erum að tala upp á 20 mínútur og það er ekkert hægt að fylgjast með öllu sem gerist og þetta er bara sannleikurinn og þú ert rétt að sjá í rassina hann hittir að þér og þú bara klára hann. Hann fór inn, nefndi, hæ? Ok, hann er hér. Úi, þetta var svaka skot. Já, ég ætla að segja á þann hérna, það er smá Nei, byrju, þeir eru búnir að þurrka það út. Æjæ, þar fóru 1/10 IQ. Ég ætla að segja, það er smá challenge fyrir á núna þar sem að Next Level Gaming Red voru komnir alveg upp á. En þeir eru bara búnir með það núna. Team Iceland núna þarf að díla við Next Level Gaming Red og það er ekki auðveldur andstæðingur. En ef það er einhver sem að ráða við þá eru það Team Ice, vita hvað þeir eiga að gera, vita hvað þeir eru. Next Level Gaming er nýbúin að tala við IQ og segja velkomin í deildina og nú er Team Iceland að taka mótið og þeir eru búin að taka einn leikmann niður hjá þeim. En samt eru í Iceland að horfa, þeir eru með náttúrulega verri stöðun að vera niður í brekkunni. Og vita það. Bara sjá ekki fram á að geta unnið hennar bardaga hvað það fyrir hringið með núna í fyrir tilslu. Ekki eftir að hægna hliðina þessu líka. Nick Cage Fan Club líka eitthvað að vera leiðilega en hinum einn á hliðinni að skjóta þið niður á ice. Og hvað eru 2 leikmenn dottnir út alveg hjá Next Level Gaming Red? Þetta er bara... Þetta er eitt af þessum leikjum sem að bara alltaf að gerast á svo miklum hraða, við ráðum ekki við það. Það er ekki rosalega ofta sem að það er þegar mann byrjaði brjálað og er svona ennþá, þú veist, sjáum að þetta yfirleitt hægjast á sér en hringurinn er bara, og sérðu líka loka hringinn, hann er farin að þrengjast meira inn í og þetta verður spicy. Þetta er King of the Hill og Next Level Gaming eru eins og er að vinna það. Það er bara, þeir eru allir 4 lifandi og þeir eiga hringinn hálfgert. Eru með fullkomna stöðunni Next Level Gaming Blue. Yes. En Jellyfish er hann í opna geði hjá John Sear. John Sear getur ekki nóg niður. Nei, það er satt skrýðandi hana. Hún kemst inn. Þá kom 1 HP eftir. Það er svona fyndið hvað maður heldur alltaf að maður sé safe eins og hann áðan þegar fór hann í hotni. Það spottast í hann. En Hraunbyttar með svona skemmtilegt hvernig þeir þurfa að komast inn í hring. Hvað sér það? Þeir þurfa að fara hérna upp fjallið eða með hérna hvað? Það er örugglega ekkert skemmtilegt við það. Nei, en ég segi skemmtilegt út af því að þeir eru hálfgert öruggir með því að vera með hotnið svona alveg uppi sig. Þú veist, þeir ættu að komast inn í hring öruggir. Þeir ráða hálfgert hvort þeir koma með látum eða ekki. Þeir hafa tíman, en já, Next Level Gaming, þetta er ekki lið sem þú vilt fara að fæta á móti. Sérðu líka hvað þeir eru vel greið. Nick Cage Fan Club eru að taka á móti Ice og eru með 2 leikmenn. Þannig sé bara saman sem dauðir. Þessi grensa getur verið bara það sem klárar þá. Það var einn ætti ekki að lifa þetta af og gera það ekki. Einn núna eftir, já, fyrir utan þann nokka. Gasman niðri, Grimmi að spamma aðeins á, Mótgálaður hérna búinn að vera spottaður, þannig að komast Nick Cage Fan Club inn í hring. Þeir eru
á mjög vondum stað. Það eru búnir, kemur klára á seinasta, Úlfur með seinasta kill á Ice. Dobby Club er ennþá lifandi og eru hérna að beita á móti Hlandbletti. Þeir hafi verið eitthvað að taka til á móti hver öðrum en ekkert verið eitthvað svona full atlaga eins og við segjum það. Next Level Gaming eru að taka fyrsta mann í freinbyttum og hann er þurrkaður út og freinbyttar eru þá bara búnir og það er Omni sem koma með í það spil. Omni eru því hann fastir hérna niðri. Ég meina það er bara Next Level Gaming með bara rosalega stöðu fyrir hennar hring. Já, og líka sko það sem að kemur á óvart er að, kemur ekkert á óvart, ég segi það ekki. Þeir eru svo flotti hvernig þeir skipta sér. Þú segir að þeir eru ekkert svona ofan ykkur stöður, höldum þessu svæði, þeir eru bara, nei, höldum öllu þessu svæði, hleypum engum að og þeir eru bara með sitt svæði. Fyrst kemur, smá sprunga í vörninni hérna og þetta syntax hérna. Það þýðir að þeir geta farið að ráðast á þá eða reyna þessu mutin. Ingi líka tekur skaða hérna og geðveikt neit frá Ísli Quizbyttu, hendinni bara beint upp og hún neglir. Það var bara pinpoint beint upp á því. Það er svolítið svona Siggy Battleship leikur í það sem þeir að spila hérna. Sjá þetta, Jellyfish, sko, þeir komast ekki upp hérna og Jellyfish veit það. En hann er líka að horfa, hann er með órífu, hann er væntanlega að þetta bara Mollin er góður og spammaður þar á eftir. Molli var vondur fyrir hérna Jívu, hann gæti lifað þetta af þó. En ég minna þeir eru samt með svolítið pinpoint hvar þeir eru í þessu smókum, getur svolítið meira spammað á í viðbót. 5 lið eftir, 17 lifandi, hverju verið topp 4? Ég meina NCFC er í vondumálum akkurunum með 1 leik af startoppi. HB eru að vera þurrkar út af Dobby Club. Dobby Club er að pússa upp á HB. Já. Og það eru 2 leikmenn eftir í hinu byggingunum, hann er ekki rétt í byggingunum til að klára þá. Það er einn leikmann af það, jú, það er Sörun á eins og byggjum. Hann er að hérna, Lippmjúlvættar er með góða stuði. Virkilega góða stuði og getur hlupið aftur tilbaka núna en hann er að spila svakalega leik hérna bara og lifandi, nær honum hérna. Rúni reyna að krossa yfir en hann er hangandi á þakinu. Þetta er play, elska þetta. Þetta er ákveðið svona kasseta sem er í boði í PUBG. Það er nefnilega fullt af legends og svona bygging sem það ætti að vera að leika sér á. Oddis, þú ert í vondum málum til að hoppa hann út. Það er ekkert sem getur gert held ég. Þröngar hann í, já. Og topp 4 er það komið. Omni ennþá með 4 leikmenn lifandi. Ég ætla að segja Next Level Gaming Blue eru með þetta svona upp á stöðun að gera. Ennþá meira núna. En Omni eru bara ekki öruggir eða sér hvar þeir eru staðsettir. Ísli Quizzy, ég veit ekki hvernig þeir ætla að koma sér upp, ætla að reyna að fara einhvers staðar vinstra megin hjá. Ég myndi segja að þetta verði gott splitt hjá Omni akkur núna, að splitta sig upp akkur. Núna, það er bara mín tilhörn, þeir eru að taka eina leiðin að sjá hvernig hún er, HB þurfa náttúrulega að koma sér upp á sama stað. Já, ég held sko að þeir verði að koma til Gustavo og Roggerino eða Ivo út af því að það er eina leiðin upp. Ég veit ekki hvort þeir komast annar staðar upp, en já, þetta er spurning. Sko, Next Level Gaming Blue og Nicholas Cage Fangler, þeir eru alltaf að fara að vera að spurning bardaði hérna, en hvenar hin liðin stökkva inn, það er eiginlega aðal spurningin. Einmitt. Það er, þú ert svona í smá disadvantage að vera með eitthvað lið á móti þér alltaf, út af því að þú getur ekki verið að fylgjast með hinum liðunum alltaf. Það eru gott spurningar til vodgalaver, hitt reynu. Einmitt, HB og Omni eru kannski líklegri til að mætast fyrst. Það er svona... Já, og ég held að minnst ekkert ólíklegt að Omni viti af þeim ætti að hafa heyrt í HB. Omni eru búin að vera á crouchinu allan tíman og HB eru búin að vera aðeins röskari á hreyfingu. Það vitar af þeim, en hérna koma Nicholas Cage Fangler og fá opnun og það er búin að ferla Ingi. Hann ætti að vera kláraður, allavega Ingi leiðan komist úr þessu. Það er Jellyfish, oh my god! Manik og Ingi eru báðir mjög greedy positions. Þetta er bara óða opið. Og Nicholas Fangler er að capitaliza, einn eftir samt á Nicholas. Þeir eru bara einn eftir líka á Next Level Gaming nema að ná í ressinu. Omni eru... Já, þeir eru bara í sterkustu stöðuna. Nú er Hlandblettur að reyna að koma sér upp hérna og ég, svona, ef þeir ná þessu parkouri þá... Þeir eru reynda safe, og já, hann heyrir í þeim öllum, nei. Jú, eða sko, Hlandblettur vita Omni, en nei, það er rétt. Ég held að Omni vissu af þeim, en þeir eru... Ekkert að spá þeim. Þannig að þetta er spurning að hvenær þeir stræka, ég held þeir vilja hanga lengur út af því að þeir missa 2 menn mjög snemma.
Þetta er geggjaður ringur. Þetta er geggjaður ringur, þetta er virkilega góður ringur og hann þvingar okkur alla leið inn í vinnsluna þar sem að eins og hann byrjar að opna. ennþá. Og Flash kemur og núna veit að Omni hvar þeir eru. Hann er alveg stauraður samt, sko. Það gengur eitthvað illa fyrir HBS að komast upp. Það geta ekki komast upp. Þetta var ekki nógu gott position. Flash, Óttaður. Nú er hann. Þá kemur riffullin. Einhvern veginn, sér hann smá einkóla. Hann er inn í ring. Nei, ringurinn var komin utan hann, það var ekki leið upp. Þetta er svona, þú getur næstu bara kent þér sjálfum þetta var riski en þeir komast ekki þarna upp. Flassi var kannski preemptive, sko. Og mér er það með 3-4 leikmenn lifandi og 2 og 2 hérna Next Level Gaming, Blue og Nick Cage Fan Club sigur meginn á þessu. Ég held að þetta leikur í Omni nema þeir stræki fyrst en þeir eru komnir hérna ofalega og skemmtilegt að sjá hvernig þeir vinna sig upp að þessu en vilja þeir vera fyrstir að taka í gikkinn. Phase 9, 1 eftir og ef það verður eitthvað kvartaði fyrir það þá sjáum við mennina hlaupa í þetta. Nú búin að vera stoppaðir. Next Level Gaming og nú er samt bara Nick Cage Fan Club svolítið sáttur held ég. Þeir vilja heyra barðan á milli hérna tvekja liðina og vilja koma í third club. Let us join. Ég er eitthvað annað með þennan hring og fyrsti maður til að detta niður hjá Omni, Manik og Nick Cage Fan Club að fara að skara stríðskara. Skara stríð. Stríðskara, skara stríð. Og þetta Nick Cage Fan Club skara út og þetta er listi chicken dinner. Hittu, hver? Það er bara Next Level Gaming, bara klára þetta á einni hérna í þeirra blá lót. Oh my god, vá. Það að þeir hafi haldið sér lifandi því að þeir missa leikmenn svo snemma eru orðnir 2 þegar það er ennþá 4 lið eftir bara hálffull mönnuð. Það að þeir séu með flestu killin og það að þeir ná að halda sér og sækja vinnaðni í endanum, það var risastórt. Þannig að þeir eru, já þeir eru með gott advantage hérna núna. Ég held þeir hafi verið á sama stað í 15 mínútur. Alveg 100%, en ég held að þeir væri búin að missa þetta þegar þeir mistu 2 menn og það var ennþá mótið full tími á Omni, Nick Cage vissi hvað þeir voruð. Þetta var korfið svolítið svart á tímabútiðanum hjá þeim en þeir ná að klóra sér tilbaka og taka hérna í blálókin, Next Level Gaming, Blue, til aðmengi með sigurinn, fyrsta sigurinn hérna í kvöld. Þetta er bara 1 af, já. Já, 1 af 6, 1 af 6 leikjum. Ég þarf bara smá hérna tíma til að slaka þess á eftir hérna leik. Þetta tók svolítið á. Já, þetta var sterk byrjun, eins og ég segi. Þetta var virkilega sterk byrjun. Maður bjóst ekki við þessu. Gaman að sjá þetta. Það var í sprett upp, ekki búin að hita upp, sko. Nei, algjörlega. Við ætlum að taka stutta pásu. Við höfum alltaf gert það hérna á milli mappa. Það er bara, segjum að þið gerir það sama. Bara ef þið þurfum að refilla eða eitthvað svoleiðis, þá bara go at it. Við komum aftur inn í næsta map sem er sama map en seinni lotan, það verður þá eftir stuttastund, ekki fara langt. Yes, sirs.
Já. Við erum komin aftur og það eru Next Level Gaming Blue sem taka fyrsta leikinn með bara, ég get ekki sagt hvernig þeir gera það, þetta var bara frábært. Þetta var Sko, bara, með það að þeir lenda þarna mjög snemma og taka stöðuna og öllu vita af þeim og þetta leit út fyrir að vera svona, þeir eru bara dett út af því að þeir eru búin að missa 2 menn mjög snemma en þeir heldu þessu allir þangað til endan, síðasti maður lifandi og náðu að taka síðasta killu og það er bara eins gott og getur gert úr þeirri stöðu, sko. þetta var bara frábær fyrsti leikur fyrir Next Level Gaming Blue, ná sér í fullt af stigum, 21 stig í raun og ég kannski fæ streamer til að henda upp scoreboardinu en þá er Next Level Gaming Blue með fyrsta seti með 21 stig og eftir þeim kemur Nick Cage Fan Club með 13 stig. Síðan er það 7 og bla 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 eftir því sem kemur eins og við sjá á scoreboardinu og við erum komið þá aftur í flugvélina og þá eru næstu droppa fyrir þetta inn segi og það er aftur sama map og það er þá seinasta mappi í þessu rotationi í Miramar og þá tökum við síðan eftir það Diego og svo 1 stykki Rondo, við erum allir spenntið fyrir því, sko. Það er svona, ég held að það að vera highlight í kvöld er Rondo-leikurinn út af því að þessi liði hafa örugglega ekkert keppt á móti hvort öðru í því mappi. Þannig að þetta verður svona fróðlegt að sjá hvernig það fer. Barracuda velja sér, Pardona svæðirna? Hvað stendur? Pardona. Partona. Þetta er svona hálfgerð Pentagon með að hvernig enda lítur út. Nei, þetta er svona... Þetta er vel skipulagt þorp. Town Center þetta verið framan okkur. Hörru, gullpunkunum bara fallinu. Þetta er væntanlega þetta er 5. maður sem er observer, coach, I don't know, bara hvað er leyft í þessu móti veit ég ekki og ætla ekki að skipta mér að því. Nei, gullpungur hjá vinum okkar líka fallir. Þetta það í fyrradag. Gauti og Ingo þess. Sorry, smá enga húmor en enginn sem fattar þetta með við, en skiptir ekki máli. Omni. Þetta er ekki sama stað að þeir lenda á það, Veistu, ég ekki að fara það langt með það, ég veit. Nei, ég er kannski að biðja mikið, en ringurinn er reyndar að fara í nákvæmlega sömu línu og áðan virðist vera. Já, hún er bara núna meira sunnan núna, sko. Suður-vestur núna. Þetta er svona hæðstu fjöllin, ef mér skellast ekki, í mappinu, eða svona bröttustu fjöllin. Þetta eru svona, já, eða ekki, ég held það. Mér minni það, alltaf á þessu svæði mér fannst þetta að vera langskemmtilegasta svæði þegar maður var alltaf að lenda í eldri útfærslunni, en ég veit ekki hversu mikið er breyttu í á þessu svæði. Ekki búinn að spila nóg til að þekkja það alveg. En já. A7X hérna fyrir framan okkur. Ég er með einhverja upplýsingar þá, maður sjá. Það var hent spurningum á þá hvernig kom til að þeir byrja að spila saman og svoleiðis og ég sjá. Hittust þeirra 12 leikum eða? A7X byrjaði sem klan í CS fyrir einhverju 15 árum síðan. Við höfum bara haldið hópinn síðan þá og erum bestu vinir í dag. Og meira segja með A7X tattoo allir, herðu ok. Þannig að menn eru flúraðir þarna hjá A7X. Sagan á bakvið nafnið nú ekki flókin, ef ég man rétt, Van Geller upp á nafninu bara því að hann hlustaði svo mikið á Avenged Sevenfold. Ég held það nefnilega, eða ekki, og ég fattaði það eitthvað A7X. Mér fannst þetta alltaf lítið svona út eins og það. Ég reyndar hlustaði ekki droslega mikið á það sjálfur, veit hvað hljómsveit er. Þú ert náttúrulega bara 15 ára, sko. Þannig að ég skil alveg ekki búin að heyra þetta mikið. Ég veit það, ég passa ekki inn í, þetta var aldrei mín tónlist. Núna er það samt örugglega í dag, en ég á bara eftir að fara í gegnum Avenged Sevenfold tímabilið. Söngurinn er mjög uník. Syngur enginn eins og hann, held ég. Nú er einmitt spurning, hvar verður fyrsti bardaginn í kvöld? Segið mér það.
Við giskuðum, við sögum það reynda á þetta ekkert að fara að gerast strax í byrjun eins og fyrir leikur sýndi kannski áðan. Ja, þá er það mjög ólíklegt að það gerist að verði svona þurrka út heilt lið strax í byrjun. Segjum það alltaf að þetta hefur alltaf verið svona í kringum 13, eða melli 12-13 mínútur. Partona gæti orðið ekki smá hotspot fyrst að þeir eru að fara hana yfir brúna. Ég held þér alltaf að fara yfir brúna, en heldur það að sé að koma þetta? Ég meina, ef Next Level Gaming ætlar að taka Partona, þá taka þér bara Partona. Það er enda alveg rétt, en mér finnst bara svo skrítið að þeir myndu fara í það núna, en það getur verið að þeir séu að horfa á... Þeir taka sér alltaf stöðu inn í hring. Sko, Barracudas nýtt lið og ég endurtek, liðin vita hvar þetta er svaka ökumann. Þessi er manning, sko. Það er í nafninu. Hoppaðu út og drifta sér í burtu. Læði upp í tré, en ekki á trénu. En já, Barracudas hérna hinum einn. Þeir eru sko, þetta gæti verið Bridgehold, eða ekki? Þetta er Bridgehold hjá þeim. En ég er að opna aðeins mappið núna, ég má ég sjá aðeins. Það er, ég meina, myndir fara frá Partona inn í hring frá þessari brú? Sko, já, út af því að bara þú þarft annars að fara í gegnum inn á 110th og ég meina 110th, þeir eru ekki bara inn í hring núna, þeir eru, ég meina það er eflaust ættu að hafa séð sama fæl á Barracudas að þeir vita að þeir eru á eiginu með ykkurum. Þeir haldur örugglega séu miklu öruggar að fara þarna við brúna eins og Kleppur er að kanna málið. Spurning bara hvort hann spottið á eða ekki. Veit ég ekki hvort það sé búinn að sjá það. Það var eitthvað skópað neyfir, það getur verið að hann hafi séð í það og bara strax búinn að kolla nei. Hann allavega leiði hann tekur bílinn það bara strauður hann í burtu. Þannig að já, ætli það ekki. Hann er annar bíl, við erum bara saman að fara að tekja með því. Það er nú þægilegir. Ég sjá við. Frinsbóla er hérna að fara beint í gegnum nýja liðið. Þetta getur verið... Sirko, getið þið náð þessum manni í Frinsbóla keyrandi á þessum mínum meginn í gegnum bæningar. Heldur inni. Nær miklum skafa en ekki klára. En þá smá inn í þessu. Það er ekki eitt sko. Ekki alveg komið. Þetta er alveg svo tæft sko. Ef hann bara vissi. Og restin af liðinni er Van Sevenfold hérna að keyra bara í kringum bæinn eftir þetta info. Það er none of that. En hvað er fransmanni í alveg að fara að pússa þetta? Yes, stóri. Herru, gamli. Þetta er nýja lið. Það er svo. Já, áfram með það. Alright. Þannig erum við. Ég hata þetta ekki, þetta er líka, því hann veit hann einn. En það er maður efst upp á fjallurinn sem er að halda honum að spottar í hann. Bíllinn farir lengst í burtu. Ó nei. Bíllinn átti ekki að fara. Ég veit ekki hvort að hann sé að hugsa að það er góð hugmynd núna. Nei, bíllinn átti ekki að fara á undan honum og þetta gæti verið góð neit eða ekki. Nei, bíddu. Þetta er Brússon, hann hefur smátt til að rétta. Þetta er perfekt. Hann er að fara að pússa honum út fyrir þennar stein og hann leggur í allu, það er bara þannig, það er áfram Gaxir, Fransmann og þarna koma liðsfélagans og þeir eru verið með nokkað Frinsbóla bara fastan hann inn í húsinu, einn á báti. Og hann er niðri, hann er fastur þarna undir og þeir eiga að veita á honum, Óli Bjarki er alltaf að strauja þennan inn, hvar er hann, opna hurðina, hann er bara komin í burti, búinn að láta sig, já. Veistu, þetta var svakalegt. Þeir eru bara að leita af honum. Fransmann, hann er svangur. Hvað funduð þið það? Þeim gekk ekki alveg nógu vel fyrsta leik og eru núna meira sótsýns með allar. En líka enn og aftur, nýtt lið, Sirko, bara, og þeir byrja svona. Mér finnst það frábært. Hvort sem þeir séu nýjir í leiknum eða ekki, fyrsta skipti sem þeir taka þátt í þessu móti hjá okkur og gera það með stæl, eru að setja mikið svona statement bara frá sér, hvort sem þeir vinna hana barndað eða ekki, en hér 3-4 er að koma inn í ring og gætu stangast við 110 þetta sýnast að vera fyrir hliðina á þeim. Já, og það er Arró sem verður fremstur hérna, hann er ekki á svona á góðu fardagi en þeir eru með góðan stað til að láta sig hafa þetta litla svæði hér og 110 sennilega láta það í friði til að byrja með en vita af þeim. Myndirðu taka þetta skot
Það er að taka skot á þá, þannig að þeir eru búin að vera að spotta þeir 1/10 IQ. Af samt þeim. Af 3-5-4, einhver hjá þeim var að skjóta á þá, þannig að þá hefði það ekki getað skot. Já, nú megar allavega. Bæði liðir vita hvort öðrum, en hvort þessu allir þarna, það er kannski ennþá opið. Er það þessi sem er í hlíðinu hann eftir, sem stóð, hvað er það, Arrow? Nei, Brjánsi. Mistaði. Já, það er rétt. Lummi er að fara í flaggi, er þetta strategi hjá þeim? Það er satt með ekkert líf eftir, sko. Ég veit það, en hvert er hann að fara? Hvert ætti hann að fara? Jú, mér sýnist bara að allir verið búin að láta þetta eiga sig. Það er bara að koma sér á betri stað inn í ring. Nei, hérna, IQ komið svolítið óvart í seinasta leik finnst mér og ég bara spenntur einmitt að sjá hvað það gerist í þessum leik hérna. Þetta var bara svolítið svona, hvað er að segja, bara first game jitters. Já. One trick pony. Honeymoon period, þarna var það. Einmitt. Góða bara segja það. Já. En bæði þeir og hérna, afsakið, gleymdi ég strax. Sirko, já. Bæði liða eiga svona skemmtilega sterka byrjun. One IQ. Nei, veit. Það er svona ekki beint svona, þeir voru ekki alveg hljóðlátir hérna inn í byrjun og komið inn í bótt. Nei, við erum þetta geggja og bara, það sýnir bara það að þessi leikmenn er vanir ekkert að klára. Brjánsi er í vondum málum. Já, það er Next Level Gaming Blue. Þeir ætla ekki að hleypa hann við burtu og hann er eiginlega á hættulegu stað. Þeir eru að fjórhjóla drifnu bíl og þeir geta alltaf náður við þessa bettu. Þetta er búið. Förum í first person á byssuna hjá Blue hérna og það er tekið Brjánsi og kemst ekki í burtu. Reynir eins og getur þetta er Next Level Gaming Blue. Þetta eru þeir. Þeir gera þetta. Og þeir líka vita að þeir hafa efni á þessu. Mega vera svona aggressífur og þeir bara komast alltaf upp með þetta. En það er annað lið undir nafninu Next Level Gaming. Það er Red Diamantur var að finna skadað þar á trúðulestina í Bryggjar. Það eru 3 barðar í gangi þannig að við verðum bara að giska á eitthvað. Vonum að við lendum bara eftir stað. Og Elans er náttúrulega frá Inga Ditto í Úlfum og hérna er doppeltækjum niður. Sirko eru eliminated síðan svo leiðis. Sirko hérna með tilþrif en ekki nógu góð. Úlfur með double club kill hérna á Snoo Snoo. Ætla þetta sé Futurama. Ég horf ekki mikið á Futurama en ég hef séð hana það. Mynd, man ekki. Anywho. Einn getur náða ressunni hérna, það er að skjóta á annars. Það er hræðjar á þessu ressi. Ég veit ekki hvar. En fór gátt að líka með leikmann niður, hann þarf að taka hann upp líka. En í rauninu þetta er bara mjög gott play. Til að betra upp á Dobby að þeir eru búinir með ressi núna. Og þessi grensa gæti verið rosaleg. Já. Nei, ok. Fór í gegn. Og Forgotten hleypur út og tekur að báða. Einn niðri, einn að híla sig og einn nýbúinn að henda frá sér neyð. Sleppti hann grensunni? Hann sleppir neyðinni, mér sýnist hún bara ekki, ég held hún hafi bara farið í gegn. Eða eitthvað staðar inni þar sem að varða ekkert collision, misti eiginlega af þessu, maður er til að sjá það aftur. Hvað gerist? Þið sem að voruð að horfa á, þið veitu þetta. Þetta er annarkvort, ég held að mér fannst þess að hann hafi hægt við grensuna. Við erum ekki að standa okkur rosalega vel á, nei, ok. Ekki að fylgjast með þetta. Það var alveg mikið chaos þarna. Þú blikkar og missir af 5 killum. Það er svolítið svoleiðis. Ég sá allavega ekki hvernig neittinn Og hvað eru menn í A7X að reyna að hjálpa hana til? Ekki neins staðar. Nei, hann þurfti að komast fyrir hotnið, spottaði með þessi Aron Payne líka hérna, Ingi Ditton, hann lokt á línunni, vita þetta. Vísi fær infóðu líka, allavega 2. Hvar er þriðji leikmaðurinn? Payne hérna. Í 2. Yes. Betra standi í 2 lappir heldur en eina. Þetta maður ekki á gólfið. Fresh. Ég er alltaf að láta þetta aðeins eiga sig.
Nú, ertu þá að tala hefur unnið prize pool? Undir hvaða liði spilaði hann? Ok, en mér það samt. Fínt að vita. Þannig að hann hefur keppt í erlendu móti eða allavega með reynsluna þar, segir það. Já. Ég var að kveikja að vakna núna, en Vísi eini Íslandingurinn sem með prize pool í PUBG. Já, ég var að endurtaka það. Það áhugavert. Já. Það áhugavert. Ég var bara að sjá það daginn, sko. Vissuð að Vísi eini leikmaður með prize pool? Kemur inn nokkur sinnum. Þó að mækið sig ekki hjá þér þá áttu með heyrnartólmaður. Ég alltaf að fylgjast með. Þannig að Siggi segir allavega en hér erum við með bardag upp á Hólum að Press og öðrum leikmennum sýnist mér. En ekkert svona hættunni hérna sýnist mér. Next Level Gaming Red eru hérna að færa sig yfir á svæði. Það alltaf einhver ákveðin hægt að færa svo mikið hraða. Sérstaklega þegar það komið svo langt inn í hring 15 mínúta komin núna og þá ættu að fara að sjá liðin fækka nokkuð, svona fyrr af hvort öðru, það 16 lið eftir 56 lifandi reynda bara, það strax búið að fækka mikið að leikmönnum þó að liðin standi ennþá öll eftir. 2 lið hérna á leiðin inn í hring mjög seint en Next Level Gaming Blue og Team Ice en við erum með fleiri en eitt bardaga í gangi þannig að við verðum eiginlega bara að hoppa það sem við teljum líklegast. 1/10 IQ hérna og hlandblettur eiginlega komnir ofan að hvort annað. Er þetta hægt að fara yfir eða var þetta rafmagnsljós? Hlandblettur bittu, þetta bardaði held ég bara alveg að fara að gerast þarna. Já, þetta er sýplega. Með Next Level Gaming að koma sér á örugga staði í hring hérna með þeim bara bak. En 10IQ þannig beint í hliðina. Ég alveg fyrir voltabálaugina með skilinn. Voldur ekki nákvæmlega neitt. HB einmitt missi leikmann ekki líf með júlarættur. 10IQ voru bara komin í baki á hann. Og núna HB ekki með góðu stuði hjá Dollandoro. IQ samt inn í zónu og er að koma sér inn. Og þeir að taka móti hérna Dollandoro. Spurning hvað Dollandoro getur gert hérna móti galdrakallinum sem kemur fyrstur inn. Gerli þessi kóðin, hann gæti verið eina ástæð fyrir gangandi. Þetta frítt fyrir 10IQ líka. Nei, þannig að hinum meginn Nick Cage fanclub að reyna að klára þessu kill og grýta. Alltaf að reyna að fá stíi í hús. Ekkert eftir og hann dettur niður en eitt gott stíl hjá Nick Cage fanclub. Dollandoro þá þurrkaður út alveg frá IQ. Og nú þá 2 leikmenn eftir í HB sem voru hana með góða stöðu að skjóta í áttan á Next Level Gaming Blue en fá það svoleiðis í baki á sig þegar 10IQ koma þaðan líka. Í hinum einu borðið við fengu hérna nokkur kills á nýja lið okkar Hrumbitar. Nú erum við bara út allt. Það er byrjað að sjóða. Virkilega byrjað að sjóða hérna í pottinum. Svipað þú með heita olíu í potti og þú hendur ótt vatni í pottið. Það er svona funny shit going on. Það er stórhættulegt og þú veist aldrei hvaða olíudropi mun skjóta þig hvað. Já, og svo byrjar það líka að steikja bacon við hliðina þér. Djúpsteikja baconið. Já, djúpsteikja baconið. Við hendum okkur bara inn í hérna fyrsta bardagann upp á toppnum. Úlfur á móti Ice. Og að taka hérna góða skrifa. Next Level Gaming Blue dottnir út á móti einhverjum HB. Já, HB. Já, mjög erfiðri stöður. Og Úlfur þurrkar út á móti Ice. Ice hérna góða stöðu og ég hélt að þeir myndi ekki hafa advantage í þessu bardaga en þar IQ líka eliminated á móti einhverjum. Eins og segja, það allt í bullandi siglingu en það ríðin síns að það róast aðeins núna eftir að allir þessi liða dottu út. Já, það ætti að gera það en það er ennþá svona 1 á 1 lifandi í hverju lið þannig að þetta er ekki svona alveg búið þó svo skotin hafa hans fækkað hérna. Nick Cage fanclub voru allir í einu bíl að færa sig inn á mappið og það var fyrsta lið sem getur tekið mótið þeim nýjasta liðið hérna sem ég man ekki hvað heitir það núna. Já, það er þá 1/10 IQ. Ég ætla bara að lesa allt fyrir Barracudas. Barracudas, já. Þannig erum við. Það er þessi hérna, leikmenn fyrir okkur. Kleppir. Og þar erum við komin í bardagann.
þeir eru halda bara á þeim. Hverjir eru þetta? Koma þetta inn bara með hreðjar og bara byrja að rústa. Þetta er lítið til að fylgjast með í kvöld ásamt hérna Fress eru með auksina þeim. Já. Mér sýnist þess að vera að horfa beint á þau og skjóta beint núna á þá. Já. Og Noob er dottin út. Weezy alvöru nöfn eina stundum í gangi í þessum mótoröðum. Það er svolítið svona, já, allt í lagi þá. Sko, maður getur ekki annað að hlegja þessu, en bara... Man líður stundum eins og sé falið myndavél á okkur, sko, það er bara... Það purum hann á spotlight hérna, en það, veistu, það er ekkert sem lætur mig fara hjá mér. Ég komið með það. Núpínis var tekinn að hlandblett, bara dvartkast. Nákvæmlega. Nú erum við að pæla hvort við eigum að skoða okkur aðeins hérna inn í... Förum á Omni. Mér sýnist alltaf að Prins Pólo vera að fara að keyra sig inn í hérna næsta lið sem við getum komist inn í. Jú. Arro 354 eru með næsta barda heldur. Þannig skóðu ég beint í skoti á einhverjum Prins Pólo með fín skot en ekkert svona follow-up. Nei, ég vil ekki fara of snemma í þetta. Arro er með eitthvað flankana niður í brekkunni sínist mér, sko. Þeir verður líka að gera eitthvað, þeir vita það. Erfitt rótið hérna. Ekkert nema auðning. Þetta er svona, þú eiginlega svona veistu búin að finna þessu, en veistu það er svona litla vonlega að komast í húsið eða einhver annar skjóti á þá, þannig að hann einhvern veginn heldur sér lifandi. Nei, býttu, hann er feldur. Arro tók gott flankan og næra það að kæfa niður ára svona hjá hotpilsufóðurinu. En þeir vita ekkert hvað hann er. Silencer er búinn að vera sterkur. Núna veit við hann. Það er þó það. Já, það ekki. Hann hlýtur nú að vera að spotta. Kíkis upp allavega, hvaðan kom þetta skot eitthvað staðar? Next Level Gaming Red eru hann að hýra mér hjá að gæjast. Hlandblettur dottir nú, 10. lið út. Ice klára þá. Ice er búinn að þurrka núna 2-3 lið út og gengur ágætlega. Þarna erum við með nýja liðið á móti Omni. Curious með 2 leikmenn eftir, 10 HP á audio og ekkert audio í eyrunum í honum og hann er dottin út. Já, meira og minna. Já, þarna er þetta bara að kjútast út og Omni klára það með stæl. Omni, annað. Þeir eru líka búin að vera, sko, þeir voru alltaf með sterkari liðunum, en samt, við þeir verður svona komið sprettandi inn í þetta mót. Mér finnst eins og þeir, Nick Cage Fan Club og Fress og eitthvað svona, ég var búinn að setja það alltaf svona í svipaðum dúr í mótunum svona fyrir Fress. Það lítur allt út fyrir að þetta verður svona í þannig dúr aftur núna. Það er bara gaman að sjá hvernig öll þessi lið eru búin að þróast bara frá því í fyrra, sko, bara, já, seinnipartinn í fyrra. Að við fórum úr því að þekki ekki eitt einasta liði í að núna bara næstu sjá hvernig karakter úr hverju einasta liði hérna. Arro ætti að komast inn í hring ekkert mál og geta ressað sig, eða siga sig við. Fóðurri, að keyra. Já. Nú, það er ekki að taka niður Ilga fyrst. Margir skildir sem Já. Gott flakk. Einn maður inn í skotnum að hann tekur það samt. Núna það er einn leikmaður eftir í fallið þessu fóðurri. Raunin er þetta alveg möguleiki á Arro. Hvernig? Arro? Ef þessi grensa hittir inn, þá er þetta búið spil. Hvert fór sprengjan? Það var allir að bíða, við vorum bara að bíða. Þeir hafa hægt við að drepa félagi sinn. Býttu, hann er farin út. Heyrir í hann. Klárar hann! Þetta er rísa blöndur hérna hjá fallbyssufóður að reyna ekki að drepa liðsfélagi sinn með þessari grensu. Að taka hana niður í þessum situationu var aldrei staðan. Og 354 kapitalæsa. Slefandi út úr þessu. Sinig, mér sýnist hann, já, hann er ennþá með það í Já, Sinig kemur upp og ítur upp inn í þetta. Arro kemst í burtu en Semmari verður að vera skil eftir. Nei. Hann er í siktinu. Spottaður, Arro þarf að gera eitthvað, nei hann getur það ekki. Og Next Level Gaming komið 7 kills í 5 ásending, 2 Já, nú er ringurinn þröngur og hann er á mjög opnu svæði. Við erum í fjallslíðinni hérna, það er bara topp.
Topp á móti bot. Ice erum með Fresh svolítið í hreðjataki og það eru 2 leikmenn dott niðri, eða 1 alveg kláraður, 1 leikmenn niðri og 2 eftir standandi hjá Fresh. 4 Ice og þeir eru búin að splitta þeim upp og því hérna 1 eftir upp í þessu húsi á fire, það er bara, hann er dáinn. Og hérna þetta Fresh út og Ice kláraði bara með yfir. The land of fire and ice. Jæja, 4 kill hana fljót hjá Ice, þeir voru bara 4 kill rétt fyrir þennan bardaga. Þeir eru með 8 kills núna, þannig að þeir eru á mjög góðu róli. Omni er næsti bardagi hjá Ice. Og ætti að taka Asiax hana inn í hlýðinni. Hvort að þeir eru spottaðar að Omni strax? Jú, sýnist það? Nei? Þeir hafa allavega einhvern hugum og hafa sannlega heyrt eitthvað frá þeim áðan eða eru bara að vera mjög varkarir, en já, það er núna ættu Asiax að geta kapitala þess að eru samt eitthvað þeir taka skotið samt, já, ok. Þessi verður sennilega mjög góð með að við hvað þeir hafa bara tapmarkað staðsendingu hjá þeim. Það er negla! Það er í... Ef að Grenan hefur ekki bara tekið út hnetskilina áður en úr springu, þetta var virkilega góð sprengja hérna. Stormur fellur, Gustavo tekir næstu því, en það er búið að setja upp flank í og komin hérna sunnar í fjallið og neitar þessu. Risastórt. Leiðilegt að geta ekki farið út frá þessu neit. Hann eiginlega veit að hann er 1 núna, já. Mörkur þarf að taka 5 kannur og ná vinna þetta. Eiginlega. Gera það ekki. Og það er topp 4 komnir hjá það Team Ice, Omni, Next Level Gaming Red og Trúðalistin. Á sama tíma eru Ice er að múva núna á Omni ætla að fara út frá þessum bardaga og þeir eru komnir hérna í fellsliðina með betra makkotról Flass og það er verið að ráðast í þetta. Flass gerir ekki neitt nema að blinda sinn leikmann og Gasman er spottaður, það er í hjálminn, Evo ennþá að gera skaða. Fínt flakkan hjá Evo er búin að halda því. Þeir eru bara sko ofan einhvert öðrum hérna, Namano og Evo. Hvernig getur Namano í höfuð þarna gerði mikil skaða þrátt fyrir að hafa fallið og hér kemur Kimmi, Nate, þetta er... Já, rosalegt transition hann hjá Isli Kinsey. Wow! Og hann næri góður og Ice er bara... Wow! Hverjir eru Omni í kvöld? Kvísi með rosalegt reaction hérna að fara frá einu liði annað og er Next Level Gaming núna að taka út Trúða pestina og þá er þetta bara 2 móti 4 í Omni en þeir geta nokkla náð seinasta mannum í húsið upp en því núna eru Omni með stöðuna. Þeir eru komnir í þetta og gullfallegt observation hérna hjá okkur að bara sjá þetta. Þetta er Cinematic, Demantur, Cynic og Hundzilla. Þetta eru mjög sterkir leikmenn hjá Next Level Gaming, ekki afskrifa þá. Ég verð að segja það. Þeir eru vondir stöðu en þetta eru samt líka vondir strákar sem geta gert vonda hluti. En Omni eru bara búin að vera á einhverju next level, pun intended, hérna, en þeir ætla að setja upp, Demantur kemur sér fyrir hérna vinstarmegin, þeir eru að búa til aðeins meira makkotról. Þetta verður mikið hægari leikur held ég, segi ég, en hringurinn eiginlega er verri fyrir Omni. Við sjáum samt næsta hring, hann eiginlega skiptir mjög miklu máli núna út af því að ég held þetta verður, ég held bæðilega að spila hringin og vona að þeir þurfi ekki að fara út frá því, en hann er verri fyrir Omni, þannig að þeir þurfa að fara að huga að koma sér inn og Next Level Gaming Red vita það, þannig að þetta verður patience leikur. Þessi hringur var mjög mikið hag hérna hjá Next Level Gaming Red, en þó að Omni eigi samt hlýðina eftir og þú vilt aldrei sitja kjur og bíða eftir hinu einstingun að koma til þín. Þú vilt vera að expanda eins og Omni er að gera núna. Algjörlega, og einmitt búinn að setja stormina fyrir alveg sunnanlega við, þannig að hann er tilbúinn að loka á þetta. Má sennilega ekki vera fyrsta kontakt en Hundsi er enda að halda bara uppi en það skiptir ekki máli bara eða ekki, hann hittir skotunum en það er skot á leiðinni í baki á hann hvort hann viti það eða ekki. Þeir vita flankinu núna samt. Ekki þessu flanki held ég alveg. Stormur alveg undetected. Hann er með bara, hann getur bara klárað hann. Veit hvað hann er að gera hérna með því að læðast upp að þessu. Eins og segi, spurningum tíma en bara það hann getur komið á óvart þýðir að
Það ætti að vera opnið kill allavega Ekki var komið. Allavega Núna eitt. þeim lifa af. Lifa í hagnaðum. Gustavo Rodgero kemur líka til sömuleiðis og það er sama sem búið hérna fyrir Next Level Gaming Red. Einn eftir demantur á móti 3 leikmönnum í Omni. Umkringdur svoleiðis. Algjörlega. Þetta er voðalega erfitt fyrir hann og þeir vita reyðilega sem er með hann. Ég sé ekki hvað hann getur gert til að koma sér úr þessu. Nú, hann getur horta á þetta svona. Hvert kill telur. Þeir eru nú þegar með 10 kill á sér. Þannig að þú ert alveg bara búinn að, þú leggur ekkert bara hendur til loftu og kemst upp. Þú heldur alltaf áfram. Það skiptir ekki máli. Þeir eru bara með, já, virkilega samfærandi vinnina hjá Omni. Og það er í fyrsta skipti held ég sem að við sjáum Omni með allavega triple stats hérna. Það er 15 kills, það er mesta damageið og það er assistið. Þeir eru að sækja sér þvílík stig núna. Og ég er að tala Next Level Gaming Red. Áðan var Next Level Gaming Blue. Þannig að við erum með mjög dreift svona top seed. Team Iceland og Trúðalestin líka hérna ofalega. Team Iceland segi ég út af því að þeir eru með 8 kills. Fresh með 7 kills, alls ekki slæmt heldur. Og svo svona restin á borðinu, hún er ennþá að eiga erfiða leiki. En við tölum það áðan. Það er þessi 9 lið sem er ekki búin að spila mikið áður. Þau eru líka komið mjög sterk inn. Þannig að ég held að það sé ofsnefnt að gefa einhverju liði eitthvað forskot út af því að það virðast allir vera mættir á server í kvöld. Nákvæmlega. Þetta er æsir spennandi og vel gert hérna hjá Omni til hamingju með sigurinn í öðru mappinu á Miramar. Við erum að taka stutta pásu, þetta eru cirka 5 mínútur og við komum þá bara tilbaka og tökum Tego.
Já, komnir aftur, það er nýju sigurvegarar, nýtt mapp og já, ég veit ekki, sko, Það er ný sterk staða líka, sko. Það er líka ný staða, já, við glemdum að gera það áðan á milli mappa en að fara yfir scoreboardið, líka þýðir kannski ekki eftir fyrsta mappið, Jú, jú. maður svona fattar það nokkurn veginn, en fyrstu tvö. Já, við tókum aðeins við eftir fyrsta leik, en við tökum núna aftur og núna eftir að sjá upp á mappinu er hérna komið að það er fyrsta seti er Omni núna með 37 stig og bara frekar afgerandi stig út af því að nú er Next Level Gaming voru ekki beint í myndinni í seinasta leik og eru því í öðru seti með 23 stig og eftir kemur þeim er Next Level Gaming Red með 21 stig. Og í fjórða seti er þá Team Iceland með 19 stig og 15. sæti er Nick Cage Fan Club með 15 stig. Og eftir kemur Trúðalestin, Hlandblettur, Dobby Club og Fresh. Þetta er allt mjög nálægt svona topp 5 allavega. Já, alveg 100% og eru þá Omni hérna komið svona mest afgerandi stuðu en þetta er ekki neinn stig. Omni, þetta voru svona svaka rönni á Omni verði ég að segja sko. Bara... Já, geggja sko. Því að þú veist, ég var ekki að horfa á þá sem, ég ætla að vera alveg hreinskilinn. Þeir voru ekki umræðinu hjá mér í kvöld fyrr en eftir seinni leik. Bara, þetta var ógeðslega flottur leikur hjá þeim og það þýðir ekki það að þeir séu, þú veist, ólíklegir endilega það eru svo mörg önnur lið sem að maður hugsar fyrst miðað við síðustu mót, miðað við það sem við höfum séð, svona ef við förum yfir bara data, þar að segja. Það er Next Level Gaming bæði liðin. Þetta eru tvö ótrúlega sterk lið, það er bara hvernig þau spila saman. Playstillin mig langar að segja það bara, hvernig þau spila saman, sko, þau gera svo lítið af mistökum hjá Next Level Gaming, það er það fyrsta sem ég tek eftir. Þannig að það er svona fyrsta sem ég dettur alltaf í hug, en Omni, geðveik byrjun á þeim og ég held að þeir eigi bara að halda áfram, þeir eru allavega engin ástæða til að gera það ekki. Þarna sjáum við Ingur og Gauta fara aftur upp í hægra horninu. HOB. Ég er að vona þess að þeir sé að horfa, sko. Ég veist það. Það verður eitthvað. Ekki PUBG-spilarar. Þeir eru Fortnite samt. Við erum að fara í Fortnite í Next Level Gaming næst. Þarna næst helgi. Jú, ertu að koma með það? Sko ég kem, en ég ætlaði ekki að keppa. Ég vissi ekki, ég held ég yrði úti, sko. En allavega, við erum hérna úti í Erangel, Taiego, næstu, inn í Taiego núna. Bittu, já, ok, brá mér þarna aðeins. Þessi potta, já, þetta, já, alveg rétt. Þetta var bara, ég fatt að þetta var í síðasta leik sem við horfum á. Það var ekki bara að segja með þetta. Það er einmitt, hérna, nú veit ég ekki hvort að sé í e-sport hlutunum eru svona líka hægt að fá svona vault keys eða eitthvað henni. Eða það sé sem e-sport hluta að sé hægt að fá þessu vault keys og getur fengið svona crazy loot. Bara ég alveg þekki ekki. Nóel, við fáum að spyrja þig hérna bara maðurinn sem Rópsson þekkir þetta betur. Það er það í miðjum leik líka? Já, það er þessi vasar, þeir eru í, þú veist, bara í leiknum og eru innihalda, þú veist, hellingastöfi, sko. Ég trúi því, ég er meira að hugsa út í hérna þessi svona secret keys rauninni fyrir hérna svona loot. Ég hef ekki séð það í vössum, sko, að það sé secret key. Nei, bara í e-sports-senunni í rauninni. Já, geta þessi leikmenn núna sem er að keppa í þessu móti fyrir fram okkur farið og fundið secret key. Það er þetta mjög góð spurning. Já, ég er að sömu blassi, sko. Herðu, hingrið bara hérna, ég ætla bara að freestila, ég kem eftir smá, kemst að þessu. Fyrir byrj. Hann er farin að menna missuna á næsta lið og ætlar greinilega að finna út what's up með þessa secret keys í e-sports-senunni hérna. Ég ætla ekki að vera glöggur og gíska að það sé ekki í boði í e-sport-hlutunum þar sem ég meina, þessar byssur eru nokkla alveg crazy, sko. Þetta eru svona drop-byssur. Alveg rétt, sko. Nei, það er alls ekki. Þegar bara, ég fekk bara hart. Nei, það er ekki. Það væri líka bara ruggla. Ég kom á svo góðum tíma, maður. Þetta var one way to go out og I like it. Þetta er ekki fyrsta skipti sem að Fiddlegran tekur upp hérna. Nú gleym ég hvað. Hún gerði helling. Vá, hann er, hvað, 5 HP eftir þetta? Þetta var alltaf hæft. Skemmtilega hérna Panzers tilþrif. En ég meina þetta á svoleiðis svona kamikaze. Já, Panzerburst, þarna var það. Ég var að minna hvað þetta vopnið hétt. Var það ekki Fiddlegran nefnilega sem að hérna skauti í rimlana í Erangel?
Sko, ég man eftir að hafa lesið nafni hans og þetta vopn í einhverja mótunum, þannig að þetta er einhver staðar vopn sem hann hefur verið að nota, það er eins sem ég veit. En Poppy, eða Hello World ásakið, reyna að fara í ressið nær því, léttilega. Eða hvað, hann er svolítið framalega hérna... Nei, Poppy gæðin er bara döður. Jó, hann er dánar, ég Hann er tók bara- ekki eftir því. Ég held að hann væri ég held að hann væri krátsaði bara, ég fattaði það ekki. Þetta er gæðin sem lent í passirum, sko. Það er svoleiðis. Hann væri löngum dögurinn. Jæja, áfram gakk. Allavega Tveir leikmenn eftir hjá Poppy. Já, þetta er enn og aftur, ekki líkleg byrjum. Við sjáum þetta ekki ofta sem að eitt liði bara þurrka strax út nema þau skildi lenda svona ofan á hvort öðru og það er bara caseið hér. HB og Ice eru sikkur megin, þannig að við, wow. Þetta er reyndar hiti. Það taka út bara næstu. Nei, sko, ég ætlaði bara að nefna það að Next Level Gaming Red og Blue séu hliðin á hvort öðru. Sko, ef annarkvort liðið veitað að þetta séu þeir, að þá sjáum við þá slást á móti hvort öðru. Eftir þessu búið hérna í erfiðara stöðu, bara Prince Polo eini eftir. Nær hann að gera eitthvað úr þessu, hann er í slow walkinu hérna, það er bara að treysta á einu sig á sama tíma á meðan er þurrkað út Dobby Club en hann fellur líka. Það nær ekki komast hann í burtu, þannig að herrið, við sjáum barða hérna uppi hjá hraunbitum. 2 lið þurrk út á 6 mínútur. Þetta er sögustundir sem við munum setja í bækurnar. Eiginlega, bara sko, þið ráðu hvort þið trú okkur ekki eða þið eru að horfa í fyrsta skipti en þetta er ekki algengt í e-sport formati eða hérna, formati, þú sé bara að segja það. Það er sjaldan sem við sjáum með liðið lenda bara í sama stað. Af því að ég endurtek, öll liðin fyrir framan okkur sem að taka þátt í mótinu fá að vita hvar liðin ætla sér að droppa og valmöguleika staðar og yfirleitt er þeim að þannig að hvoru lið hver hitti þetta? Vísi tekur hérna rosalega skoða á Aron Payne og ég meina þetta var bara mjög vel skoðið. Ég bara trú ekki, var þetta maðurinn á ferð sem að náða hann niður? Nei, hann var upp á þaki. Ok. Hann er bara staddur. Hættulegur staður, vilt ekki keyra framhjá Next Level Gaming Red og Blue á sama tíma ef þú ert á bíl. Það er svona sennilega síðasti staðurinn. Ef þú frömbitið þá verður þú étinn, það er bara hannig. Ekki Aldur fara að gjalda fyrir að gera þarna milli tveggja liðina sem eru frekar góðir að skjóta. 3-4 er ekki langt frá og þeir eru líka að keyra fram þeim. Ekki verra endanum eru þeir að skjóta. Þetta er eiginlega bara versta slóði sem þau gátu keyrt í gegnum af öllum. Þeir eru líka að finna svolítið fyrir því núna. Já. Þeir spara þessi baka hérna. Þú varst drepinn að Next Level Gaming Red, Blue og mögulega 3-4 á sama tíma. Hvað er í gangi? Þetta er alveg fyrir þetta móti heiminum, held ég núna. Er hann ekki einu eftir hjá mér? Jú, Hjá þeim. stendur einn eftir. Og vita hvað hann er bara á smóknum. Þetta er bara að hlaupa. Já. En hvað þarf að gera? Brjáns er hérna á ferðinni. Sér smókinn. Hvað ætlar að gera? Þeir eru með fjallstíðuna sem hann ætlar að fara í. Það er náttúrulega fyndið, bara að þú lendir í Next Level Gaming Red, Blue og nú er 3-5-4 að klára. Bara... Þetta var ákveðið svona rough terrain. Það er líka bara 3-4, þetta er liðið sem að Alli Fred var í síðast, þetta getur ekki verið meira svona checkmate, eitthvað. Æja, yfir á Barracudas og Tenna Q2 nýlið á móti hvort öðru, þannig að það getur einfalt straight-on, erum við að fá ógeðslega góða leiki. Það er bara þurrkað þá út hérna 2. Það var frítt, eins og við segjum það. Já, Úlfur. Það eru 2 menn eftir hérna, ég og Barracuda sem eru að berjast við akkurat núna. Barracuda ekki að það gott akkurat núna þessa stundina. Og Nick Cage tekst þetta ekkert lélegir leikmenn.
enn á loskalegum, ná kláran, jú, kemur hann aðeinn. 2 menn dottninu hjá Nick Cage Fan Club, gott skot hérna á audio líka. Barracudas að gera mjög vel, bara, ég endurtek, þetta fyrsta móti sem þeir taka þátt, mega vera reyndir leikmenn, en fyrsta skipti sem við sjáum þá taka þátt í þessu móti hjá okkur, þannig að hvort sem eða ekki þá hafa þeir ekki mikla reynslu í okkar móti, en þeir að gera mjög vel núna hérna í fyrsta skipti, áttu góð stig í fyrstu 2 lótum núna og að gera gott ennþá. Mjög aggressífur, fyrsta sem ég tók eftir hjá þeim, mjög aggressífur. Móti Nick Cage Fan Club sem að tekið þátt í þessu móti frá degi 1. Finnur Kimma annars staðar á mappinu. Og þurrkar hann bara út. Alveg klárað, þannig að það hefur verið... Nei, það er svona verið dánað. Við höldum hérna áfram á þessum bardaga. Klettur rétt kemur sér fyrir horn inn í hús og þeir ættu að vera nokkuð öruggir núna. Það með svona öruggt svæði í bili, hvort sem þeir fara í þá eða ekki. Við snúum okkur að kannski bara tenna í Q sem að fara hérna í bakið á bæði Úlf og trúðalestinni á ferð. Þeir eru allir saman á bíl. Þetta er það sem við kallum hættulegt. Það er kannski hægt að segja að þeir eru með 1/10 IQ núna með við restina leikmönnum. Allir 4 reynir leikmenn. Leikgreindin er ekkert svo eins góð kannski hjá öðrum leikmönnum og þetta nýjir en gráður. Það er alltaf gaman að sjá, sko. Þetta er það sem við búumst við frá nýjum leikmönnum í mótinu, ekki það sem að Barracudas er að gera. Við búumst við að við sjá svona rúnda í trúðalestina og það er spreyja. Já, ég húst hann að sjálfa vinnin í hausinn. Þetta er kannski eina aðstæðan af hverju þið eruð í fleiri bílum en einn. Þið eruð bara fyrir hverju öðrum sömuleiðis. Nafni. Bara. Það var svoleiðis sköllar af félagið sinum, kannski verið keirtir á núna. Það er allavega ekki ímsist. Æja. En þeir allavega skilja ekki mannin eftir. Þeir reyna bjargunum. Nú var ég komin. Hvað er planið? Hvað er það að gera hérna? Sko, það er enda hefni kannski bara fyrir tenna IQ að þeir getur komist í burtu núna, ná ressinu, 3 mannir. Út af því að, oh my god, er þetta skript eða? Hvað er, við erum bara með eitthvað söguþráð eftir söguþráð fyrir framan okkur. Þetta er, þeir, já, það er bara búið að stela fartækinu. Þeir var í gangi. Það er áfrið vilt að veldið. Tenna IQ fallinn og það fara alla leið út. Já. Nick Cage Fan Club kom hann inn í bardagan líka og blandið sér nýtt og þá er það trúðalestin sem eru eftir og 1 standandi. En Ice Kimmi og þeir standa eftir og er það ekki bara næstu bardagan Nick Cage Fan Club. Þeir eru ekkert að gera þetta auðvelt fyrir okkur, sko. Ég bráðum að segja bara NCFC, sko. Þetta er hérna... Ég gerði það fyrst út af því ég náði þess ekki. Svo núna rennur þetta á tungunni á mér, sko. Eins og Next Level Gaming Red og Blue. Ég held að hoppa á milli, sko. Maður þarf að segja þar allt orðið, sko. Red og Blue. Þú getur líka bara að kalla það á Crips and Bloods. Veitir strax... Nei, ok. Það er kannski too far. Herru. Anywho, við förum yfir á Nick Cage Fan Club. Þeir eru ennþá svolítið í hættulegum staðirna, alveg norðaustan við. Þeir eru á milli Team Ice og Hlandblett, er það ekki rétt að minnst það með við. En... Svolítið vondur stað. Það var 6 leikmenn í trúðalestinu tekin út. En hér eru Ice búin að spotta Nick Cage Fan Club. Náman tekið smá skada hérna frá XFNRM eða Fannar, hvað sem var við viljum kalla. Gasman reynir að klára hann Chris hana. Það er skotið hann á móti, sá ekki hvað það var, en hann er spottaður. Liðsmaður hjá honum og hérna að hangla hægri vinstri, þetta sjáum við mikið. Og þannig að Q og E.
Já, ég held að það meira til að hreyfa hausinn þinn svo hann sé ekki á sama stað. Já, þannig var útskýringin. Sko, mér finnst ástæða fyrir ég svo erfitt með að venja mig á það. Það nánast allir gera það. Ég ætla að taka það fram. Það rosalega algengt í svona movementinu. Þetta svona eins og AD í Counter-Strike eða bara Counter-Strike. En já, mér finnst það bara ruggla svo mikið í mínu skóp á móti að ég hef ekki alveg fundist að vera þess virði ennþá. En ég er allir að koma til. Ég að farin að ná að hitta smá. Ég held sko að það sé enginn að miða í þessu leik. Þú ert bara að skjóta ykkur sko. Er það málið? Ég meina þú sér það, þeir eru bara að hreyfa þetta sig út út. Samt hvað ert að miða á? Hefur þið séð Syntax með skópa á? Ertu ekki bara að miða eitthvað svona sirka sem þeir eru og sem ertu bara að jiggla eitthvað að taka og skjóta það? Kannski meiri hlutin en ekki Syntax sko. Ekki Syntax. Hann alltaf bara miður á haus. Þessi leikir engöngu heppni. Ef þú vilt vera heppinn og vinna næsta PUBG mót, þá skaltu skrá þig í gegnum íslenska PUBG samfélagið. Við getum líka eflaust fengið einhvern admin til að posta þig hérna. Því að þú getur líka verið heppinn og verið sigurvegari. Tekið chicken dinner með heim. Í boði... Bara enter sponsor. Ef þið hafið áhuga, heyrið í okkur. Enter sponsor. Það er margir möguleikar en úti fyrir það. Skilmálar kjúklingastaður. Heyrið í okkur. Beinustu leið í PUBG stjórn eða á 354. Jafnvel Game TV. Nick Cage Fanclub hérna með skot á leikmenn og reynir að spreyja þeir koma sér bak við stein og bara leika stökk. Já, gott að mikilvægt að vera með góða bremsu þarna. Omni er hann inni. Góð neitt. Ice er að vera jæknir á lífi hérna á móti Omni. Omni eru bara ekki þeir sem þeirra pæli. Nick Cage Fanclub er að reyna að koma hérna að klára þetta. Þeir vilja fá eitthvað af þessum kullum. Og meðan er Omni hérna hinum minn á makna af vita. Og þar er sagan öll af Team Iceland. Já, þetta var svolítið leiðileg leik til að fara út fyrir þá. Þeir komu sterkir inn í síðasta leik. Hér erum við Úlf á móti Next Level Gaming Red og einn leikmaður dottið niður hjá NLG Red. Hunsi og Demantur einir eftir. Hunsi hann að koma sér aftur til Demants og ég þarf núna aðeins verja þess að för hérna hjá honum. En það er ekki nógu gott því að Úlfar eru bara að elta og á honum niður. Hunsi þarf í rauninni bara að koma sér í burtu held ég sko. Þetta getur gert það. Hann er kannski hundur en hann er ekki úlfur. Þannig að hann getur ekki fengið að vera með í þessum pakka. Hann keyrir hérna þvert í gegn Omni er að skjóta og hann kemur sér inn í eina örugga. Það eru Omni eða á, þeir bara sjá allt. Þeir eru bara... Þannig að það hefur ekki búist við í þessu svæði sko. Hvað er logo aftur hjá Omni? Hvað er þetta? Þetta er einhvers konar svona... Ég er orðinn Omni-fan. Ég ætla að segja það bara núna. Omni eru svona... Einhver vera sem er með eitthvað svona Omnius kraftarsynnstöð sko, en svona... Fresh er það að taka á móti HB. HB er að reyna að koma sér inn í stöðuna inn á þá Fresh og Fresh er að standa slappinnar. Einn leikmaður er dottinn hjá Fresh og annar hjá HB. Enginn þurrkar út eins og er. Það er bara Kutas upp á toppinum líka, þannig að þú vart að díla við þá. Júlrætur hefur þegar fallið á greinlega og eru hérna tveir menn í nýja Barracuda skjótaðinni og ASUX er að koma í bakið þeim. ASUX, þið eru með gullið tækifæri að taka Barracuda frítt en það er ekki með enga reysa og hún er framjá út að hann hljókur miklu og geða ASUX. Þetta var samt svo smart hjá honum. Smart hjá honum var hann að hlaupa bara á móti, koma sér í hættulega stöðu. Þeir eru bara tveir en nú er að Kleppir einn eftir og nánast tekin út. Þessi greina getur gert svo mikinn skada en það er Blue Zone, ok. Og hann er safe, hann er ennþá safe, næra hendir þess. Þeir eru hérna upp á klettinn og nú kemur fættið en það er ekkert mikið úr því. Þetta er bara þurrkað, einfalt, klára. Eru Next Level Gaming Blue teknir út á leiðinu líka og Next Level Gaming Red þá líka dottnir út? Já, mjög snemma þannig að... Hvar eru Omni? Hvað eru þeir að gera? Omni eru núna á ferð. Þeir eru bara að chilla. Þeir eiga allt þetta lút fyrir fram sig, vá. Ég ætla að segja, sko þeir vita Nick Cage Fanclub og ætla að virðast vera svona að leita þeim. Nei, samt ekki kannski. Nei? Ég meina þú veist, nú erum við að tala um að Omni geta tekið sér
gríðarlegt hald á stigatöflunni. Þeir mega ekki leyfa neitt Case Fan Club taka sig út hérna. Bunny hopp hérna hjá honum, kemst fyrir stein, svakalega vel gert hjá honum og það tekið þá niður. Omni eru bara að spila þetta svo vel að þeir ná að halda öllu leikmennum lifandi núna, geta regrúpa og bara tekið fight á móti einu liði, einbeitt sér að einu í einu og þá eiga mesta mögulegan á því að fara inn í hring. Úlfur hins vegar eru að nýta tækifæri og þetta gæti verið að versta sem Omni versta staðan sem Omni gæti lent í núna að vera milli tveggja liða, sérstaklega þegar þeir eiga svona góða byrjun. Nick Case Fan Club, það er í lörkinu þarna. Þetta Omni. Omni er með annar leikmann að fara upp á Nick Case Fan Club, beintu upp og jaðrir á hringinum. Stormur bættur aftur í flankið, sama hann gerði í seinasta leik. Þetta bara eitthvað recipe sem þeir eru með hérna. Ef að Úlfur spottar Storm á hundan en hann opinn upp á hellinu. En byrjar að pússa og núna hann... Það er búið að horfa á Storm, hann er búinn að spotta hann, ég sá hann miða á hann. Þetta hættulegt fyrir ekki strax í þetta núna að það verður ekkert úr þessu. Það að skjóta á hann og það nákvæmlega sem ég meina þegar ég segja að hann þurfti að drífa sig. Úlfur eru að koma hérna og segja til sín herrasvakalur með þægilegt kill. Og Omni komin í vonda stuðin á milli tveggja liða. Og Nick Case Fan Club búinn að dreifa úr sér. Nú mikið í gangi og Nick Case Fan Club eru eins og að koma upp á toppnum eða hvað. Omni eru ennþá með 2 lifandi en nú bara 1 leikmaður eftir og þetta eins og ég segi, Omni átt svo góða stöðu en þeir hingu of lengi. Þetta liggur allt á þessu eina killi en það Exicon sem heldur þeim lifandi og mögulega 1 rest til að taka með sér, 1 leikmann með sér í síðasta hring en hringun eiginlega hættulega nálægt þeirra að stikka. Hann getur haldið á honum. Hann heldur á honum, það rétt. Ég gleymi þessu. Þannig að vá, þetta var mikilvægt af því að bara það sem 1 auka leikmann ásakið með sér því að þeir geta verið að taka fight. Hann þarf ekki að spila leikinn sem við sjáum oft. Sýnir svo að Fress hafa klárað hann hlandbett í þessum barða sem þeir voru móti hver öðrum og Fress bara taka þann þægilega greinlega. Þeir eru allir leikmenn 4 eftir. Við sáum þannig hring í síðasta móti. Hvað þetta? Fyrir 3-5-4 hann alveg uppið cirka hvað sem heitir. Cirka, jú. Cirka. Með lélegt húsana gennum smókinn og level. Wow, level 11. Level 11. Hann level 11. Level 11. Oh my god. Ég vorkin að þurft að... Ég bjóst ekki við þessu þegar ég byrjaði að lesa þetta en hérna... Ég væri ennþá fastur á þessu hefði það ekki verið fyrir að þú byrjaði sko. Ég gæti fatt að þetta væri level 11. Level 11. Level 11. Já. Það var viðbúinn. Já. En Úlfur þurrkaður út hérna Nick Case Fan Club og þeir eru 2 eftir þar, Exicon og Chrissy Chaos og ég meina þeir hafa engin annað hann í kringum nema þessu loot crates. Nei, ekkert búin að peka þetta held ég upp heldur. En lootcrateinn þjónaði öðru tilfæði. Ég ekki hægt að kalla þetta sem smá cover. Þetta voða svona áhugaverð stað sem í gangi hérna. Fress eru einu leikmennu með 4 eftir. Það eitthvað í gangi í streaminu. Já. Stream post. Halló? Já. Allt í lagi. PUBG krassaði á okkur. Kemur fyrir, við reynum að koma okkur inn sem fyrst. Þetta fyrsta streamið okkar í samstarfi við Game TV og við ætlum að selja okkur eins vel og hægt Þannig að við erum að negla eins og Nei, ok. Við erum að það að gera það heima okkur. Ég meina, miðað við allt heima að skýða eins og þá þetta samt búið að vera heldur fínt. En ef við værum hins vegar að gera þetta í Next Level Gaming með tölvurnar þeirra þá væri það ekkert mál þannig að við minnum ykkur enn og aftur á að Next Level Gaming hafa staðið á bak við okkur frá degi 1 og nú Game TV líka þannig að það verður skemmtilegt að sjá hvernig framtíðarstörfin okkar verða saman en við hlökkum til allavega næstu modes. Reynum að koma þessu í lag eins hratt og hægt en við getum bara að spjalla það sem við erum búin að sjá hingað til
á meðan. Omni kom mér á óvart. Þeir voru samt óheppnir núna. Ég meina, þeir komið sér í svolítið vondastöðu þannig með Úlfu í baki sér og ég svona aggressively pússa upp að þeim þegar hringurinn að fara að lokast. Hvað að gera þegar hringurinn byrjar að lokast? Stormur var líka með ótrúlega gott flankarna efst uppi en þaðan hafi verið svona ofalega á hillinu þýtti að Úlfur gátu spotta hann strax og biður náttúrulega bara eftir að hann kyrr og þegar hann kyrr þá veit hann ekki að bara taka skotið leið. Hann var með geggjaflank og þeir hefðu sennilega náða að þurrka það út Nick Cage Fan Club ef það hefði ekki verið fyrir flanki og Úlf. En við erum að koma okkur inn í leik núna og þar eru 5 lið eftir núna og við förum strax yfir á Fresh. Það bara, við mistum nánast að engu, 5 lið eftir. Í bakinu á A7X, býtu, í bakinu, þeir eru alveg uppið á núna og A7X líka ekki aðeins. Núna, og fyrsta kill kemur hérna frá VC, Merkur dettur niður. Hvar eru samt fleiri menn í Circa? Circo eins og við segðum á hann. Og þetta vonstað sem sé A7X komið. Það var verið að kofra en A7X Estjen næri ekki skotinu en spottaður og hann næri skotinu verið þess að í hann heldur kalla það þannig að ég býst við að einhver pussi út frá þessu, samt ekki hangaði ennþá, hann nær að hýla sig. Nú hann 1 á 2 ennþá 3 ásækið og ekki með bestu stöðuna en spurning hvort að hinn liðin aðstofan með því að Griffin 4 og Circo eru svona uppi hvern annan. Arrow að halda hérna leikmönnum í Circo og næra klára. Nick Cage Fan Club eru með því inni í og þá þetta Nick Cage Fan Club og Arrow sem mestur á móti hver öðrum en mér sýnist að öll líkið sem A7X að fara detta út hérna á móti Fresh. Hvort þeir leyfa hann bara standa í kjur. Og þetta svolítið erfitt fyrir hann að komast úr þessu og líka segja bara magnið af leikmönnum í hinu liðunum. Það enginn að fara að gera neitt. Þannig að Fresh eru alltaf að fara að fá að komast í alla bardana. Ég segi það en þá tekur samt Nick Cage Fan Club 1-2 sem að geta haft... Það út fyrir hring, sko. Jú, það það. Þetta fyrir alla en Fresh. Já. En það rétt. Hann nægir stigum raunin að deyja þann út fyrir. Hann kannski bara afskrifa sig, sko. Við erum hins vegar að horfa á núna síðustu meistara eða sigurvegara í Íslandsköpunu. Það Fresh núna á móti 2 liðum og þeir geta verið að taka sig inn í umræðina aftur. Það því að taka sigur hérna og það þýðir að þeir eru nú þegar búin að sanna það bara með þessum leik vera 4 lifandi hérna að þeir eru að improva og eru top 5 lið. Ég held að það sé bara að segja það núna. Yfirbara staða sem þeir hafa inn á hinliðin, þeir eru með 4 leikmenn lifandi, bestu stöðuna, Fresh eru bara, hvað hefðar hinn liðin, þeir eru komið hérna flank. 3-5 fyrir Arrow gæti spotta flankið hins vegar, Nick Cage Fan Club, þeir eru svona aðeins að sína sig og berjast á móti hinn leikmennunum. Arrow eini leikmann sem hefur ekki gert neitt seinustu mínútuna. En verður hann spottaður af VC? Eða vice versa? Arrow repositionar og fer fyrir aftan. Ég meina, þetta alveg ákveðin stað að fara að reyna bara að þurrka hitlið út. Reyna að koma sér annars enn. Yes. Koma sér, fá stig fyrir kill, ná stig á töflunni. En ég meina, þetta alltaf háska leikur út af því að þú getur strax, þú gefur stöðunni upp og Fresh getur að fara að skara, stríða. Láta stríð skara. Sko, það rétt. Þetta hæguleikur en ég held að sko, það þarf eitthvað virkilega að fara úrskeiðis til þess að Fresh klúðri þessu. Ég held ég verður bara að segja það, út af því að þeir eru líka inn í hring. Það ekki bara mannfjöldin hjá þeim, þeir eru inn í hring. Og þeir hafa bara, þeir eru með öll spilin. Nei, þeir eru með trompin og alls konar. Það bara... með ásinn í almenni. Smá tímaleikur sem í gangi núna. Ég held að það sé líka nýtist vel að segja. Við tölum að Fresh þeir byrjuðu alls ekki svona frá fyrstu mótum, en svo
byrjuði bara hægt og rólega og út frá síðasta leik bara stefnir lið. Þannig að það bakkar upp þegar ég les hérna viðtal sem að tekið við á. En það er sérst spurt hvort þið sé með eitthvað sérstakar takta í spilumennskunni eða eitthvað svolítið sérstakar playstíl eða formúlu og þeir segja þar, ég hugsa að við séum svolítið að finna okkur ennþá og ekki alveg vissir sjálfur hreinlega á því hvernig við spilum. Það sem að ég les úr þessu því að þeir spila með Þessi gæti verið góð. Hún er góð. Vá. Sorry Siggi, ég datt alveg út að þeirra nei, hárrétt, já, nei, bara sömulegis, ég gæti ekki lesið og séð þetta, ég tók eftir að Arró ætla að fara í þetta, það er actually eina scenaríu þar sem að Fresh geta tapað þessu. Góð 2 kills hérna, maður. Góð 2 kills. Þetta er enda risastórt, Fresh geta absolutely tapað þessu núna. Ég tek þetta allt tilbaka, ég sá ekki fyrir mér scenaríu þar sem að Arró myndi fara í fætin á móti þeim, en hann nær einu killi og fer í follow-up og sér Ressir að fara í gang og hendi góður í grensu. Virkilega flott. Það var bara rosa góð grensa. Já, ég bara augum mín voru ekki stjánum sem betur. Hérna er Ingi Ditto, hann þarf að gera mikið til að Fresh geti haldið sér inn í leik. Nú Arró, hann þarf líka með sér spá í því. Og einn maður situr ennþá liggjandi og Dane aðstóð perfekt skot hérna hjá honum. En ef þið ná hinum manninum líka niður, þá eiga þeir spottaður og Dane tekið niður en náði Ressinu. Hvar er Arró? Getur hann tekið Ressinu? Nei, hann veit að og hann þarf að bakka. Hann er með kaninn í handatakkinu og hann tekur hann upp og dregur. Arró vinnur! Arró vinnur! Arró! Arró með the clutch. Arró var sko síðasta nafnið á listanum hann til þess að sigra þetta. Sko. Einn á móti þá er það herra mínútum, þetta er það sem við köttum clutch. Þetta er clutch. Ef að PUBG á definition af bara þetta var gullfallegt clutch. Ég bara eins og segi, ég var búinn að óska Fresh til hamingju með sigurinn í þessari lotu en Arró sagði bara, herru, býttu nei, 6 kills á honum þeir eru ekki bara í fyrsta sæti, þeir eru með 8 kills og það er nánast honum bara að þakka þannig að já, getur þetta mót verið skemmtilegri upplifun og ofan á það Ágúst þá erum við að fara fyrsta skipti í Rondó í Vesturlótu. Veisla og hún heldur áfram og við ætlum að taka smá veislu þjónustu og það er að taka smá pásu. Við sjáumst aftur eftir nokkur munu koma aftur annað væri bara galið þannig að við sjáumst aftur eftir örstutta stund.
Já, velkomin aftur. Það er Rondo núna og þetta var leikur. Þetta var clutch hjá Arrow í 3-5-4. Fresh held ég að væri með þetta bara alveg öruggt en nei, það var ekki caseið. Arrow sagði hold my beverage. Þetta var, gegga klöts og út frá því þá eru 3-5-4 líka komnir í pódiumið held ég og skal með þess að bara fá Ágúst til að staðfesta það leið og hann kemur tilbaka. Jú, það er hann. Og hvað erum við að tala um? Skorborðið? Já, ég var að nefna að 3-5-4 væru komnir núna upp mjög ofalega bara út frá þessu. Þetta voru ekki mikið meira en 6 kills en þetta var fyrsta sæti ofan á það. Þannig að það er mikið að killum hana. Nei, það hoppa um 7 sæti nefnilega. Akkurat, með grunna það mitt. Þetta er gríðleg staða hjá þeim. Þannig að hvernig lítum við út núna í topp 5 á meðan við hoppum í fyrsta rondóið og eina rondóið í kvöld. Þetta er pröfukeisla hjá okkur, þannig að sjáum. Jú, í fyrsta sæti er Omni með 44 stig og í öðru sæti kemur þá Nick Cage Fan Club og hoppa 3 sæti og eru komið 30 stig. Þar eftir eru Next Level Gaming bæði og eru með 29 stig og 26. Blue eru fyrir ofan í 3. sæti og Red í 4. 3-5-4 eru það í 5. sæti með 25 stig sem hoppa 7 sæti og Fresh eru í 7. sæti og hoppa 2 sæti. Þannig að Omni ennþá langsterkastari server by 10 points en samt. Það er eins og ég segi, ég bara hélt ekki að ég myndi nefna þá topp 5 í kvöld. Ég veit ekki það alveg, en Sirko og Nick Cage Fan Club lenda hérna í sama kampandi. Þetta er ekki stórt svæði sem við erum með. Nei, það er rétt. Mjög lítið svæði verið, þannig að við getum að sé 9 tímar og það er alltaf líklegt hérna maður. Já, öll þessi lið er að spila móti hvort þau eru í fyrsta skipti í þessu mappi. Ég reyndar veit ekki hvort að þau hafi tekið eitthvað prakleika eða ekki, en fyrsta skipti í official móti, þannig að hvort sem það væri prakleika eða ekki, þá ættum við að sjá einhverja breytingar hér og þar. En Nick Cage Fan Club og á móti hann er rétti með pansarinn. Hann er með pansarinn rétti þess. Og hann er komin óttalega nálægt hérna og það tekur því pansarinn upp. I love it. Elska þetta og líka bara setur svolítið svona tilbúin hlustar bara tilbúin að skjóta búin að gefa info. Þú veist ekki verið gæðin sem píkar þetta sko. Ó nei, af því að þetta er svolítið gott svona one shot en já, það var búið að spotta hina og núna fer hann lengra inn. Þetta var one tímasetning, Holy Bjarki spottar hann og er með byssuna fljótara upp. Mig grunar alveg að pansarinn komi aftur upp bráðum en jafnvel kannski bara bakkar vodkalagur út frá þessu. Holy Bjarki tegin út. Á þessu. Svona eitthvað ljótt. Herru, vá. Hexan var með ljótt engulana. Hvaða byssa er þetta? Hvaða byssa er hann með þarna? Þetta er eitthvað sem ég þarf að spila. Virkilega gott spray control hjá honum allavega. Og er eitthvað svona SAG hér. Já, sé það nefnilega. Ég bara kannst ekki við hana. Það var að spila hana áður og ég spila hana, ég man bara ekki hvað heitir. Nú ætlar að gera þetta auðvelt fyrir okkur. Það er XNRM á móti Level 11. Level 11 er á XCOM á móti Mad Flavor. Og geggja skot hjá honum. Þarna spottar í pixlan á honum og tengir þar. Fransmann reynir að fara í ressi. Hann er ekki alveg örugur. Ressi getur reynd að koma upp núna en það er verið að húsa móti og það er, já, þaðan kemur að Exicon klára þetta eða Chrissy K.S. afsakið og þá kemur Ressi. Já, sko, þeir eru samt búin að spila ógeðslega skemmtilega svona þegar maður horfir yfir á. Bara þeir eru mjög aggressífir og ég held að það sé bara virkilega gott hugafar til að fara með henni leik en já, vel spotta. Úlfur Pick Machine hérna eitt eftir og eiginlega bara að spila þetta klassíska já hver hefur ekki lent í þessu og þetta er aldrei gaman en þetta gerist og
Sko, núna eiginlega bara missionið tekur sín að koma sér í burtu og það hins vegar ekki það sem klára leikmann þarna út af því að hann að horfa á það að fá bara stigið strax því að það ekkert líklegt að hann komast í burtu, komin upp á þak og hraunbitar komnir hérna upp á mótunum, farnir að hlaupa upp og ég heldur viti af honum. Komnir 3 núna hérna og þeir fara aftur yfir tilbaka, láta hann eiga sig þannig að við getum afskrifað þetta í bili en kemst hann í burtu, kannski fylgist með því svona yfir mappið seinna. En við ætlum að halla okkur að næsta, það bara hérna 3-4 að skjóta yfir á Next Level Gaming Blue. En þeir eru bara á ferð þannig að meira verður ekki úr því. Annars ekkert mikið í gangi á mappinu eins og Jú, hérna ennþá, ég held þetta sé sennilega bara líklegasti staður. Hlamblettir eru líka þarna inni nefnilega hjá Úlf þar sem hann fastur. Og Úlfur ætti bráðum að fara að íta á FBI. Þannig kannski út af því sem að geti, já, hraunbitar ásækið, já, ég var að reyna að muna nýja nafni. En já, hlamblettir eru þarna og þeir kannski viti ekki af þeim. Skemmtilega við þetta mappi eru bílarnir fyrst mér. Það eru rafmagnsbílarnir. Þeir eru geggjaðir. Ég nefnilega vegan. Rafmagn Það ekki svo bílvætt á bílunum sem ég að auðlýsa hérna. Sko. Við samt að við að fljóta á stað með að þetta sé rafmagnsbíl en hérna sjáum við ekki á ferð það saman innan út og keyra á þannig að þeir eru komið snögt stopp hérna núna. Hringurinn, hann svolítið austanveginn og þeir eru mjög margir. Hef ég ekki séð þetta spila mikið í svona e-sports-liðinni og ég hef ekkert mikið svona innsæi í rauninni hvað gerist hérna í... Nei, sem líka hérna, trúðlastinn, þeir þurfa að fara yfir vatni og þetta svolítið svona eða brúna sem að kemur eftir smástund. Það rosalega mikil óvissa í þessu mappi og ég held að allir séu bara hálf rugglaðir eins og hérna, þeir komaði bílum yfir, ég held ekki, eða hvað, jú, ok, réttslegar. Sem líka öðru sem þetta mappa, það ekki svona eins og hérna artillery sites heldur að vera svona EMPs. Þú getur ekki notað, í rauninni, já, getur ekki notað rafmagnsbílana í þessum zónum. Það svoleiðis. New School. Það eru 2 emergency drops á leiðinni inn. Emergency pickup. Emergency pickup í leiðinni og annað rétt að komið hlaðbært eru gáðum við þar inn, þannig sjáum við hérna fyrir ofan ákveðið svona EMP. Íddu, hvaða leið þetta alveg upp til vinstri? Sérðu þarna lengst upp til vinstri á mappinu í blúsónunni? Það bara, ég var bara að taka eftir, þetta þetta býst ekki, nei, einbyrði, hvað þeir að gera? Eru þeir að halda sér lifandi út fyrir mappið? Nei, ok. Tók ekki eftir því, ég held að þeir væru að spila eitthvað 1/10 IQ leik, sko. Halda sér lifandi bara í blúsónunni eins lengi að geta. En hér kemur hlamblettur, þetta kallum við Golden Shower, það Gessmann fyrst að taka hérna á móti. Það rignir hlamblettum eins og þú segir og eru æs bara að taka þetta frekar þægilegana, þau kill sem komin og eru frekar örugg. Ekkert sem hlamblettum myndi gera þessu og þeir eru núna með 2 leikmenn eftir á frekara leiðilegri stöðu þar sem hinir í æs eru allir búin að umkringja á. Svolítið vant fyrir þá og já, eins og þú segir, búinir að umkringja þá, þannig að nú þetta að koma sér burtu, Gessmann strax komin í, flankið hálfgerða. Eða bara vefja utan þá þrengja og ekki bara það heldur. Þetta svo góð lína þarna hjá Serban. Ég veit ekki hvort það var viljandi eða ekki, hann tekur línana rétt áður en hann kemur fyrir hot og nú náðan hann að halda sérlefandi, hann ekki fyrir ykkur heldur.
með þess að ég hættilegu spammi hérna. Nei, Ice er núna komið 2 móti 2. Vá. Og Istkim er ekki að góður stöður nema hann er að halda sér á það er bara sækilinn. Þeim er alls Landblettur koma bara með, þetta er svaka klötch á þeim ef þeir eru að fara að taka þetta 2 á 4. Núna 2 á 2. Þetta er bara smá blöndur einu hjá Ice. Þeir taka bara 1 móti 1. Þegar þeir hefði getað tekið 2 á 2 eða 2 á 1, 3 á 1, 4 á 1. Nýr hringur komin inn. Serman geti átt góða græsuna inn, en hún er ekki að fara að vera það. Nei. Nei. Gerir ekki mikið þarna, en það var nú ennþá lifandi. Já, ennþá 17 lið eftir, þrátt fyrir allt þetta sem búið að gerast. Nú er Fattus og hérna að landa á móti nýja liðun okkar í Barracudas. Og 1 leikmaður eftir í Barracudas, rosa rendar hérna gangi á húsunum en það komið í gang. Alveg þrýningar og allt sko, en já, Barracudas. Þessi borg svona smá skemmtileg sko. Ég hef ekki spilað hana mikið. Ég hef bara ekkert spilað þetta mapp rosalega mikið. Það er ekki lítið á það. Langar að spila það meira og við sjáum gott dæmi hvernig á að spila kannski hérna, eða ekki. Það virðist vera búið að vera mjög mikið svona chaotic byrjun á öllum. Landblettur endar spiluðu ógeðslega vel hérna, bara þeir séu ennþá 2 lifandi núna á móti Team Iceland. Förum aftur yfir og fann bara það þegar við sjáum eitthvað meira að gerast, en eins og stendur fallbyssufóður á móti Barracudas og þar kemur góð neit en hann trekkir á móti, reynir að gera hús neitina en hún tengir ekki. Þetta hræðir hann nógu mikið til þess sig og reynir að komast í skoti en dugur ekki til. Hann er eliminator og þaðan sjáum við fyrsta liðið þetta út. Annar liðið. Annar lið, ásakið, það er rétt. Og Landblettur er ennþá lifandi en 1 leikmaður er dottinn niður. Ice er þá því bara að umkringja hérna Serman. Dorondoro þarf að lifa þetta af. Mestan í þessi, nei. Smá, þeir eru samt splittar í Ice. Þeir eru með smá ósætt hérna hjá Namano. Já, hann er að reyna að bíða eftir að hann fari í þessi. Það er bara ekkert soundcue þú ferði í resti eða ekki. Nei, en hann gæti spott hann fara út. Hann ætti að hafa séð Dorondoro fara inn. En nú eru þeir bara með lokt línu hérna. Flott crossfire sem þeir hafa, má nefna. En Namano getur alltaf tekið verra endan á barndan út af þetta. Namano fyrir. Svo góð lína þarna. En hvernig vinnur Dorondoro þennan barda? Hvernig getur ekki gert núna? Hann er með fílabyssuna hins vegar. Hann þarf bara að tengja skotið. Hann þarf bara 1 skotið inn en hann þarf bara 1 skot. Hann er bara ekki hana niðri með þig. Það er rétt og ég held að þeir viti það og láta bara Namano deyja út frekar. Þetta er svo vel spilað hjá Landblett ef að það er caseið. En hann veit það núna, hann getur ekkert gert. Þeir ætla að láta hann deyja út. Það er playið og það er rétta playið. Þeir eru ekkert að gera. Ekki neitt. Bara fækka þessu auðvelda. Þeir hljóta að þekka þessi skot í þessari fílubyssu þarna og akkur eftir að kíkja út og þú veist hvað byssu er hann úti. Það er ekkert mikið sem þú getur gert. Þú getur fengið 1 frí kill með því að láta hann deyja út og það er það sem þeir eru að gera. Við sjáum hann sannlega detta út. Það giska 3, 2, 1, nú. Næstu því. Þetta koma. Cynic með skot á Syntex, einhvers staðar í fjarska, það er headshot með þessu. Oldies. Fyrsta kill hérna hjá A7X. Annað kill hérna og mér sýnist bara Oldies ekki verið í góðum málum. Þessi 2 leikmenn sem eru allan dánar eru á freka lélegum stöðum. Kongurinn og Atlanta þurfa ansi langt í land hjá þeim. Með að sjá þressirna fyrir ofan keyra í burtu, merkir finnur klárar afsakið Ctrl Shift. Það getur stangast hérna 2 saman. Hurðin á sama tíma. Jellyfish, einhvern veginn. Hvernig Jelly? Hvernig í... Greppi.
Hann þurfti Fílaði að hitta í hana, hausinn. helviti. Hann þurfti að hitta í hausinn á honum þegar hann kom fyrir hornið. Þetta var bara eins vel executað í þessu stöðu sem hann gætt gert. Vessu hættulega. Erðu, 10 IQ hérna með kill og klárað kill. Já, þeir eru einst að blanda sér barðanum hjá ASUX og Oldies. En þeir eru þá látt í burtu. Já. Nei, fattbyssufóður, sorry, ég er að ruglast þeirra saman út af logoði sem svipað. Eins og Fresh og Circo. Next Level Gaming Red og Blue, eða þú ert liðblindur. Sérðu ekki munin samt á blá? Jú, eða þú veist. Liðblindur. Ég veit ekki hvernig litblinda virkar. Ég veit hvað þú ert að meina. En ég held samt að ég get ekki sagt það. Men það stendur allavega Red og Blue, þannig að Ég ætla bara að ganga á minni fáfræði og segja bara jú, viss getur þessi munin. Og hvernig það er? Ég er bara, ég hef aldrei stáð Demantur hins vegar hérna, hann er með Úlfan á móti sér, hann er svolítið einn eiginlega hérna, ekki beint að fara að komast í burtu, heldur. Veitum við hvað Úlfur ætlaði að reyna á hann. Já, ég heldur ætlaði ekki að láta hann þessi frík, spottar hann og tengir líka, svaka skot hjá hann með það, spottar aftur sinni í Puxley, tengir hann líka, en það er Sigurður reyndar ofanfrá sem að klára hann. Og, já, stela, þeirra sækja skratt út allt mappið. 3 kills á þá. Og Omni, já, herru, þeir eru búin að vera ekki liðið sem þú vilt mæta þér núna. Þeir eru efstir eins og er í þessu móti og gæti þessi sjálfan eða eitthvað sýnst mér. Nei, þetta var neitt frá Kvissi. Krabbi núna einn eftir likkurinn. Þetta nær einn. Hvar er hinn næstum því en dugir ekki? Hann hefði ekki gert þetta. Nei, þeir eru 2 lifandi, eða ekki? Er þeir 2 down? 2 lifandi, jú. 2 lifandi. Yfir á bara, já, bara einhverja. Það er mikið í gangi. Við fyrir ekki 3-5-4, þeir eru svona sentraðir í öllu þessu, ættu að fara að mæta öllu hérna. Það er Phil Grant í 3-4 hérna, þeir komast vestum því inn eða hvað, já, rétt fyrir hotn, en er eitthvað með línu á þá. Nei, trúlega. Það er Semmari með geðveika neiðina, tek 2 niður, það er trúlega að mæta öllu þessu og Poppi núna einn eftir, spottaði og sennilega bara kláraðir. Liggur í mollanu núna, hleypur út, neyðist til þess. En þá er Úlfur líka spottaðir. 3-5-4 eiga að vita af honum, heyrðu skotin koma þaðan og þá er bara að fá það confirmed eða hvað, Arró ætlaði að fara skotið í svo þetta svona nokkurn veginn tengja þetta. Forgotten er svolítið svona fiska akkur núna, hvað ætlar að gera, þú ert einn, þú ert svona samt með fína stuði í hringinum, en þó... Sko. Að þú ert einn og ef þú spilar það sem við köllum svona placement, eða klíða, það er ekkert vitlaust, en hann hangur bara next þar í ykkur runna. Það gæti verið til þess að leikirnir koma upp á 1 stig að þá myndur sjá eftir því að hafa ekki bara falið í ykkur runna, sinni þessar mann og Ressi mun koma upp sennilega. Nei, mitt, þannig erum við með Next Level Gaming sikkur og liðunum, Blue og Red, að horfa á hlandbettana á steinum. Ekki, já. Ekkert vænlegu kostur. Nei, skiljanlega er hlandblettur og hlandblett. Demantur er hérna komin beint upp að ASUX og þá er þetta væntanlega næsta target hjá Next Level Gaming Red. Og ég meina þetta er einhver stað sem þið vilja kannski taka. En hvað, ég meina, ef þú horfir á mappið, það er ekkert geggjað staður, þú veist, ég meina, Úlfur er hana með miðjuna eða var það,
hvað sem þeir eru komin yfir í næsta í 3-5-4. Þetta fór gott að fara inn í þetta. Það er bara farin inn, já, bara alltaf að sækja sér stigina, en það getur. 3-5-4 eru með 1 leikmann niðri og Arrow stendur hérna á móti honum. Fyrir hvernig hann er að hýla sig. Hann er búinn að hýla sig, vá. Og þessi flashbang getur verið munurinn sem hann gerur greiðan og hann hleypur af stað. Og Arrow ætti að heyra í honum hvað hann er. Og Brjáns er komin hinum með þið. Kemur hérna faratæki og getur spottað hvað hann er. Það er ekki alveg nógu stutt. Komin á bílinn. Gott reposition. Og Brjáns er með þetta. Þurrkar Forgotten út þarna. Virkilega vel spilað hefðan tveim. Brjáns rétt sleifar þarna. Hörfað úr kompandunum sem þeir voru með þegar ætla að koma sér í næsta stað í hring. Hringurinn er búinn að hreyfast og nú fer allt. Nú er hann gláður löngu komið Norröldsynju og tekið niður að Dobby Club eru þegar á móti ekki Halldór. Veit ekki hvað Hraunbyttar ætla að gera akkur núna. Þó þeir eru búin að vera að gera svo mikið skaða en á móti eru Dobby Club, þeir eru með 2 leikmenn doppnum niður. Snúsum eru 1 leikmaður eftir. Og við erum búin að taka hérna bara og Snúsum bara að þessu hverfa. Beint á móti honum koma síðan SCFC og hann verður bara tekið út leið ef hann heldur þessu áfram. Þetta er vont. Hann veit ekki að þessu og... Nei, hann er með menn í bakinu sér sem verður tekinu eftir 3, 2, 1, þú ert dauður. Það er bara komið núna, 2 menn búin að læsa sig á hann, er að fylgjast með hann eftir hann standi kjur, þannig að ég held sem bara styttist í að hann fellir. Hann er sem betur verið ennþá á hreyfingu, þetta er bara að gerast, hleypir núna á móti og það er eiginlega bara, Þú getur ekkert í þessu gert, þú ert bara án þess að vita það. Það er bara að bíða eftir gulltækifæri, ég ætla ekki að gefa hann neitt séns á að hlaupa í burtu, en það var enginn. Það var einn meikmann úr Level Gaming Blue, en Vodka-lofur eru hérna komnir í bakið þeim líka. Þægileg killsinni sem Nikes Fangclub eru að taka hérna á liðum. Á menn sem horfa einhvern allt saman. Undsýla teimurina og Level Gaming Red eru komnir til að bjarga. En vá, þeir detta 3 niður sama stundu. Íddu, ha? Hvað gerðist? Já. Nick Cage Fangclub. Þeir snúa við og svoleiðis þurrka Next Level Gaming Red sem eru með flanki á Nick Cage Fangclub. Þá er komið staðan fyrir Next Level Gaming Blue til að henda sér upp á Hraunbyttur. Hraunbyttar eru þá milli þá Nick Cage Fangclub og Next Level Gaming Blue. Og ég meina Hraunbyttar hef ég ekkert eftir nema 1 leikmann og smá líf. Og Nate, hann er að förstætta sig og þeir eru búin að ressa 1 mann, þetta er svolítið erfitt fyrir hann. Við önnur undirendi hérna, en það er Nate rigna á þá og þetta er ekki að gera það því að það er 3-4 byssur að halda þessari línu og var aldrei að fara að vera neitt úr. Þessi Hraunbyttar eru fullt kláraði núna og ACX eru með nokkaðan leikmann, nú Nick Cage Fangclub. Mér átt að instant replay að þessu hérna bardaginn á Next Level Gaming Red og Nick Cage Fangclub. Þetta var á einu augabræði, þá voru allir dottnir niður. Já, gerist mjög mikið á stundum. Omni. En eru konum með ACX sefi. Og það er það ætlar að gera, ekki neitt. Góðbiss. Topp 4, rétt hjá þér og hérna sennilega. Við erum að horfa á 3 af 5. Já. Eða 3 af topp 5. Nei, 4 af topp 5. Nick Cage Fangclub eru í umræðu. Það er svoleiðis. Og þeir sýndu það með aðbragðsstíl hvernig þeir tóku Next Level Gaming Red. Og nú er það Blue. Hvernig klarist það á móti þeim. Þá eru Omni að hjálpa til hinum inn á mappinu. Leikmenn eftir hjá Nick Cage Fangclub. Ekki óskandi stað á móti 4 Blue mennum sem eru að hlaupa hérna upp á hólinu og á móti þeim akkurat núna. En þeir taka sniðuga leikinn og færa sig. Þeir voru áður pungar og það er kannski bara segir sig sjálft þegar þú sér þá mjög aggressífir, hlaup bara hérna. Bláir núna, þannig að það er blue balls. Kyrsla á Nick Cage Fangclub hérna. Ég hrinda þeim bara í burtu. Omni
núna reyndar í hættulegri stöðu en á móti 3-5-4, þeir eru komnir ofan í þá alveg. En Arrow, þetta getur verið gott kill og líklega snæra klára með þessu reykja þessu. Ég held að hún sé allt svo stutt. Já, það er ekki alveg. Og enginn aðeim heitir. Jú, hann er komið inn. Nei, betur, það er Arrow. Arrow kemur hann hérna meginn við og hendur einhvern veginn þessu hjá. En það eru fleiri leikmann hjá Onvi eftir standardi. Jívo og Stormur eru sikkur meginn við Arrow. Þeir vita full vel að hverju öðrum. Brjánsið hérna tekin af leikmann sem sér ekki neitt. Þetta er byssa sem ég er búinn að sjá hann taka upp mjög mikið. Er þetta einhvern meta-byssa? Þetta er mjög góð byssa. JS9. Hún er bara eins og Assault Rifle nema það gerir mikið damage, stuttur reynsi. Driftur er ennþá að slást hérna og nú er þetta bara einn eftir, það er Arrow. Klötsaði á það en getur hann klötsað núna. Heyrir hérna í Evo. En hvar er leikmaðurinn? Þessar Gaming Blue er líka skjótan hinum minn frá held ég á þá. Þeir eru eitthvað að blanda sér inn í þetta allt saman og Semari er tekin því út á Next Level Gaming og free kill fyrir á Next Level Gaming Blue. Ég þurfti ekki að segja að allt nafnið er á O Blue. Ég held að Next Level Gaming Blue séu búin að vinna þetta bara með við staðsendingu og leikmannafjölda. Og Arrow eiginlega svona veit að hann getur eiginlega ekkert hangið þarna lengur. Hann þarf eiginlega að snúa sér þessu liði frekar. Þeir eru með ring og þeir eru að reyna að koma sér inn í hann en Arrow er ennþá lifandi og ennþá að gera skaða. Hvar eru hinnir spottar þarna í Manik? Arrow búinn að klötsa einu sinni en getur hann gert það aftur. Einn á móti tveim liðum enn og aftur og þetta var nákvæmlega sama staða á hann. Einn á móti heilu liði og tveimum eftir. Veit hvar bæði lið eru að koma frá en hann er svo opinn. Hvernig hann kemur sér úr þessu, ég bara veit það ekki. Þetta eru kunnugar aðstæður en ég meina það er aldrei hægt að segja að það komið sumu úrslit út frá því. En hér erum við með Manik að skjóta niður á Omni. En ég meina Arrow þarf bara að koma sér í góða stöðu og bara reyna að gera eitthvað svip aftur. Ég meina þú vilt bara koma þér í alltaf þína bestu stöðu sem þú getur gert. Og ég meina hann er einn leikmaður sem getur gert það. Þeir vita hvað átt hann er í en vita ekki nákvæmlega hvað hann er. Og eins og þá eru Next Level Gaming bara einbeittir á annað en hann. Hann fær 1 kill þarna, Arrow. Hann situr núna eftir og hann ætlar að láta hina leikmennina að gefa sig upp. Hann er inn í ring. Og núna er hann bara einn á 1 lið plus 4 leikmenn. Stormur. What the hell? Hvað var þetta? Þetta var cinematics. Ég bara, hvernig tók hann eftir? Ég trúi þess ekki. Það Stormur sér lifandi en magn. Það var komið á flegi fyrir hann niður. Anywho, allavega, hann fær líflínu þarna. Arrow og hann núna, sko, kannski vita ekki, en þeir geti þurft að vinna saman á móti Next Level Gaming Blue. Og ég held að þeir fatti að þessi bara svona gentleman's agreement, dílum við þetta lið báðir, við getum hvort þeir ekkert gert við hvort annað. Já, þetta haus að springa upp hérna, það er head pixels í gangi. Arrow þarf að aðstofa til og ég held þeir viti það, sko. Þeir komast ekkert áfram nema þeir svona óbeint haldist í hendur og fæti bara. En Arrow getur líka... Þú vilt alltaf annars þetta líka. Já, það er nefnilega málið. Þeir geta báðir hugsað nákvæmlega það líka. Þannig að það er 2 valmöguleikar og fyrri valmöguleikum gerist ekkert nema báðir takast í hendur þar. Þannig að það er ekkert komst á milli þessa leikmanna, þeir eru sikur liðinu og þeir geta bara giskað á ákvörðinu hvort öðrum. Stormur ennþá að skjóta á hérna. Hann er að klára Manik. Þarna, þetta er risastórt. Núna gæti verið tækifæri fyrir Arrow að múfa og þá sér hann gera nákvæmlega það. Jellyfish líka tekið niður hérna, hellings niður. Arrow er á góðum tíma til að múfa, en það er spurning hvort að Stormur muni spottan eða ekki. Hann er ennþá að horfa bara fyrir ofan sig en ekki út á tún hjá sér. Arrow kemur sér fyrir í mjög þægilegum runna, getur núna reynt að finna Storm.
út í fjarskanum. Og ég held að hann sé búinn að fatta allavega hvar hann er með við steinin til ná að ressa Manik. Það er risastórt. Stormur er ennþá að gera endalaust að skæða. Hann er að hitta henn og mótið tíma aftur. Hann þarf hann að sprengja bílinn. Hann þarf hann að sprengja bílinn. Það er geggjað. Ég fíla það. Og þeir vita að hann er að reyna að sprengja bílinn. Arrow reyna að... Arrow bara... Cue the intense music. Þetta er bara að við erum komið þangað, sko. Legends never die. Heldur. Þessi bíl er tæpur. Hann er tæpur. Það er nefnilega það. Manik nær Storm niður. Það er Arrow einn eftir núna og hringurinn byrjar að þrengjast. Arrow ætti að vera opinn. Nei, betur, hann tekur skotin. Arrow getur unnið það bara út frá því en ég held ekki. Svæði núna. Já. Og þetta er annar chicken dinner hjá Next Level Gaming Blue í kvöld. Wow. Og þetta er svolítið svona það sem skýtur þeim aftur upp á toppinn líklegast. Já. Arrow samt. Ert að grína samt. Arrow. Veistu, Omni mun halda fyrst. Omni halda líka Stormur. Ég er orðlaus. Ég er í alvörinni orðlaus. Bara það sem við erum að sjá hérna. Cinematicið, Stormur bara, bíll að springa, kemur niður á honum, hann bara, skýst frá skilur, nær að dinga 2 þarna. Þetta eru svo góðu leiki sem við erum með fyrir fram okkur og við endum á því að fara í 2 Erangel núna í lokin. Það er síðustu mappið og það er það sem allir þekkja líka. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig stefnan verður hjá liðunum. Hvort að menn verði ekki öryggi með sig og fari bara í svona bardaga fyrir fram að sig. Hvort þeir vilja spila þetta örugt eða bara... Ég veit bara ekkert hvert við erum að fara núna yfir í Erangel. Ég vona við sjáum bara góða hringi og góða leiki framöndan. Allavega verðum við bara að giska. Þá getum við sjáum leikinn eftir smá. Þannig að við tökum stutta pásu hérna og komum aftur yfir í Erangel með uppfærslu á scoreboardið. Ekki fara langt. Þetta er þannig.
Halló? Jæja, Jæja. fyrst að þeir eru mættir. Við erum mættir og það er komið að fyrsta mappinni í Erangel. Ég er 960 tölvuna á rétt og tímasetningu og ég vissi bara hvað var í gangi. Við erum hérna með Sigur að vera aftur í Next Level Gaming Blue og við kannski hendum bara upp scorebordunum til að byrja þetta. Og það er ekki búið uppfæra sig, þannig að við erum ekkert stressaðir. Allana hjá mér er ekki búið uppfæra sig. En ég gíska að Omni mun halda fyrsta sætinu allana. Jó. Omni voru með 44 stig í seinasta leik, fyrir seinasta leik, segi ég. Já, ég veit, Omni. Þetta er þannig að, já, Omni eru með 58 stig og Next Level Gaming Blue eru með 51 stig í öðru sæti. Sen í þriðja sæti eru þá Nick Cage Fan Club með 44 stig og eftir þeim kemur 354 eSports með 39 og Next Level Gaming Red Detta niður 1 sæti og eru með 32 stig. Það er litla. Þannig að það eru 2 liðarna sem eru alveg við liðinu hvort fyrir. Já, Omni og Next Level Gaming Blue eru núna top contenders og Omni halda sínu sæti. Eru líka í þriðja sæti með bara ógeðist tilþrif í senasta leik. Ég myndi ekki vera slagur ef ég væri Omni, af því að þú veist að þú varst með fólk. Nei, það er enda rétt. Engin má vera slagur. Þú má ráða þannig. Ég held bara það sem við erum að sjá núna eftir 10 plus mót sem við erum búin að halda að samkeppnin er orðin mikil jafnari og það er svo gott að sjá þegar nú já. Allir að fara í Lipko. Spurning gæti verið að einhverju sé að fara lengra í burtu, en þetta er rosalegt drop. Það er allir að fara ánga. Þetta er mjög lítið svæðir. Herðu, það er rétt. 3 lið hérna saman í þessu litla bæ. Það var bara 2 lið. Gott spott hjá þér. Ég tók ekki eftir því. Þetta verður bról. Við ætlum bara afsaka ef að þetta er ekki lið sem að þið vildu horfa á í byrjun á droppinu. Við verðum hér. Þetta er búið. Þetta eru lið sem við ekki að horfa mikið á. Það sem ég veit að, ég er að segja það. Þetta er bara sorry ef að þú ert Next Level Gaming Red eða Blue og þeir eru að fara að vera á feedinu, við erum að fara að vera hér að sjá hvað þau eru líka skipt á milli hvort öðru, engin liður svona þéttari með sitt svæði, jú kannski hægt að segja nei samt ekki, þetta er bara skipt það er engin öruggur Sirko geta komið sér betur saman fyrir en eins og er ekki. Þetta er eins mikið hot drop og við munum fá það í þessu mótaröðum finnst mér. Þannig að við ætlum að hanga hér bara þannig til að meirhlutunum líkur allavega með flavor með fyrstu opnina og snús það geti treytast tilbaka. Rúni farin að spraya hérna bara í gegn. Þetta sýnst svona að ASUX þeir eru með smá svona þeir eru umkringja rauninni hinn 2 liðin. Þannig að þeir eru alltaf svona först von ykkur öðrum í Doppelklöpp og Sirko. Actually ógeðslega smart spotta hjá þér að ASUX hvernig þeir eru einmitt skiptir. Þeir eru að horfa það að klára, leyfa þessum 2 liðum bara að bróla hvort annað. Við sjáum bara að þau komast ekki út úr bænum, höldum svæðinu og það er nákvæmlega það sem þeir eru að gera. Þannig að ef að level 11 alls konar tilþurinn í gangi hérna. 1 kill klára hjá Doppelklöpp og sömuleiðis þá hjá Sirko. Þeir eru búin að loka öllum útgönguleiðum á bænum. Þetta er ógeðslega cool og skemmtilega svona strategía sem við erum að horfa á hérna. Þetta er leikmenn sem að nota hvert einasta vopn þeir geta gegn andstæðingum og eins og er map control vopnið hjá ASUX. Þeir eru búin að loka hérna á bæinn, leiðu að sjá eitthvað þá skjóta þeir. Þú þarft að hlaupa í gegnum þá og það er lið ofan í drullinu með þér. Það eru þessi 2 lið. Það er Sirko og Dobby Fan Club. Eða Dobby... Hvað var aftur? Dobby. Doppelklöpp. Dobby Club. Það var bara Dobby Club, ekki Fan Club. Ég held að það sé bara Doppelklöpp. Já, það ekki, jú. Ég er rugglast á Nicolas Cage Fan Club og Dobby Club, jú.
Út af því að þetta er ekki fanclub að Dobby í Harald. Nei, þetta eru sko fanclub. Nei, ekki fanclub, þetta eru bara the club. Við erum the fans, sko. Já, alveg, ekki ælis úr mér, sko. Herra, Jésús. Sirko með 1 mánuður, Hólibjarki, hann þarf að vera tekinu upp núna og sýnst hann öllu að vera að gera það. Dobby Club þurfa að, ég meina, þið ekkert að pæla í hinu liðinu sem var lendið með ykkur? Sko, ég held að menn séu bara læstir á skjánum sinni. Við gætum þurft að fara yfir á annar barda bara út af því að maður sá þetta ekki alveg fara svona hægt, en það er ennþá eitthvað í gangi, en við erum vakandi yfir hinu, bara að við sjáum eitthvað action í feedinu hjá okkur. Gætum verið að sjá hérna góðan barda, já, skulum hoppa yfir á gerum þetta hlandlegt Ölsnöktinga og 2 leikmenn Lampundin á að lifa þetta af á móti trúðan og hann er hérna yfirsæð yfir á allt, en svolítið langt frá öllum leikmennum sem hann getur ressað og bara vera með þetta í bakinu. Já, hoppum aftur í næsta barda. Já, getum farið aftur tilbaka núna, kannski hugga af þessu, en þá gerist eitthvað, já, Ottis finnir þarna Rúni og nokkar hann niður. En Matt Flavor... Og nú á A7X að koma. Já, núna eigið að koma. Bara farið inn. Þeir eru búin að missa einn A7X leikmann, tók ég ekki eftir, en einn af föllunum var A7X leikmaður. Það er merkjum sem var svo mikið, en þá er Dobby eliminator og nú vita A7X að það er bara Sirko eftir. Þeir ættu að vera búin að fylgjast með fítinu og sjá að það er einn Sirko leikmaður búinn að deyja út, þannig að þeir geta verið öruggir að þeir eru bara á móti 3 leikmennum núna fyrir framan sig. 4 á 3. Einhvern held ég að Dobby Club séu bara með yfir 100 núna. Þeir eru búin að vera með bara, petalan í gólfinu hérna inn í barðanum, meðan A7X hafi bara verið að horfa á. Þeir þurfa að ná merkar upp til að koma sér í yfirburðastöðu út af því að, ég meina, þó að Dobby Club séu hérna, nei, Sirko séu hérna fyrstur enn í miðinni. Sirko reyndar að vinna Dobby Club. Það eru ekki öfugt. Nei, það er nefnilega það. Við erum að sjá byrja ógeðslega vel þó að þeir séu ekki endilega ofalega í scoreboardinu, total-wise þannig að segja, en mér finnst bara að vera mjög áhugavert, bæði þeir Barracudas og meira segja 1/10 IQ á tímabili, allavega í Veramar-mótinu, þá áttu þeir mjög gott moment. Og fyrir að vera fyrstu leikirnir sem þeir taka þátt í slöku, þá var þetta virkilega góð byrjun. Ekkert að þessu liðurum á botnum í stígatöflunni, sko. Það er nefnilega það. Þetta segja þannig. Það er engilega á botnum hérna. Allir á topnum, Sirko eins og að gera skada ennþá. Geta þeir unnið 1v4 eftir að hafa eliminatað Dobby Club. Fyrsta móti sem þeir taka þátt í. Kemur í ljós, þeir allavega eru farnir af stað, það er núna verið að skjóta á A7X, hann er kominn þetta mjög lár, alveg hægri og glerar hann ekki, nei, hann er reyndar út fyrir, reyndar hann og hann er tekinn niður leið og leikmaður hans er ekki kláraður en þeir ná ressinu og þá er hinum meginn inn í mappinu eru bara 5 lið í miðjunni á hringinu. Þetta róast aðeins niður núna. Förum yfir á Fresh. Þeir eru svolítið opnir núna. Nei, Fresh heldur sér bara komið í komið. Jú, safe. Þetta er meira... Við gefum Sirko þetta. Höldum áfram bara. Við höldum áfram, ekki klár. Höldum áfram að Sirko, það eru þeir sem að taka út. Næstu í A7X núna eru 3 á 2. Eftir að hafa verið 1 lið á móti 2 liðum. Fylg innkoma hérna á Sirko í fyrsta leik í RNGAL. Þar í hotdrop við 2 öðrum liðum. Eru búin að þurrka 1 út, eru á leiðin að þurrka annar liður líklegast út. Þeir eru 3 á móti 2 núna. Þeir bara eiga skilið skjálftíman. Og kemur hringurinn inn og til að meira drama inn í þetta. Þeir eru búin að vinna sér inn skjálftíman hérna hjá Sirko. Við höldum þeim áfram. A7X er líka... Já, vel gert hérna hjá honum. Oh my god. Með rosalegt skot hérna. Og þá fara þeir. Ég hætti verið að Armpen getur komað sem nokkur skotum inn. Er hann í alvörinu að fara að
hlaupi burtu. Ég held að hann verði að gera það og ég held að þá getum við farið yfir á annan bardaga því að það er eina í stöðinni og mér finnst ekkert ólíklegt að þetta bara... Nei, hann hættu við, ég sverða sko. Eða hvað? Jú, hann geti alveg svo að bara... Hann er beilar. Hann er beilar. Allt er góð, mér finnst ekkert að því, en skiptir ekki máli. Þeir verða lifandi á Sirkó, hvort sem þið vita það eða ekki. Þannig að við getum farið á aðra bardaga, vel fokkin spilaði á þeim, afsakið orðið mitt. En bara... Þeir eru að standa sig ógeðslega vel. Fyrsta móti sem þeir taka þátt í, ekki bara mappið heldur, já. Þannig að þeir komast lifandi, hann er komin í bíl og þeir ætti að hafa heyrt það, þannig að það er staðfestið fyrir mig á næsta bardaga. Þar er líklegur bardagi núna. Inni mínu manni Mó fyrir maður Next Level Gaming, eða bara hérna yfir á 354, þeir líka áttu mjög góða leik áðan og eru búin að, þeir eru ennþá í pódium. Hvar voru þeir aftur í skorinu hjá okkur? Hverjir? 3-4? Öðru seti. Fjóruða? Mástu það? Fjórða seti. Fjóra. Hvað voru með mörg stig? 39. 39, já. Þeir eru samt ofalega svona skorvæðis. Ekki langt á eftir. Þetta er í raunin, þeir eru einu leik difference á að vinna. Já, gæti verið það, já. Arró líka, búin að eiga, sko, hann gæti verið MVP kvöldsins. Hann var 100% MVP kvöldsins eða þeir vinna í kvöld. Já. Það er bara þessi eini leikur er nánast nóg. Það fer eftir hvað gerst hjá öðrum leikunum í leikinum. Og það sem hann gerði á móti Next Level Gaming Blue með Storm í Omni hinum meginn á mappinu. En hann gerði það sama. Hann slefaði sig bara lengur inn í stig. Hann barðist, hann nokkaði til þess að geta spila þessi lengur inn í mappinu. Hann var að hitta. Nú erum við með hérna hlandulega, þetta er Oldie segir. Þetta er í raun liðið sem er á seinasta sæti núna í mótinu hjá okkur. Og það er að gera hérna beint á mikið spæklöp og það er nánast bóttin út. Líklegast lifir þetta af. Nikkels Fanklöp hafa verið heldur sterkir, eru í 3. sæti með 44 stig. Þetta er svolítið svona þessi lið sem maður hefur verið að grúpa saman, þessi Omni, Nikkels Fanklöp, Fresh. Maður svona var búinn að setja þetta svona allt saman í svona sína einn grúpu. Þeir eru búin að vera senastu mótur núna bara gífurlega sterkir. Þeir eru bara einmitt í þessum sigur viðræðum finnst mér núna. Já. Þetta er ekki eingöngu Next Level Gaming eða Pungar eða hvað sem þeir voru. Nei. Og 3-4 og Ice. Ice er núna bara komin svona í bottom tier að þessum liðum hjá mér í rankings. Já. Þeir eru allavega neðar. En þeir eru samt svona, hvað maður segja, þeir eru reynslubottar. Já. Og eiga mjög hátt ceiling. En þeir þurfa bara einhvern veginn svona, sko þegar þeir eru on þá þurfa þeir allir að vera on. En þá eru þeir líka on, sko. Það er alls ekki of seint fyrir það heldur, ég ætla ekki að taka neitt af þeir. Nóg eftir hérna, frumbitar. Þeir eru búin að vera mjög óheppnir finnst mér allt í lagi að segja í kvöld. Það lenti mjög erfiðum liðum keyrandi þarna fram hjá Next Level Gaming Red, Blue og 3-5-4 allt á 5 sekúndna fresti. Bara, hvað getur þið gert? Þú verður tekið niður hvað sem þú vilt eða ekki. Þannig að samkvæmt að heppni verði með þeim í rangel. Bara Kútasur líka eiga mjög góða byrjun. Ekki... Já, mér finnst þessi flest lið hafa stimplað sér ágætlega inn í þetta mót. Já, algjörlega. Það er bara, það eru allir að taka með sér einhvers konar tvöfaldbaf heim í kvöld. Ertu einnan inni, kallið minn? Vita þér á því, Þetta er einhvers konar, þetta er ekta svona Barracuda, sko. Bara circling around the prey, sko. Aron in a lot of pain right now. Halló, er einhver heima? Storma. Daginn! Gel kom inn, já, og Free Thirst, hvort hann næri? Jú, þetta er... Ó, er hann hvað? Nei, hann gerir það ekki. Jú, hann næri að klára samt, hann fær stíð. Nei, hann fær stíð, það er rétt.
Þannig að hann þurfti til að klára þarna, þannig að ok. Úlfur hérna að fara í one time það Q, vinstri hönd. Ég varst þannig að þeir takki skotið. Er 3 lið búin að detta alveg út? Það er þessi fyrstu 3 lið sem við sáum í bardaðanum. Það hérna er ACX, það er Dobby Club. Hver er 3. lið sem dettur út? Já, rétt sér. Þið eru slækir. Gefum spyrir upp. 18 lið, byttu. Detturinn. Next level game, jú, við erum með bæðið þar, jú. Trólastinn og Fresh. Hvar eru Fresh? Þeir eru dottin út. Já. Þeir eru þarna. Nei, ok, það er rétt þér. Það er að segja, eru á hrönnbyttu núna. En hvar eru? Byttu, Sirko voru ekki komnir aftur ring. Jú, þeir fóru með emergency drop. Þeir fóru í Ruins og þar er bara Kutas á báðið, komið inn í saman svæði. Já. Hraunbyttar eru hérna að taka 1 mann úr trúðalestinni. Garokut dettur niður og deyr. Já, Sirko er klárlega búinn að vera svona... Sirko og Barracudas eru alveg að fara að mætast. Það er reyndar... Hvað maður kalla það? Hver er söguþráðurinn í Barracudas og Sirko? Bæði lið sem er að standa sig ógeðslega vel eru núna að fara að mætast hér saman í Ruins. Betri söguþráð fáum við ekki, held ég. Mad Flavor hérna, nú búinn að missa Ílismann og Hóli Bjarki verður kláraður. Þar er 2 leikmenn eftir hjá þeim og Barracudas. Vá. 2 á 3 Barracudur. Það er bara svoleiðis. Og Mad Flavor sprayjar, hann er low, reynir að hlaupa tilbaka, ætti að geta gert það safe, en er Fraxman tilbúinn? Nei! Þarna kemur hann fyrir hotnið, hættulega með Fraxman, hann lifandi, hvernig náði hann tengingunni, af hverju er hann ekki dauður, hvernig er hann lifandi, Frans á að vera búinn að vera nokkaður og hann er loksins tekinn niður, en hann er samt öruggur, hann er samt öruggur eins og hvort já, vá, það er 1 á 1, ég trúi því ekki, en... Sirko eru fjall kláraðir. Þá er hann kláraðir. Það er frá... Helviti góð tilfrið þarna. Já, en það er Next Level Gaming sem eru komnir inn í bardagan líka, sko. Það er rétt, þannig er hann með þess að kláraðir. Þetta var demantur að blanda sér inn í málinn, komið núna hérna. Ekta demantur. Já, svolítið mikið demant smooth. Ekta demant smooth, bara... Halló, ég er mættur. Voru það að gera eitthvað? Má vera með? Hann er mættur og nú er þá næstu bardagi er þá Barracudas á móti Demanti og hann sér þá, hann veit af þeim. Hann er svo mikill, þetta er svo svalt hjá honum. Hann veit allt um þá. Ég er mikið betri stöðu, en með línu hérna á þá. Hann sér tækifæri þar sem hann er að híla sig eða ressa sig og þá tekur hann skotið. Ef þið viljið sjá gameplay, hvernig þið ættið að spila þennan leik, þá er þetta er smart. Jú, þetta er svolítið yfir... En hann er samt tilbúinn í hvert einasta tækifæri og leið og hann sér tækifæri, þá neglir hann á það. Og þetta verður aftur yfir það sem ég segi með að þema hjá Next Level Gaming liðunum báðum er svolítið svona að þeir gera ekki mistök. Skjóta ekki, þeir átt ekki skjóta. Bara þeir átt að skjóta. Hér eru við með 3-4 lið sem eru blönduð öll í sama Rossok og tja, Next Level Gaming, Úlfur, Fresh, Nick Cage, Fan Club. Hann er nú bara einn í Úlfur hana inn í kombatunum en hann næst maður að koma í herra svakalur en þeir eru að fara fram með Oldies sem eru líka hana. Bara hverjir eru ekki hana. Já, svakalur þetta niður hérna og er með P90 sem þessi leikmaður hjá Next Level Gaming við
væntanlega að taka upp. Pig Machine einn eftir hér Úlfum og hvað, hefur verið með 4 í Fresh, 3, 4 National Gaming sem aðeins splittaður upp. Þetta verður að taka svolítið mikið skada á sig. National Gaming Blue svona einu sem að láta mikið fyrir finna sig. Vá, hvað þetta bounce gat verið. Eðlilega bílinn. Gerði það. Þannig að plan B hér í burtu, það ekki lengur í stöðunni, en Fresh, þeir samt að vera tilbúinir. Sko, Oldis alveg fína stöðan upp á hólum. Það getur alveg séð svona ágætlega mikið. Arrow fær nokk eitthvað staðar hérna með mappinu. Syntax einnan eitthvað staðar, bara chilla. Hringurinn galopinn. Fáum hann ofan á. Já, þetta verður spicy hringur út af því að það eins og bara eitt lið inn í honum. Þetta verður... Við erum líka með við erum með 5 lið á sama stað og það verður að þrengist að þeim. Ég ekki að ljúga, Ágúst. Ég held að í kvöld erum við búin að fá 4 af svona 6 bestu kortum sem við fengið fyrir að streyma. Syntax græðir á því að bíða aðeins en tekið sem tilbaka og það hemmt hans. Hann með 4 líf. En nær þú að klára Syntax og því dettur Syntax niður og þá National Gaming bara með 3 leikmenn eftir. Ágætlega Týrkjast samt að vera svona splittaðir saman þar sem þið gátt ekki svoleiðis hjálpa honum. Nú. Það P90 sem við vorum að tala um. Kom bara með opna gjöf frá Úlfum til National Gaming Blue. Þá kongurinn fallinn hérna upp á hæðinni. Nick Cage Fanclub búin að taka hólinn af Oldís. Búin að taka þrónið. Fjallu konginn efst upp á hæðinni. Goldis missa topp hæðina, þannig að eins og það bara líka að þurrka þér út, algjörlega. Og það Fresh sem að fá smá skada sig hérna frá National Gaming næst. Úlfur samt enda á leikmann Machine sem stendur hann inni, hann bara slagur. Sem Panserinn. Það var Jellyfish sem gerði rimladóttir. Nei! Hann hittir í gegn! Hann byttið það fór í gegn! Oh my god, fyndi hvað þú sagði það. Leið og ég sá hann halda á Panser, þá myndi ég það var Jellyfish sem að gera það. Þannig að í næstu sá það saman gerast núna, en nei, ok, hann hitti gegn, geggjað og kláraði sem killið með því að hlaupinn og spraya. Sem betur fyrir voru rimlandi með honum í liði núna, en reyndar þessi hringur ekki með honum í liði. Eins og var tekið niður. Nú... Af hverjum ég ekki alveg viss. National Gaming bara ekki góðum málum hana inn í kombatanum. Þeir eru með 2 leikmenn niðri. Og við erum komin í hann hring. Nick Cage Fanclub að horfa niður á. Og sen eru Fresh hérna með á hliðalínu. Þessi hringur. Já. Í raun Fresh bara að fá smá hjálp frá Nick Cage Fanclub. Og þar Marek að koma sér út og ég meina hann skilur bara hinleikmenn eftir. Eða hvað? Það að reyna. Ég geti pikkað hann upp. Gerir það. Þetta stórhættulegu leikur og skila hérna. Kemst hann inn? Já, hann rétt slefar en það verður að skota hann úr annari átt. Nú Fresh bara með... Þetta rosa erfið stað sem National Gaming er búin að koma sér í. Þeir eru að hlaupa á þá. Þeir eru að hlaupa á Jellyfish. Þeir eru að hlaupa í þá núna og við missum af þessu en Jellyfish að fara að falla núna heldur bara. Það komast ekki burtu. Já, þetta var bara allt og erfið stað sem við vorum að því en núna eru Fresh á móti trúðaröftinni og þeir eru að þurrka einn leikmann út, annar eftir. Einn maður með ekkert líf sem stendur inn í smóknum, þeir hlaupa fram í honum en hann bara, já, hann verður spottar út og verður tekin út. Hver bara? Hann að hýla sig, þeir ætti að hýra. Já, hann að spæra okkur smá og hann er tekin út og trúðaröftinni er 8. lið sem dettur út. Fresh núna komið með 6 kill til sín. Nick Cage Fanclub ætti að vera með nokkur þar sem þeir hjálpuðu þeim að komast út úr, tóku líka Next Level Gaming Blue út. Þá erum við með Next Level Gaming Red eftir og hvað? Við erum með Omni eftir, þær eru í toppnum, þeir vilja halda sér eins mikið lifandi þeir geta. Þar sem Next Level Gaming eru sikkur borin út en Nick Cage Fanclub stendur þar eftir, þeir eru í 3. sæti.
Omni og Next Level Gaming Reddir og svona næstu barða sem við munum finna í toppbarðinni. Og þar að leiðandi segjum við sama Demantur og Redd. Þetta eitthvað sem bara hann gerir, stendur alveg kjör í fætuna, bara hægri vinstri við höfuðið. Ískaldur, með að fæta 2 lið í einu og stórleikin bara lár niður skoti í baki á honum og hann sem Fóður að hjálpa aðeins til og George hér hleypur og freyjar. Hún alveg svona. En Fallbyssufóður með hlýðina hann og að skjóta niður á þessu stöðu og taka hundsalega út. Littir í það svona rétt í gegnum hólana og hérna sjáum við Ragdoll úti í korti. Hver hefur ekki verið þarna? Ég á þjóti niður breguna. Þetta svona, ég að vakna eftir svona sleep paralysis nightmare, eitthvað. Nei, sleep paralysis, það ekki þegar maður gengur svefni. Já, ég gerir það ekki, sko. Hér koma Hraunbyttar, beint í Next Level Gaming Redd og ná bara góður stuður, ná strax niður inn, gott skot, Norðin þetta niður. Geggjað. Og þar kemur Elbar Derb hinum minn frá og ætlar ekki að kera eins rattinni þetta og hinir. Ég veit ekki þessu. Fína skotið niður hana. Vá, heldur 2 niður í þarna. 2 niður og tekur 3 líka. Sumir eru bara betri en aðrir. Sko, hvað er harðasta efni í heimi? Er það ekki demantur? Nei, svona færðu... ok. Já, svona byggja þetta upp eitthvað hana. En 5 geggjukill. Hvað er harðasta? Ég veit það ekki. Ég ætlaði bara ekki að vera sammálaður, maður sjá. Nei, ég veit það litli, en það er eitthvað svona... Það er kannski ekki harðasta matér... Nei, ég veit það. Það er demantur. Er það ekki? Anskotið, strákar, ha? Þið eyðilögðu klippuna þarna bara. Strákar, hann hefði verið með þetta í Hall of Fame. Svo komum þið bara ekki að. Nope. Þú ert örugglega að hugsa Minecraft Obsidian eða eitthvað? Já, við erum nokkla að hugsa bara í Minecraft hérna, sko. Við hugsa einhverju Minecraft. Ég veit að við eigum að vera svona að lýsa leiknum núna, en ég verða... Bedrock, ég get ekki mæna Bedrock, ég get mæna Diamond. Höldum áfram með það á eftir, förum aðeins hérna inn í bardaðan aftur, gerum hinliðunum eitthvað smá justice. 10 IQ eru ekki búin að vera í 4 manna playstyle og þeir eru núna í 3. Fjórða seti á Omni. Já, þetta er fyrsta skil sem að 1/10 IQ komast svona langt og eru núna í top 3. Fyrsta leikurinn þeim, það er kannski þeman í kvöld. Ef þetta er fyrsta skil sem þú tekur þátt í þessu móti, þá myndu eiga góðan leik í kvöld. Það er svolítið þannig, það eru bara allir að eiga svona hero momentina. Ángríns, það er bara ógeðslega gaman að sjá þetta, hvað samkeppnin er í jöfn. Það búa bara vel eitthvað næstu móti. Svona ólíklegasta topp 3 sem ég myndi giska á. Já, meðan við líka fyrir leiki. Þeir eru ekki búin að eiga góða leiki hingað til, en þessir eru klárlega betri. Gæti verið betri, hún er hins vegar bakur stein, þannig að þeir fá að halda bæði húð og bein. Ok, alveg komin í ykkur rimlaflæði þetta. En þeir eru allavega lifandi, 3 eftir, þeir eru búin að missa Krabbi, en Fallbyssufóður og Next Level. Hver er það að vinna þennan leik og af hverju er það Fallbyssufóður? Þeir eru svolítið svona uppsettir eins og Fallbyssur, bara með skjöld, eða hvað heitir þarna, shieldið? Já, deployable shield maður. Já. Ég er svolítið fann að nota það. Ég tek það stundum upp í svona fyrstu partíðum. Þetta er bara perfect í svona situation. Þetta er useful. Ég tek undir það. Situational, en... Núna 3 á 3 og ég myndi segja bara anyone's game. Ringurinn er eiginlega bara hættuleg fyrir alla. En svo er Next Level Gaming Redd með svona verstu stöðuna en samt líka í næsta ef að þeir geta gert sér comfortable þá geta þeir verið það út restina af fengnum, þá eru þeir svona líklegastir. En 1/10 IQ er eins og er með klettagarða við hliðina sér og
fallbyssufóður með hæð, en hæðin er sennilega hættulegast núna og veikust. Það er bara smóka sem er að verja það núna og einn bíll. Þannig að þeir þurfa að fara svolítið að huga að slátt. Tenth IQ ætla að gera það allavega. Þeir strauja hérna yfir, gamla það að fallbyssufóður taki ekki fætunum. Þeir eru komnir í þetta. Núna fyrsti maðurinn Sinnig. Inn í smók er hann og hleypur núna inn strækar. En er ekki með lík. Nú kemur með 2 hérna í sprayi og þá er einn maður eftir uppi hjá Next Level Gaming Net og það er demantinn sjálfur tekur bíl af öllu og keyrir í burtu. Þetta er hetju play en nú er verið að skjóta á öllum áttum. Nei, það er ekki keysið. Demantur fellur. Skemmtilegt að sjá þetta og nú sjáum við Tenth IQ og sennilega liðið sem að gefa mestu möguleikana á að vinna er fallbyssufóður. Þeir eru ekki búin að vera hátt uppi hingað til en eru þarna núna langarst uppi en Galdrakallinn með beint tengingu á höfuði hérna, Æsi fellur og nær hann að gera skaða þarna í gegn þá fer hann í þetta Galdrakallinn. Þetta er svona erfitt push. Ég veit að, en þetta er samt rétti tíminn, þeir fara allir, láta ekki vita sér gamla bara á að fá stöðuna og þetta er náttúrulega það þeir eiga að vera að gera en T-Bossinn er búin að spotta það núna, þeir eru með eitthvað í þessu breyti bæði vei. Skiptir ekki máli, þeir eru með hann, þeir eru yfir á þá, eru þeir með byssu, eru þeir með nýja byssu? Það er eitthvað að gera. Hvað er í gangi samt? Akkur standið hana fyrir aftan bara... Ó, þetta er rétta múfið. Bíddu, þeim er ítt niður líka. Pressan er á þeim. Þeir eru alltaf bara að upp í kassan. Tenth IQ eru búin að vinna. Þeir eru með pressan, þeir eru opnir. Ringurinn. Alltaf að taka til Fireball Shield niður og fara með það. Kassir þetta geggjaður. Ringurinn hjálpar Tenth IQ að vinna með því að pressa fallbyssufóri inn í hring og það er ástæða fyrir að Tenth IQ taka fyrsta sigurinn í kvöld. Next Level Gaming taka samt, bónusinn hérna, það er 11 kills, damageið en Tenth IQ, þetta var svo mikið svona Þetta var high IQ move að taka miðjuna með kassan sko. Það var ekki 10th IQ, það var 100th IQ. Þeir þurfa að hækka þessa tölu fyrir næsta móti að þeir eiga það skilið. 8 kills líka, alls ekki slæmt hjá þeim. Þeir eru mjög ofalega, þeir stökkva upp eitthvað sæti þarna, aðskilja sig frá lægri liðunum, allavega núna, bara með þessum sigri. Þetta var actually mjög vel spilað hjá þeim. Bara út allan leikinn. Þannig að Sama hvað var þetta bara ágæðist innstimplun inn í fyrsta móti sitt sko. Algjörlega. Þannig að vonandi verði búin að hækka hérna álitið á sjálfum sér og hækka töluna 1 af 10 IQ fyrir næsta mót. En það er 1 mapp eftir í kvöld og við þurfum að fara að uppfæra okkur skorið í næsta mappi því að ég get ekki sagt hvaða lið eru að rústa þessu. Það er ennþá væntanlega Omni eitthvað starfna uppi en Team Iceland sennilega, afsakið Next Level Gaming komin mjög ofalega bæðið 2. Þannig að þetta var komast að því eftir smástund, tökum stutta pásu og erum fyrir með síðasta map. Ekki fyrir langt. Yes.
All right. Við erum komin aftur. Ekkin. Já. 1 map eftir og já, sko, vá, við erum búin að vera trýtaðir með leiki í kvöld. Þetta er búin að veisla. Ég sagði það áðan, 4 af örugglega topp 5 leikin sem ég hef séð, bara ever, sem við byrjum. Ég held að það sé 5 af 5 núna, sko. Svona áður við förum í að ég segi hvað Já, leikmenn er búin að standa sér vel í kvöld. Við ætlum að kasta upp hverju er búin að vera með MVP-sérunni í kvöld og bara svona playstats. So far. Hvað heldur þú að sé besti leikmæðurinn á serverinu akkur nú? Sko, ég ætla að fá að spurja núna, tengist það bara KD? Af því að ef að assistin, sko, ég veit ekki nákvæmlega hvernig það er reiknað út, en ef við þurfum að giska. Þetta er overall stats, sko. Overall stats. Já. Þetta er bara, þú veist, bara að tekja allt saman inn. Það er kills, assist, bara deaths, knocks, whatever, damage, average damage. Nú þarf ég svolítið að sjá yfir nöfnin á liðunum. Ég var með þetta opið hjá mér, ég bara lokaði vort browser. Ég meina, ansið líklegt að sé í topp 5 liðunum sé ykkur á bestu leikmennum, sko. Já, ég þarf að sjá nöfnin einhvern veginn til að, ég er bara alveg ekki nógu tilbúin hérna. Við bara ekki með smá svona. Allavega. Hér er þetta. Sko, ég ætla að bara renna yfir Omni, út af því að, Stormur, ég ætla að henda nafninu hans út. Stormur. Bara gott að segja þetta, hann er bara í fyrsta sæti í overall damage. Já, sorry, ég þurfti að fara yfir, þetta er svo rosalega margir leikmenn á, Hann er með 16 kills í gennum þessa 5 leikmenn. Það kemur ekkert á óvart, út af því að, þú veist, bara svona, þegar ég renni yfir það í minnin á mér, bara Stormur er búin að koma svo oft upp. Bæði hann og Demantur. Demantur eru örugglega mjög ofalega. Hann er líka búin að gera mjög mikið skaða. Í öðru sæti er Arrow. Arrow, já, og Arrow. Arrow náttúrulega átti clutch. Arrow átti 2 ógeðslega góð clutch, en ég myndi bara ekki til að hann hefði verið langstigahæstur, nema í eitt skipta sem var með 6 kills og 5 af þeim voru síðustu 6 kills. Þannig að, þú veist, já, Arrow var svona þriðja sem ég ætlaði að nefna, en ég held bara að clutchin hefði ekki skipt svo miklu máli, en hann er þá greinilega búin að vera consistent út alla leikaseríuna. Hvað er með mörg heildakill? Hann er með 12. 12, ok, þannig að hann er búin að vera bara, rock solid fyrir 3-5-4, þannig að þeir eru þarna umöðu. En Stormur, Stormur er með það, hann er með 16 kills, hann er flesti killunum á serverinu. Síðan eru næstu 2 eru með 12 kills, það er Yivu og Arrow, en Arrow er öðru, Mannig er 3, Yivu er 4, Demantur er 5. Demantur færir hann að bara 5 af sínum 11 killum í þessa senasta leik, held ég. Og, ég meina, sterkur leikur á hann senasta leik, mjög sterkur. Hvað? Ég veist, hann er búin að vera sterkur, sko. Ég meina, en Every Case Fan Club, þeir eru með hvað? Núna förum aðeins yfir lítaborðið hérna núna. Þá eru við komið nýja stöðu og Omni er heldur áfram fyrsta sæti. Með 65 stig og Next Level Gaming Blue með 55 í öðru sæti. 55? Og Nick Cage Fan Club í þriðja sæti með 52. Nú erum við í bara seinasta leiknum og það er raunin 10 stig sem skilja af fyrstu 2 sætin, síðan bara 3 sem næsta eftir því og síðan 3 eða 5 sem skilja það er bara, raunin er nánast hann sem vinnur þennan leik af topp 6 liðunum. Já, bara hæsta liðið sem sýtist að það munum vinna leikinn heldur. Sko, allavega geta það, en allavega spilast eitthvað hvaða lið verða eftirlifandi líka. Já. En ef við þurftum að fara svona yfir svona hvað fólk ætti að fylgjast með fyrst og náttúrulega ef að leikurinn breytir eða stefnan í leiknum breytist þá bara rennum við yfir það aftur. En ef við þurftum að fara yfir svona highlightin, það er núna Next Level Gaming Blue, Omni og hvað var þriðja liðið þar á eftir? Nicolas Cage Fan Club. Já. Þetta eru þessi 3 lið sem við verðum að fylgjast greiðlega vel með eftir í síðasta mappinu. Því að þau eru eins og er í forystu og það ræður svolítið mikið, sko. Hvar er Omni að lenda hana með Next Level Gaming Blue, eða? Þeir eru svolítið já, þetta er enda mjög akkurat, það sem ég segi, mjög mikilvægt. Þessi lið núna eru bara ofan hvort öðru og þeir vita það. Þeir eru saman í Hvað er í gangi? Hann hoppar út og hann er að lifa af. Hann er að lifa af.
Hann þurfti líka að gera það. Nei, Býttu, Ágúst, veistu hvað ég held að hafa verið að gerast? Leyfðu mér að fletta þessu upp. Hvar erum við á mappinu? Þarna. Ok, ég ætla að skoða eitt. Veistu hvað, ég held, ég er að fara hérna núna, ok. Nicolas Cage fan club og já, veistu hvað þetta var? Þetta var Next Level Gaming Blue að elta Omni með því að droppa á sama svæði og þá. Þetta var það. Ég var að fara yfir hvar þeir setja hotdroppið og Omni eru á sínu stað en Next Level Gaming Blue eru það ekki. Þeir eru að henda. Viljandi að ráðast. Nei, þeir eru viljandi að ráðast á Omni. Þetta er það sem að mér er búin að dreyma að einhver spilir hringinn. Við viljum vita þetta. Ég meina þú veist hvað allir að fara að lenda eða vilja það. Já, en ég meina þetta er í leiknum fyrir ástæðu. Það myndir ekki metakema. En þetta er ekki búið að gerast oft hjá okkur, en þetta var Next Level Gaming Blue að taka sensinn og ég dyrka það. Það heppnast ekki hjá þeim, þeir ná að komast í sundur upp frá hvort öðru og út frá því þá ætla Next Level Gaming Blue að bara fara í burtu hérna með emergency droppinu sínst mér, en þetta var samt play sem að hefði geta verið þannig að þeir hefði mögulega sendt Omni út í síðasta sæti, hefði þetta virkað hjá þeim. Og geta Nei, veistu hvað ég meina? Ég meina það hefði ekki þurft nema að ná ein leikmann út bara til að... Ég er að segja það. Þetta var svo ógeðslega smart attempt hjá Next Level Gaming Blue. Þannig eru núna bara með emergency pick-up og bara sér beint inn í hring, heldur fínt. Með decent loot, þeir eru með decent loot. Þannig að þú veist, þeir eru bara safe. Þetta var sterk ákvörðun hjá þeim og ég dyrka það. Ég vil sjá meira svona. En þeir halda allir lifandi, þannig að ekkert mál, en nú þurfa Omni að koma sér og þeir eru ekkert langt frá þriðja liðinu í samræðinni, það er Nick Cage fan club, þeir eru ekkert öruggir per se, en mér sýnist þeir vera bara að fara í reroute aftur á þetta svæði, það var sannlega fattað að, sko, það er pressa núna á Omni. Þeir eru eflaust að þurrka af enninu núna, sko. Þetta er óvanaleg pressa sem þeir eru að lenda í núna. Ég elska þetta, ég vil meira svona. Ég meina, maður býst ekki til þessari pressu núna. Veist, sem Omni sem hafa verið svona mitt 10 liði sem útfara sig og bara eru hérna búin að vera algjörlega brilla í kvöld. Og hafa ekkert verið að gefa undan síðan að náðu fyrsta sæti. Nei. Alveg sko. Vá. Fallibusfóður fara upp 6 sæti eftir seinsleik. 1/10 IQ fara upp 6 sæti líka. Það var svona ákveðið svona shift í lítaborðunum eða miðju lítaborðunum eftir seinsleik. Jú. Oldies halda sér í potnum með bara Cutie Spade eftir sér og Double Club þar næst eftir því. Sandbrettur í 15. sæti, Circo með 14. Hraunbyttar með 13. A7X með 12. Úlfur með 11. 10. er Fallbysufóður. Team Iceland 9. Trúarastin 8. 7. er Fresh. 10. er 1/10 IQ. 354 í 5. Next Level Gaming Red. Nick Cage fan club. Next Level Gaming Blue og Omni. Erðu, ég verð að leiðrétta mig. Hvoru lið voru með droppið sér þarna? Hvorki Omni næst... Það er Brasi. Hvað gerist? IQ bara hérna taka Brasi úr bíl og hann er döður. Nei, hvoru lið voru það? Þannig að Omni og Team Iceland voru að horfa á það að fara á randastað. Ég las vitlaust mapp, gamalt mapp, þannig að... Oj, 354 er samt komnir nálægt í þá. Omni eru safe ennþá, já. 354 ekki svo safe. Jú, eða hvað, jú, þeir komast í burtu. En Semman er aðeins aðskilinn. Þeir að fara að keyra í snúsnú og ámóturlegi hættulegt eða verið spreyjaður, en tengist ekki við hann, kennst lifandi. Ó, býttu, upp. Öruggur. Býttu þetta nú, nú, kannski aðeins svo hættulega leikur þarna hjá hann. Fylgjast bara með honum, þetta er skemmtilega fætina. Herri, það er snúst að vera bara að taka skotið aftur á hann. Hann er ekki öruggur sko. Kemst núna að segja. Risky info. Þetta er samt stórt fyrir þá, ég meina þeir vita núna hvaðan skotið komu ef að Fresh
Fress Hinir Doppklöp eru leikmennirnir svolítið bóni í sjúkvörðum, sko. Já, Einhvern finnst mér eins og það mun ekkert verða úr þessu. erðu, Omni eru í bardaga og eru búin að missa leikmann núna. ASUX. Þetta Einn er knocked out hjá Omni, ekki þurrkaður út hins vegar, eins og flöst, eins og margir vilja að við segjum. Mun ég gera það, ólíklega. Flush. Var það, sko, það er kannski Það er eitthvað, þá er það búið að sturta þið niður í skáluna. Já, var það ekki út af því að það var erlend, þú veist, Jú, já, það er bara eitthvað sem aðrir gera, sem ég ger ekki, sem þú gerir ekki, sem við kannski gerum ekki. Ég geri það sem ég vil. Skyttunar. Já. Stormur, hann er eins og segir, lang efsti leikmaðurinn hérna og það er kannski smá sem að ASUX þurfa að hafa í huga. 1 HP og hann kemst ekki inn um gluggan á þess að degja, en hann kemst þó inn. Kannski vilt ekki beint vera inni núna. Svo sem ekki. Nei, það er svona worst case scenario, eða geta bara, Stormur getur farið niður og bara klára hann þess vegna ef hann vill og það síðan þannig að Stormur heldur áfram að halda í KD-inu sínu, hann bara 17 kills. Hérna er úti 18 kills. En hver eru úti? 19 kills. Hann er að safna, sko. Hann er reyndar alveg, sko, það er reyndar ekkert alveg lille strategía, bara. Mér meina ASUX bara sögðu bara beil. Já, þeir eru bara búin að afskrifa þetta, mér finnst það magnað. Þetta var líka hérna eru eitthvað að stoppast. Dobby er búinn að missa 1, Fress er inn í þessu líka, Fress er bara með að missa 1 leikmann algjörlega niður tíma inn. Ingedetto er fallið niður líka og þarf að laga að ræsa þær. Anything er, þessi Kressa tekur út Ingedetto og Anything fellur niður. Weezy er í vondri stuðu núna. Já, eiginlega. Og þessi er komin með framalega bara eiginlega ætlar að gera í þetta Weezy. Hann eiginlega má ekki vera að því að ressa sig eða hýla sig. Þetta kemur hann upp, það er það búið að gefa. Þetta er svo hættulegt, hann er í verri stöðu, verður að reyna að tengja við hann en nær því ekki. Robin Fruit þurrkar Weezy út og þar eru Fress dottnir út alla leið og þeir verða ekki sigurvegarar í kvöld, það er engin leið inn. 17 lið eftir og það verður mjög sterkir og þeir eru ennþá lifandi, sprelllifandi meira að segja. 3 eftir, Mad Flavor, Fransmann og hvað var það, Ágúst? Hvað segir þið? Mad Flavor, Fransmann og í Dobby Club? Já, nei, Circo, enna, fyrir fram á ykkur. Circo? Enna, level 11. Level 11. Level 11. Þetta er svo erfitt, sko. Ég var búinn að venjast þessu. Mér finnst þetta miklu léttar að segja þetta núna, bara þegar ég sá þetta fyrst og ég byrjaði að lesa þetta. Ég veit það. Það var einmitt ekki... Ég byrjaði að lesa þetta áður ég sá þetta, í rauninni. Já, ég líka. Ég gerði það líka fyrst. Þess vegna var ég svo fegin að þú byrjaðir á því að reyna að remba í gegnum þetta. Level 11, wait. Sáðu ég þetta rétt? Það var það eiginlega smá rétt. Það er skot á Dobby Club. Þessi Dobby Club leikmaður var ekki á góðu stað með við leikmannum sína í sínu liði. Fransmenn hérna, hann var að reyna að taka eitthvað bak svona, en svona okkur flank. Þetta gerist nákvæmlega sama á hann hjá ASUX þegar svo sem að reyndi... Það var eitthvað lackluster smoke. Já. Og svona denied af glugganum. Anticlimactic eitthvað. Það fyrir sér snow. Þessi Fransmann er bara hann uppi að gera sína hluti og hann er bara þurrkaður út á hann. Ok. Einmitt. 1 maður, 1 lið. 3 kills á hann. 4. killsi, býtu, hvað er það? Já, 4 leikmaður er greinilega bara búinn að afskrifa sig úr leiknum eftir að hann dói eða eitthvað. Og hann er með killið fyrir liðið sitt. Baby duties. Pottið. Það er svipir. Arró. Stemmari á eftir. Einn í bíl samt bara. Partíði hinum meginn. Allir á sikrum bíl. Nei. Jú, allir á sikrum bíl. Það er allir í bílum.
Arró. Æ. Hvað var ég að stressaður yfir þessu? Ég væri bara að fara frá mér. Það var að fela með og híla mig. Kemst í burtu. Hvar er staðan inn í bænum í Vesnja Poljana? Þetta er svolítið... Við erum með trúðræsturna móti... Hrembitum, svolítið... Henna Q. Nei, já, herru, rétt sér. Tenta Q. Nei, þetta er hreinbitar hann að beita mótið og Tenta Q er bara hinum minn á mappinu í augsýn. Já, vá, já. Það er svona... Fyndið. Vonaður er eitthvað, já. Depth of field. Stríða okkur hana. Við sjáum allt eins og það sé bara hliðin okkur en í raun er svo ekki. Þetta er, ég ætla að segja ágætt staða en þú veist, ég held að þeir þurfa eiginlega bara að koma sér burt ef eitthvað er, en... Hvar er Omni, hvar er Next Level Gaming Blue, hvar er... Já, kannski... Hvar eru þessi gæjar? Highlightu það, Gaming Blue er hann að skjóta bara eitthvað. Omni ennþá svona allt í lagi stöðu, þeir eru meira bara svona með yfirsýn yfir öllu. Þetta er góður leikur, þetta er svolítið það sem við sjáum mjög mikið Next Level Gaming gera. Taka sér svæði og bara eiga allt horizonið í kring. Og bara leiða og sér moment, það bara skýtur, það er enginn að koma að ykkur. Omni verðast vera að spila svolítið svipaðan leik. Next Level Gaming eru að reyna að setja sig upp í svipaða stöðu en það er ölið sem er að challengea þá. Þannig að þeir fá ekki jafn mikið advantage á Omni. 3-4 heldur ekki lið sem á vilt endilega vera að stangast við akkurat núna þegar allt er undir fyrir þig. Next Level Gaming eru eins og eins og þú segir, var ekki annað sæti eða þriðja sæti? Hvernig er það? Það leikmenni í þessum mótum er alltaf með einhverju level 3 armor og hjálma. Aldrei finn ég þetta. Nei, það er reyndar... Ég er sáttur að ég fæ level 2 og level 2 sko. Bara Kutas eru teknir hérna niður, Forgotten með eitthvað yfir sín lengst í burtu. Next Level Gaming Red hérna ofan í þeim. Og eru bara... Úlfar eru í beintamóti Next Level Gaming Red hérna. John sér ekki alveg hvað hann að gera með þessa grensu. En þeir bara hörfa. Það geta takað hann að slaga Úlfar þegar það bara frekar að koma til stöðu. Next Level Gaming Red ekki alveg eins sterkir og Next Level Blue en þó bara 7 stig sem skilja þeim af. Hann á 4. sæti. Þó, með að vera sama organisation og það er gert að vera hérna í top 5 sátunum bæði. Já, algjörlega. Og líka hafa alltaf verið þessi sterkustu. Það er allt í drullunni hérna á Diamanti. Hann er in the trenches eins og maður segir, en líka bókstaflega. Og virðist vera að þeir geti komið hérna á aðstofan. Hann næra nokkar. Þeir eru inn í hring líka. Þeir eru komin í phase 3 og þessi hringur gerir ekki það mikinn skaða ennþá, en það... Hendar honum kannski bara inn í bíl og koma sér í burtu eða? Ekki vitlaust, yes sir. Og hann rennir í burtu. Hvað? Ói. Gjörðu vel. Þetta er... Það verður gaman að fluga vekk þarna inni, sko. Já, bara, þarna hefði maður verið til að droppa inn í kom, sko. Ég er að renna í burtu. Stáka! Ég heyrir ekki alveg í Diamanti, sko. Æja. Namano og Omni hérna ofan í hvort öðru. Omni náttúrulega mjög, með forskoti. Hvað, ef við förum yfir aðeins á Omni, eru þeir með mörg kills á sér? Já, það skiptir líka máli. Eins og bara 2 kills. Team Iceland með eitthvað. Sá ég ekki hversu mörg, en... Nei, alls ekki Team Iceland, meina ég hérna Next Level Gaming Blue. Omni er að fá Icebeat Blár. En þeir eru að koma svo aftur hring líka. 3-4 dagar, Úlfur... Nú eru þeir þetta er rauður á móti bláum, þeir eru farnir í þetta. Jellyfish er að keyra hérna ofan í þeim og það er hann með neitt? Hann er með þetta tilbúin.
Hann getur bara Molly. sprayjað. Og þarna gerist það, já. Ég held að þetta sé bara búið. Þeir eru sannlega með þetta bláu strákarnir. Metal Gaming Red eru sannlega bara... Það er bara keirt. What? Það er einkoma hérna inn. Já, þetta var bara... smooth operator þarna og þarna koma... Vondstaða, En þetta er ekki liðið sem þú vilt fara að buggast í akkurat núna? Nei, ekki þegar allt er undir núna í lokin. Þeir voru að koma úr mikið heitara bardaga. Ég held að það þurfi bara mikið til að kæla bara þetta liðið niður núna, sko. Það er allir silindrar á vélinni bara fullu blasti. Semmar er eitthvað að fjarska núna bara tappandi. En Next Level Gaming Blue eru klárlega að koma mjög sterkir inn í þennan leik. Omni eru ennþá í leik, en ekki með sunnan og eru þar með Team Iceland tíðuna sér. Ekkert mikið að gerast þar á milli þeirra. En Team Iceland, Next Level Gaming er í drullunni. Þeir eru búinir að missa núna leikmann niður, nei þeir ná að ressa, koma honum inn í bíl, þeir eru ofan í þeim, en þeir eru að fæta. Þeir eru að sækja sér stig. Jú, þeir eru nokkla að reyna að sækja sér eins mjög kill og geta. Og það spilar hellinginni. Þeir þurfa líka að gera það. Það snýst ekki bara að vinna. Þeir þurfa að ná Omni sem eru núna með 10 stiga forskot. Já, ég veit, þið eru að smá að bæta upp í landi hérna það sem þeir eru með og fá aðeins fleiri stig í vinnunni sínu. Þetta er bara hárrétt hjá þeim. Þeir bara til hvers að reyna bara komast út í lokleik ef þetta snýst líka upp á það að fá eitt kill. Og þeir eru að gera það og þeir eru að gera það vel. Komnir með 6 kills núna og eru 3 stigum nær Omni eins og er. Við byttum þetta út og er það Nick Cage Fan Club sem klárar þá. Nick Cage Fan Club eru náttúrulega í myndinni en þeir eru í 3. sæti. Þeir eru með bara 3 stigum eftir í þarna Next Level Game Blue. Það er rétt. Bara 12 stig sem, nei 13 stig sem skila þau og þá á efsta stigi sætið af. Það er bara eitt stórt. Það er bara vinn og nokkuð kills. Virkilega. Oft sko sem getur komið annað Semmara. Jellyfish. Ætti að geta klárað þetta en getur það ekki alveg. Semmara gæst burtu. Jens niður í stigaganginn er öruggur þar. Þeir eru inni í ring líka. Svo sem aldrei hættun að vera klárað alveg en ringurinn er að augra þeim. Þetta er svo góður ringur fyrir Next Level Gaming Blue út af því að þeir eru inn í honum núna og hann þvingar þá bara út beint í skópana hjá Next Level Gaming Blue. Þeir eru bara að fara að halda þessu. Þeir eru með frí 2 kill hérna verið fram að sig á 3-5-4. Bókstaflega frí kill. Já, þetta eru bara fastir hana upp við vegginn og það er ekkert sem ég getur gert í. Next Level Gaming sem veggir sér nokkur frí kills hérna. Arrow þarf að gera eitthvað brilljant eins og í leiknisöðinu. Þetta er negla. Ef ég hef einhvern tímann séð, nei, ok, þeir náðu að skríða út fyrir þeirra fara í Arrow. En hann þarf bara að klára þetta Jelly og ég held að það sé líka bara rétt að playið. Gefa sér öll killin sem ég getið. Og nú Arrow 1 eftir farin í burtu. Next Level Gaming Blue hérna að koma sterkir inn með 9 kill og ennþá nær Omni núna. Arrow 1 eftir að hlaupa inn á Asio X fyrir framan sig, búinn að missa 1 núna. Ég sé ekki Arrow eins sem komast í burtu að vera að spamma á hann núna. Þeir eru að hlaupa á eftir honum. Nei, ég veit ekki hvað hann á að gera. Þetta er bara búið spil. Syntax klárar hann og nú er það HB sem er á móti Úlfi. Úlfur eru ekki góðum mál á móti HB. Eru Next Level Gaming Blue að ná Omni á stigum as we speak. Omni eru ennþá lifandi, ég endurtek það alveg. Þetta gæti, en málið er bara að, sko bara út frá killum, þá eru Next Level Gaming Blue komnir af þeim núna. Ég held að við séum að tala um 2-3 stig sem aðskilur sér lið. Og þá eru Omni getur mist forskotið. Þá mega þeir bara hreinlega ekki deyja. Rosalega sókn sem Next Level Gaming Blue er að taka sig þarna. Og þeir eru ekkert hættir, þeir eru bara að hlaupa á næsta svæði. Þeir vita, það eru bara 28 menn lifandi og strákar, sækið hvert einasta, það er bara go kill. Ég held að það sé bara strattið núna hjá Next Level Gaming Blue strákar. Við erum bara betri go kill. Ingi hérna með línu, engin skot. sér Aran Payne. Ói,
Það er ekki mörg skot eftir hjá þessum manni. Það er bara yfir hufud. Já. Nei, það hefur alveg sýnað sig að allir þessi barndar sem Next Level Gaming Blue hefur verið að taka, þeir eru alveg að finna fyrir því. Það er ekki mikið eftir armor, ekki mikið eftir að skotum. Það er búið að vera dirty business. Omni er að taka til eitthvað sækir sér kill. 1 kill. Ég held að Omni séu farin að fylgjast með núna, sjá bara, herðu, Next Level Gaming Blue eru gjörsamlega á skottun okkar núna. Við verðum að fara að gera eitthvað. Þeir finna fyrir þessu ef þeir eru ekki búin að taka eftir því. Þeir eru með 1 kill, já. Þetta er tíminn fyrir Nick Cage Fanclub líka til að taka Next Level Gaming Blue út og því að þetta er helsta aðstæðin þeirra ef að ná sigur líka. Ó já, þetta og hérna eru þeir að gera stóra hluti, byrja bara á því að klikka leikmenn út. Syntex 1 og Next Level Gaming Blue er ekki í góðri stuðu núna. Syntex 1. Syntex er 1. Geta klárað þetta líka. Klikka þetta út. Next Level Gaming Blue eru búnir. Þeir eru búnir. Þetta er ekki þá sigur hjá Next Level Gaming Blue í kvöld. En Nick Cage Fanclub eru ennþá í umræðinni. Það er nóg eftir leikmönnum. En ég held að það sé rétt hjá þér. Ég held að þeir hafi mistað þarna en vá hvað þeir voru á réttri brauti að koma sér aftur inn í leikinn og bara... Kannski yfirspiluðu höndinu sinna að koma inn í 3 lið. Ekki neinn skot, ekki neitt ammo, ég segi það, og armor. Já, það er rétt hjá þér. Hann kláraði að vísu killið en hefði getað klárað mikið fyrr og kannski ekki lent í eins mikið svona hika, en já. Nú er Nick Cage Fanclub svolítið að fá pressuna í gegn. Hlamblettir þurfa að fara inn í hringa undan og þeir vita að koma sér alveg hérna upp í hús. Og nú eiginlega eru þeir með forskotið á móti Nick Cage Fanclub því að þeir eru inni og þurfa að fara út. Hlamblettir eru úti og þeir eru þar að leita með betri stöðu. Þeir eru komnir einhverjir út hérna en Hlamblettir tilbúnari. Þeir ná akkurat eina nokkinu sem þeir þurftu að fá og þá er Nick Cage Fanclub. Vá! Þeir eru í umræðinni. Topp 4 núna og það eru 2 lið. Nú held ég að Nick Cage Fanclub og Omni séu bara að fara að rífast killinn á móti Team Ice. Ég held að þetta sé hættulegt fyrir Team Ice. 6 kills hjá Omni, 10 hjá Nick Cage Fanclub. Ég meina, Nick Cage Fanclub þarf bara að vinna akkurat nú. Til að vinna. Ég held að sé bara... Ég held að Team Iceland geta ekki unnið. Ég held að sé bara Omni og Nick Cage Fanclub eiginlega bara svona án þess að þau þurfa að fara í alla útreikninguna, þá er þetta bara lið á móti liði núna í úrslitum. Ég held að sé næstu að segja það. Við getum allavega bara byrjað að einbeita okkur það, spáum ekkert meiri því. 3 lið eftir. 4 á Omni, 4 á Ice og 3 á Nick Cage Fanclub. Geta Nick Cage Fanclub tekið af Omni eða Omni með sigurinn. Team Iceland eru eins og bara peð í leiknum hvort sem ég vita ekki, en þeir geta tekið smá dignity og sótt sér sigurleik hérna, það myndi samt gera gott fyrir þá. Og meira sé að koma þeim hátt upp í pódiumið þó svo að vera ekki sigur. En Omni og Nick Cage Fanclub fókusatriði hér í kvöld. Og við fáum juicy hring til að enda þetta. Meira að segja. Þetta er eiginlega bara svona perfect magn af opnu og coveri. Því að öll lið ættu að vera með eitthvað utility, geta að kasta smoke á hvort annað, geta að hjálpa hvort öðru og nóg eftir að leikmönnum. Ef það væri 2 eða 1 í annarkvort liðunum, þá væri það annað mál. Ég sjá utility sem eftir stendur og Nick Cage Fanclub. Það er nóg eftir af hílum hjá flestu liðum. Smókanir getur samt verið það stærsta sem þið geta átt núna. 2 smókar eftir á Omni. Nóg eftir smókinn á Team Ice. Já. Omni með hérna 1 knock. Ekkert eftir hjá þessum leikmanni utility. Nick Cage
Fanclub missa 1 leikmann hann og eru þá orðnir bara 2 á 2 4-manna lið, en við erum búin að segja að það skiptir ekki öllu máli í kvöld, það bara the impossible happens greinilega, það bara þema í kvöld. 100%. Og hérna eru fyrsta skoðinu koma Omni og Squeezy dettur niður og annar Æsland að gera sterkar hluti í síðasta leik. Heyrðu, og þetta hjálpa Nick Cage fanclub. Þeir heyra núna inn, já. Þeir geta sótt sér fríkitt núna og mögulega tekið þeir Ó nei, 1 eftir. Chrissy Chaos bara eini maðurinn eftir. Team Ice eru bara hérna að klára þetta bara saman og það er rauninni bara draumur og dós fyrir Omni akkur núna held ég. 1 eftir á Nick Cage fanclub. Þeir vilja bara ekki vera seinastir. Chrissy Chaos er ekki með góða stöðu, hann er svolítið opinn fyrir Team Iceland, þeir dreifa sér aðeins meira en þeir geta pressa Storm og aðra Omni leikmenn í Chrissa. Chrissi er eins og minnsta áhyggjuefnið hjá Team Iceland, þannig að hann er ennþá að halda leikjum gangandi. Omni þurfa eiginlega að þurrka hann út ef þeir vilja losna við hann, geta ekki treyst á að Team Iceland gerir það. Hann er að fara að sitja þarna, grafkýr, þá vil hann fara frítt skot eða ekki, þeir eru búin að spotta hann virðist vera, þannig að þeir ætla að reyna að þurrka hann út. Chrissy Chaos núna 1 á 4. Stormur dettur niður og Squeezy þarf að vernda hann og reyna að ná hann upp. Chrissy fellur. Hættileg stað sem hann þarf að taka hérna Squeezy. Chrissy fellur. Og Chrissy fær, og þetta í raun þetta bara sigur í hólm hjá Omni. Það var það Team Iceland á móti Omni samt fáið full team á móti full team loka leik. Það getur ekki verið skemmtilega. Kjúklingin. Ég meina Team Iceland koma hérna mjög sterkir bara í seinustu mínútur. Ég veit það. Við fáum 1 leik frá hverju einasta leik í kvöld. Bara svona, það er allir að taka með sér einhvers konar vinn í kvöld. Það er það sem ég ætla að segja. En Omni sennilega sá staðista. Þeir eru hérna 4 á 4. Við höldum áfram og hringurinn er að fara að þvinga bæði lið inn. Rosalega svona 2 stöðu og það er bara svolítið afgerandi að þeir eru hérna í toppstöðu. Omni eru með betri stöðu ef þú horfir á fjallslínu hjá þeim, brattari hæðir hjá þeim og geta þeir komið sér hægt og rólega lengra inn í hring. Það er opnara svæði á Team Ice en með því að hanga svona aftarlega eins og Omni er að gera, þá komast Ice nær. Hver verður fyrstur að þora að kíkja hjá Omni? Eða komast Ice allar eða að? Gassmann er komið mjög framlega hérna á próninu og þetta verður svona þetta er svona ekta World War II eitthvað svona in the trenches loka bardagi. Það er ekkert sem skilur víglínuna akkur núna, það er bara smá hóll og hérna kemur fyrsta skot af og þá byrjar þetta. Almako orð hættulega low. Hringurinn núna farin að ýta öllum leikmönnum saman inn í miðjuna. Allir smókar ætti að fara að byrja að hrynja núna út. Fyrsta skot Almako, hann dettur niður. Stormur tekur hann út. Nei, það er fyrir brett. Squeezy hérna að klára hann og nær því. Namano tekur Omni út, Yivu. Kimi að reyna að taka niður einhvern annan en Stormur tekur hann tilbaka. Lár, hann stendur upp. Hann gefst upp. 8 á P og 2 á 2 núna. Omni á móti Team Ice, bæði lið með fucking mann. Það verður mögulega resetna hjá Omni sýnist mér. Eða hvað? Nei, það er bara 2 á 2. 1 á 2. Gassmann 1 eftir á móti Omni. Hann reynir að koma sér í restuðu. Það er alltaf hættuleg leikur samt. Take it away. Squeezy er farin að pussa aðeins upp að næsta mann hjá Team Ice sem er 1 eftir það Gassmann. Gassmann er fara aftan steinur og kemur Squeezy bak við 3. Hann kemur flassa við Squeezy en það er annars maður sem Stormur og kemur að klára.
Það er Chicken Dinner í Omni, það er viðeigandi að þið koma að klára seinasta leikinn með stæl og taka þannig toppsætið afgerandi. Og þetta er hvað, annar leikur sem vinnur í kvöld, eða? Jú, annar leikur sem vinna í kvöld og voru mjög ofalega út alla leikina og bara geðveikur sigur hérna í kvöld. Já, props á þetta, en samt props á öllu verð ég bara að segja. Flottur leik, Ertu að grínast? Já, ertu að grínast bara í alvörunni. Þetta voru svo góði leiki sem við fengum í kvöld og enn og aftur, ég ætla bara klukkan er smá margt. Ég meina, hún er samt ekki það margt. Hún er alls ekki það margt. Við fengum geggjaða leiki og þó svo að maður sé smá þreyttur að þá bara ég ætti að horfa á þennan leik aftur á replay og mæli með að þeir gera það heima ef þið sáu ekki alla leikina sem voru í kvöld. Þetta voru geðveikir leikir. Við þökkum enn og aftur fyrir geðveikt sjó og takk aftur Game TV fyrir að styðja við okkur núna. Komnir í samstarfið ykkur og við gætum ekki verið stoltari af því. Þannig að hlökkum til framtíðarstarfa, en fyrir okkur í kvöld þá var þetta íslenska PUBG samfélagið í samstarfið 354 eSports. Við minnum á Discordið, þið getið séð það, við pastum því sennilega í chat eða einhver hér fyrir ykkur, þar sem að við getum spilað, eða þar sem að margir spila PUBG saman og þetta er svona aðal samkomustaðan fyrir það. Einnig erum við á Facebook undir íslenska PUBG samfélagið, getið fundið okkur þar líka. Bara búið að vera geðveikt mót hjá okkur undanfarið svona fyrsta fjórðunga árinu og já, ég held að veri bara miklu meira framundan. Við fengum geggjaðan leik núna og það eru Omni sem að taka sigurinn, en ekki rétt mér? Jú, Omni, þeir eru bara 100% með þetta, mér er alveg sama hvað aðrir segja. Ættum ekki að þurfa að refresha það, kemur alltaf aðeins seinna hjá okkur skorið. Það er eiginlega ekkert annað í búið, það er engin sem var með svo mörg kill, það getur verið með 20 kill til að ná þeim held ég. Herðu, það er bara þannig. Herðu, ég veit ekki hvernig maður endar þetta öðru sem að bara þakka kærlega fyrir mig líka. Já. Það búið að vera geggjað að vera með ykkur. Takk þú Ágúst the Snapster fyrir að lýsa hérna með mér og einnig Ice Nossi sem er aðalmaðurinn á takkaborðinu. Rosalega vinna sem Ice Nossi tekur sig inn í hérna í observerinu sér, búin að vera mikið vinna á framfyririna. Það er þá Omni sem að taka sigur. Það eru einhver verðlaun í boði á Game TV. Ég þori ekki að fara með nákvæmlega hvað þau eru, en þið getið haft samband við þá þið leikmenn fyrir Omni. Takk ykkur kærlega fyrir geggjað og til hamingju aftur með sigurinn. Við þökkum fyrir okkur í kvöld og sjáumst aftur á næsta móti sem að verður MS skallast ekki eftir cirka 3 vikur. Allavega komast að því inn á aftur 354 eSports eða Community og íslenska PUBG samfélaginu á Facebook. Takk fyrir okkur. Yes, bless.